Fundur settur í borgarstjórn þriðjudaginn 7. mars og fyrir liggur hér dagskrá í 10 liðum. Fundinum hefur borist dagskrárbreytingartillaga sem að forseti ætlar að bera upp. Þetta hefur verið sent á forseta, en ég ætla að lesa hér upp tillöguna, að ræða dagskrártillögu og hún hljóðar svo. Lagt til að borgarstjórn samþykki að gera svohljóðandi breytingar á dagskrá fundarins í dag. Mál sem númer 5 á útsendi dagskrá borgarstjórnar umræðu málefni borgarskjalasafns verði númer 1. Mál sem númer 3 á útsendi dagskrá og tillaga framtíðar tilhögun á starfsemi borgarskjalasafns verði. Við erum aðeins að fundi, andartak, þá ætlar forseti að gera örstutt fundarhlé í 2 mínútur. Fundi framhaldið. Við förum í atkvæðagreiðslu dagskrártillögu sem borist hefur. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, hefur óskað eftir að fylgja málinu eftir. Gjörðu svo vel, gerðu það bara á sæti. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það kannski kom ekki fram hvaðan þessi tillaga kom, en hún kom frá Flokki fólksins. Mér fannst svona bara
einhvern veginn í ljósi atburða og aðstæðina og svona hvað að gerast í borginni núna varðandi borgarskjalasamt, þetta vera kannski eðlilegri stígandi í dagskránni og vonast til þess að þessi tillaga verði bara samþykkt af okkur öllum. Takk fyrir það. Forseti ber þá upp tillöguna til atkvæðagreiðslna og það eru að þeir sem eru samþykkir þessari dagskrártillögu gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera og hún er felld. Þá göngum við til dagskrár eins og hún var send út og við byrjum sem sagt þá dagskráin að við förum í umræðu hvernig borgarstjórn endurheimtir traust almennings. Við erum síðan með mál númer 2 sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins þróun og uppbyggingu á lífsgæðakjörnum fyrir eldri Reykvíkinga. Til númer 3 tillaga framtíðarhögun á starfsemi Borgarskjalasafns, samanber 19. lið fundargerðar borgarráðs frá 2. mars. Og málefni númer 5 á dagskrá borgarstjórnar af sama meiði umræða hlutverk Borgarskjalasafns Reykjavíkur að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Sósíalistaflokks, Flokks fólksins og Vinstri grænna. Umræða þessar vísan til 2. málsgreinar 25. greinar samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarstjórn borgarstjórnar leggur forseti til að umræða þennan dagskrárlið verði lokið eftir 2 klukkutíma og skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum við því. Við hefjum þá fundinn á málefni 1 sem umræða hvernig borgarstjórn endurheimtir traust til almennings að beiðni borgarfulltrúa Vinstri grænna, Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar og til máls tekur frummælandi Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi Vinstri grænna. Gjörðu svo vel. Ágæti forseti og borgarstjórn, þetta auðvitað mál sem við Vinstri græn settum á dagskrá fyrir dálitlu síðan og þá var það mjög aktuelt, en þetta auðvitað viðfangsefni sem alltaf aktuelt, alveg sama hvenær einhver skýrsla eða traustkannanir koma út. Þannig að þetta eitthvað sem við þurfum sífellt að vera að ræða og skoða og hvað megi gera betur í okkar störfum og hvernig við getum betur náð til almennings. Hvað geta traustmælingar kennt okkur og af hverju mælist borgarstjórn lægst allra stofnana þegar það kemur að trausti almennings til hennar. Traust til borgarstjórnar hefur verið mælt síðan 2008 og í rauninni alveg síðan hrunið varð. Og ég held að Gallup hafi tekið borgarstjórn inn í þessa mælingar vegna þess að við erum auðvitað höfuðborg Íslands og það skipti máli hvert traust til höfuðborgarinnar og þeirra sem eru valdhafar á hverjum tíma. Þannig að það er alveg sanngjarnt að við séum með í þessum mælingum og reynda bara mjög gagnlegt. Það var þannig að stuttu eftir hrun þá missti fólk alla trú á stofnunum og kerfum, fjármálakerfinu, stjórnmálakerfinu, stjórnmálaflokkum og kannski skiljanlega. Og ég ætla ekki að rekja þá sögu hér, við þekkjum hana flest, við erum komin dálítið frá henni en eimir eitthvað eftir af hruninu, af því að mörg okkar fóru bara mjög illa út úr því og sumir hafa einfaldlega ekki náð sér að strika eftir það. En pólitískur stöðugleiki brýnt mál og í þessari könnun Gallup þá sjáum við hvernig Alþingi fikrar sig hægt og rólega upp á meðan við í borgarstjórn erum að hossast á mishæðóttum vegi. Og breyturnar fyrir þessu eru eflaust mýmargar og þau sem að svara hafa örugglega ólíkt vantraust til borgarstjórnar og við getum ekkert lesið það úr þessum gögnum hvað það eiginlega sem að veldur því að við erum að fara niður í trausti. Og ég held að gildi einum hvort þetta séu borgarbúar sem og við sjáum það auðvitað á þessum tölum og ég ætla ekki að fara og bora með ofan í þessa skýrslu. Við sjáum auðvitað fólk sem að þekki stofnunina, ber meira traust til hennar heldur en þau sem gera það ekki.
Og þetta bara gegnumgangandi fyrir allt. Ef við þekkjum til einhvers þá treystum við því meira heldur en ella. Og það ákveðin vísbending hvernig við þurfum að nálgast viðfangsefnið. En hvað það? Það hvernig við miðlum upplýsingum til fólks eða það hvernig við höfum samráð og við höfum lýðræði, iðkum lýðræði? Það hvernig við skráum hagsmuni okkar eða hvernig við setjum okkur siðareglur? Það hvernig við framfylgjum stefnu sem samþykkt hér? Það hvernig við komum fyrir í fjölmiðlum? Eða það hvernig við tölum hvert við annað að lokuðum fundum? Eða út á við? Og hvernig þetta stjórnkerf samsett sem við hér inni vinnum við daglega og kannski fjarlægara öðrum og þá sérstaklega kannski fólki sem þarf að nýta sér þjónustuna. Þetta verkferlanir, þetta þjónustustigið, þarf að skoða eitthvað, þarf að bæta eitthvað eða snýst þetta bara einhverju ímynd og áferð og fólk kannski bara hendi svörunum sínum á þess að hugsa mikið út í það hvað það Það liggur hins vegar alveg fyrir að okkur býður þetta verkefni að endurvinna traust til borgarstjórnar. Og það það sem við Vinstri græn vildum velta upp öllum þessum myndum í umræðu hér í þessum sal og ég ætla ekki að þykjast vera eitthvað besserwisser og vita hvernig við leysum þetta. Af því að það ekki Vinstri grænna að leysa þetta, það okkar allra sem hér erum. Og til þess höfum við nokkuð tæki og við höfum nokkuð tól. Oft held ég að fólki líði og ég get alveg tekið undir það að stjórnmálin hafi eitthvað bílast þarna stuttu eftir hrun. Við stöndum frammi fyrir kerfislægum vanda og ég hef ákveðnar skoðunar á því hvernig það skuli leyst og það meðal annars með því að styrkja lýðræðislega aðkomu fólks að ákvarðanatöku, það eitt. Og við erum alveg eflaust mjög ósammála það og getum rætt það pólitík. Mér finnst gaman að ræða hugmyndafræði. Ég held að við þurfum nýja hugsun inn í stjórnmálin, við þurfum nýja samfélagsgerð og við erum hérna öll til þess einhvern veginn að sveigja af og móta þá samfélagsgerð sem verður ofan á í framtíðinni. En kallar þetta á grundvallar breytingar á stjórnkerfi okkar og stjórnmálaflokkum og ég hef strangt tekið ekki svarið við því. Ábyrgðin liggur auðvitað mikið til hjá okkur, stjórnmálamönnum og flokkum og þaðan þurfa viðbrögðin að koma. Og þess vegna langar mig að heyra líka hvernig ykkar viðbrögð eru kæru borgarfulltrúa við þessari könnun og hvort að við getum ekki tekið höndum saman og laga það sem úrskeiðis En svona að lokum þá liggur það alveg ljóst fyrir að almenningur ber lítið traust til borgarstjórnar og ég held að við ættum að skoða með hverja hætti við getum greint þetta mikið betur, hvað veldur þessu vantrausti og svo getum við gert umbótaráætlun og jafnvel sambærilega þeirri sem að ríkið réðist í að gera og fyrir liggur skýrsla eflingu traust á stjórnmálum og stjórnsýslu sem að þið geti nálgast á vefnum. Og því eins og segir í þeirri skýrslu með leyfi forseta að til að breyta þessu þurfi stjórnvöld að móta heildarstefnu heilindi stjórnmálum og stjórnsýslu og fylgja henni eftir með aðgerðaáætlun og tilvitnun lýkur. Það liggur auðvitað margt því til grundvallar hvað það sem að gera það að verkum að við treystum stjórnvöldum og ég sjálfur sér þá þetta ekkert flókin aðferðafræði. Skýrari stefnur, skýrstefnum, lýðræðislegt samráð, þjónusta sem hægt að reiða sig á, ekki svikin eða brotin loforð og svo framvegis. Og í þessari skýrslu segir líka, með leyfi forseta, stjórnvöld eru því vanbúin að bregðast við, taka og læra af gagnrýni. Einnig skortir nauðsynleg tæki og tól til að rýna fyrirfram ákvarðanir, framkomu og samskipti við almenning og tilvitnun lýkur. Og ég tek heilshugar undir þetta. Og ég held að við hér í borgarstjórn getum tileinka okkur þá aðferðafræði sem að liggur fyrir í þessari skýrslu frá ríkinu og hefur gagnast Alþingi vel að endurvinna traust samkvæmt mælingum, skulum við segja, að því við erum að ræða þessa skýrslu og þessar mælingar og hafa farið upp á við.
en það líka þessi pólitíski stöðuleiki sem að ég held að samfélagið þurfa á að halda. Þannig að tökum höndum saman, vantraust, verðskuldað eða ekki, það tefur auðvitað fyrir okkur. Við þurfum að njóta traust fólks svo við getum hrint þeim verkefnum í framkvæmd sem að við sannarlega hefum samþykkt hér og ég held að þetta sé verkefni sem að við öll að taka höndum saman um. Ég hef lokið máli mínu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir að koma í andsvar, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir spurði á hverju mælist svo lítið traust. Ég held að svo lítið traust mælist ekki vegna ekki neins. Það þarf eitthvað til þess að ná svo lágri tölu í könnun eins og þessari og ég vil bara benda á það að ég held að mikið til sé þetta vegna þess hvernig síðasti meirihluti aktaði hér í borginni. Það náttúrulega slóð að mörgum málum sem fór mjög illa í borgarbúa og það voru bæði stór og lítil mál, til dæmis bara braggamálið eitt sér og prívat eins og við munum öll sem hér vorum að hafði mjög mikil áhrif á fólk og síðan má lengi telja og svo hef ég nú eins og þess að minnst á hvernig komið fram við börnin í borginni, það bara stækkar biðlistinn þeirra barna sem þurfa á aðstoð. Þannig að ábyrgðin þetta hjá meirihluta borgarstjórnar sem hefur öll völdin í hendi sér og borgarfulltrúinn satt á síðasta kjörtímabil í meirihluta og hafði tækifæri til þess að laga ýmsa hluti eða mótmæla því sem var ekki vel gert en það fór lítið fyrir því að síðasti meirihluti stóð einhvern veginn saman í hvaða bulli sem var, ef ég má orða svo með leyfi forseta. Það var ekki hrunið sem orsökin fyrir þessari tölu, það alveg á hreinu, heldur það bara fjöldamörg af svona klúðursmálum sem við öll vitum hver eru þegar við förum að skoða aftur í tíman þessi ár sem liðin eru núna. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar, svara þá andsvar borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, ágæti forseti. Þetta einmitt kannski ástæðan fyrir því að ég nálgast viðfangsefnið ekki út frá því að benda á einhverja sökudólga. Og þetta held ég að skýrist líka mikið til að því að við mælumst með lítið traust. Það kannski greinilega ekki hugur í fólki að taka höndum saman til þess að endurvinna þetta traust heldur sífellt að frekara að vera að minna á verkefni sem hafa mistekist og sem eru til vansa. Ég held að við eigum auðvitað að læra því eins og ég sagði hér í ræðu minni og ég í rauninni að biðla til borgarstjórnar að við tökum þessum mælingum alvarlega og bragðumst við þeim. Og þar held ég að hnífurinn standi í kúnni, hingað til höfum við nefnilega ekki gert það með markvissum hætti. Og það í rauninni það sem ég að velta upp í ræðu minni að við gerum það með einhverja aðgerðaáætlun og við verðum með plan hvernig við endurvinnum traust almennings til borgarstjórnar. Það skal trút sig en god kopp kaffe, segja þau, og ég held að þetta sé verkefni borgarstjórnar en ekki einhvers meirihluta og minnihluta. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar, veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það fylgir valdi ábyrgð og það hefur verið erfitt að vera í minnihluta hérna og hafa ekki neitt að segja, hafa ekki nein mál neitt að segja. Þannig að núna þýðir ekkert að koma og segja allir eigi bara standa saman og vera gúti glaðir og reyna að laga hlutina. Það verður að hugsa að þetta skiptist algjörlega í tvennt. Helmingurinn hérna rúmlega hefur öll völd í hendi sér til þess að gera góða hluti ef vilja fyrir hendi en minnihlutin ekki neitt. Og ég hefði viljað sjá á síðasta meirihluta, í síðasta kjörtímabili að einhverjir hérna í síðasta meirihluta hefði stundum staðið upp og sagt ok, við verðum að standa hérna saman kannski sem meirihluti en mér líkar ekki það sem að gerast hérna. Það voru ótal tækifæri en það heyrðist aldrei neitt í neinum. Það virtust allir vera jafn glaðir með allar ákvarðanir sem sumar hverjar voru skelfilegar.
Þannig að það kannski það sem situr mest í manni, að það virtist vera sem þessi meirihluti síðasti stæði saman, límdur saman að meðvirkni, alveg sama hvað gekk á. Þannig að við í minnihlutanum vissum aldrei hvort að einhverja raddir þarna hinum megin voru kannski ekkit sáttar. Og þetta bara hið versta mál þegar einhver meirihluti ríkir hérna ár eftir ár og virðist vera gjörsamlega límdur saman að meðvirkni. Borgarbúar eru bara búin að fá nóg af þessu og það það sem að sjást núna í könnunum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, ágæti forseti. Nú ég í minnihluta og ég finn ekki kannski sama valdaleysi og Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi og ég ætla ekki að verja tíma mínum í að dvelja í því sem að búið og gert, heldur ætla ég að vinna í þá borgarbúa og gera betur. Og ég ætla að nota minn tíma hér í borgarstjórn til þess að benda á leiðir, til þess að efla borgina og gera gagn fyrir borgarbúa. Það nú bara þannig. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvörum lokið. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, kæra borgarstjórn, traust mikilvægt, en það fer dvínandi í heiminum. Það þess að traustinu. Traustið opinbera aðila sem áður var mikið nú lítið og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir fór ágætlega yfir það hér áðan. Samsæriskenningar lifa góðu lífi og populismi og jaðarskoðanir grassera allan heim. Og við lifum sannarlega á sérstökum tímum og það verða stjórnmálafræðingar og sagnfræðingar framtíðarinnar sem eiga vafalaust eftir að lýsa þessum árum og áratugum sem tímabili öfga, þjóðernispopulisma og það sem kannski nýjasta tímabili stríða. Og hvers vegna ég að tala um þetta hér og nú í tengslu við traust til borgarstjórnar? Jú, það vegna þess að mitt í þessu umróti öllu þá lifum við og hrærumst. Alla daga fáum við fréttir, við fáum ekki fréttir og við fáum falsfréttir eða hvað þetta heitir nú allt saman. Við hlustum á og lesum upphrópanir, fyrirsagnir fljúga og upplýsinga og óreiða gera það að verkum að hægt og rólega förum við að trúa hinu versta. Já, kæra borgarstjórn, ég hef áhyggjur af þessu og ég hef reyndar lýst þeim áhyggjum nokkru sinnum, bæði í greinum og ræðum, en þá kannski ekki með fókusinn á borgarstjórn, heldur með fókusinn út í hinn stóra heim, út í þetta tímabil sem við erum núna að lifa okkur í gegnum. En mér langar aðeins að taka fókusinn núna til okkar. Við fengum þessar fréttir á RÚV fyrir nokkrum dögum síðan, þar sem fyrirsögnin var, með leyfi forseta, landsmenn treysta borgarstjórn vest og hafa aldrei treyst þjóðkirkjunni verr. Og þar segir, aftur með leyfi forseta, borgarbúar eru þó tvöfalt líklegri til þess að treysta borgarstjórn en íbúar nágrannasveitarfélagana og þrefalt líklegri en fólk á landsbyggðinni til þess að treysta borgarstjórn Reykjavíkur. Hins vegar berum helmingur borgarbúa lítið eða alls ekkert traust til borgarstjórnar. Og í nágrannasveitarfélögunum hlutfallið rúmlega 60% og á landsbyggðinni 57% treysta borgarstjórn lítið sem alls ekki neitt. Kvóti líkur í frétt RÚV. En samkvæmt fréttum RÚV, að því ég fór nú aðeins og skoða þetta og sem forseti fyrir forsetisnefnd þá fengum við gögnin sem að nú liggja hér fyrir fundinum í dag. En þá kemur í ljós þegar maður fer að rýna þessa annars góðu skýrslu að mest traust ber þjóðin til Landhelgisgæslu og Háskóla Íslands og embætti forsetans, enda allt svona stofnanir sem tilheyra þjóðinni. Það jú mikilvægt fyrir okkur að skoða hvað það sem borgarbúar segja borgarstjórn og það traust, en það líka lærdómsríkt að sjá hvað þjóðin segir, þó við séum ekki beint þjóðarstofnun eins og allar hinar stofnanirnar sem eru hérna undir. Ef við horfum aðeins á þessar tölur, þá sjáum við að það eru
ríkissáttasemjari og landhelgisgæslan sem aðeins að hreyfast til og traust að aukast þar og við erum að traust til borgarstjórnar að lækka og það sannarlega áhyggjuefni. Ef maður horfir á stóru myndina og nú ég bara að horfa á það hvað borgarbúar segja, þá erum við með 50% borgarbúa sem ber annarkvort traust til borgarstjórnar eða hvorki né, bara nokkuð sama, kannski ekkert mikið að spá í það. Og svo tæplega 50% sem að ber lítið traust. Og þetta kunnulegt. Þetta í rauninni kunnulegt því að þetta kannski alveg takt svolítið við kosningarnar. Því að það ekkert langt sinni við komum út úr kosningum og maður sér að það ákveðin svona hugmyndafræðilegur ágreiningur sem birtist í þessum niðurstöðum. Og maður finnur oft líka ákveðna vantrú á stjórnmálin, svona almennt. Við höfum stundum talað það að maður mætir í fermingarveislur eða jólaboð að þá svona gert létt grínamanni komandi úr borgarstjórn á svona góðlátlegan hátt og að hér séu sérhagsmunir í gangi eða almennt spilling stjórnmálamanna oft til umræðu án þess að það sé neinn að benda á mann sjálfan. Og í rauninni kannski ekki heldur að benda á neinn sérstakan kjörinn fulltrúa, hvort sem það í landsmálapólitíkinni eða borgarpólitíkinni. Stundum talað flokka en jafnvel ekki. Þannig að það hangir yfir einhver skynjun. Snýst þetta hægri vinstri? Ég ekki viss það, ég held að gera það ekki. Og ég, ekkert frekar en borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir ætla að fara í að gerast einhver stjórnmálafræði rýnir, þó maður hafi nú gaman að því. Ég ætla að leyfa stjórnmálafræðingunum að gera það. En það hins vegar áhyggjuefni að traust að dragast saman. Það áhyggjuefni hér í borgarstjórn og það áhyggjuefni allan vestrænan heim. Og það væri auðvelt að setja bara nálarauga á okkur hér í borgarstjórn á daginn í dag og horfa á þær áskoranir sem við erum með hér, áskoranir sem sveitarfélög eru ætíð með. Ég meina, það væri auðvelt að horfa yfir veturinn. Ég meina, hvaða mál hafa komið upp í ár sem voru ekkert endilega málin í hittifyrra. Snjómokstur, viðhaldsframkvæmdir í skólum og leikskólum tröllríða nú bara landinu öllu. Þetta eru risamál. Leikskólapláss, endalaus uppspretta umræða, eins og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir kom inn á brostin eða ekki brostin loforð. Eru þetta ástæðurnar? Ég ætla heldur ekkert að setja mig í baksýnisspegilinn. Við erum þannig í dag að lýðræðisstofnanir allar eiga undir högg að sækja þegar kemur á trausti. Opinberar stofnanir eiga undir högg að sækja og það ekkert sérmál borgarstjórnar. Ég vil hins vegar samt líta til þessarar könnunar og horfa vel ofan í hana og fara í aðgerðir. Ég algjörlega sammála borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttir Vinstri grænna í því. En við skulum ekki gleyma því að hér samt sem áður alþjóðlega þróun að ræða. En ég vil taka til mín, hvað getum við gert? Pólitík er pólitík og ég sé samt sem áður þrátt fyrir það og þrátt fyrir þessar hugmyndafræðilegu breytur okkar og við getum sagt svona 50-50 pólitík sem gjarnan hérna í Reykjavík, þá getum við bara gert miklu betur. Og við getum bara byrjað á því að vinna saman alla daga, og við gerum það. Við vinnum saman alla daga hérna mest í sátt og samliti, en samt virðast borgarbúar halda hér séum við að rífast og þræta alla daga, en það bara ekki þannig, það vitum við alveg sem að störfum hér. Stóru skilaboðin sem ég tek til mín að ef við viljum auka traust, þá þurfum við að vera traustsins verð og það okkar verkefni okkar allra. Ég ætla allavega að taka það til mín. Ég vil stuðla að góðum samskiptum sem byggjast á virðingu. Virðingu fyrir þjónustu borgarinnar, fyrir starfsfólki borgarinnar, tala alltaf máli borgarinnar, tala vel þjónustuna, það breytir ekki áskorunum, það breytir ekki verkefnunum, en munum það að hvernig við tölum út af við borgina og okkar störf hefur áhrif. Það eru fyrirsagnarnir sem við erum að lesa. Tala vel starfsfólki okkar sem hér alla daga að vinna verkin. Og ekki síður, tala vel okkur hér hvert annað. Ég ætla að taka það til mín. Ég viðurkenni það alveg að það hefur oft hlaupið í skapið á mér og ég hef örugglega ekki alltaf verið barnanna best. Mér finnst bara ágætt að staldra við núna og taka þessa könnun til mín og segja ég vil gera betur. Og ég vil gera betur með ykkur. Og þess vegna tek ég bara fagnandi undir tillögu borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttir. Ég held við ættum að taka þetta verkefni inn í forsætisnefnd.
Ég held við ættum að ræða þetta, skoða hvað við getum gert, tala við þá sem þekkja þetta vel, fá góðar leiðbeiningar, ekki halda að við séum alltaf best í öllu sjálf, af því að við getum unnið með það að auka traust til borgarstjórnar. Það gerist ekki í einni svipan, það er langtíma verkefni og ég legg bara til að forsætisnefnd taki þetta verkefni til sín. Við erum komið núna með ákveðin grunngögn og förum bara í það að ræða þetta og koma með einhverja aðgerðaráætlun. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. 2 hafa óskað eftir að koma í andsvar. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, þar sem þetta er fyrir andsvarið mitt, þá langar mig að vera með spurningu til borgarfulltrúans Þórdísar Lóu Þórhaldsdóttur og hún er þessi: telur borgarfulltrúinn að það muni auka traust borgarbúa á meirihlutanum í borgarstjórn að leggja niður borgarskjalasafn eins og gert verður á eftir? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar. Svar þá ansvari borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhaldsdóttir. Kæri forseti, þessi borgarfulltrúi sem hér situr trúir á góð og öguð vinnubrögð, góða greiningavinnu og ávallt að skoða það hvernig næstu ár verða og hvernig við getum gert þjónustuna góða og hagkvæma. Og á grundvelli þess held ég bara að það sé ágætis umræða að fara á stað hérna borgarskjalasafnið á eftir, en ég held að það sé ekki tilefni til þess að við séum hér í andsvörum að ræða einstaka tillögur fyrir borgarstjórn. Að vera í sveitarstjórn eru alltaf tillögur. Það er 1001 tillaga sem við höfum farið hér í gegnum í öllum ráðum og nefndum og í borgarstjórn og í borgarráði. Þannig mun það verða og það er ekkit endilega alltaf þannig að við verum öll sammála í því. Það breytir því ekki að við getum unnið saman að því að efla traust borgarstjórnar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar bara að minna þennan ákveðna borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórhaldsdóttur á orð hennar og viðreisnar sem hafa oft hljómað hér síðustu árin, og það var að hafa gott samráð og samstarf, gegnsæi, og rétt áðan var borgarfulltrúinn einmitt að nefna að hlusta á eftir hvað fólk er að segja, hlusta á leiðbeiningar, og þess vegna vil ég bara ítreka það að kannski er núna mjög gott tækifæri til þess að gera það í þessu stóra máli sem við rætt hér á eftir sem er borgarskjalasafn, en eins og hún veit að þá hafa margir risið upp og mótmælt því að leggja niður safnið og það eru ekki neini smá hópar. Þannig að nú reynir dálítið á þennan flokk og hún er oddviti Viðreisnar sem að einmitt talar mikið samráð, samstarf og gegnsæi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Næst til þess að veita ansvar borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Já, forseti, og Þórdís Lóa Þórhaldsdóttir, ágæti borgarfulltrúi. Ég bara er að koma hingað upp í rauninni í svona meðsvar, ekki ansvar. Ég bara fagna þeirri jákvæðni sem ég finn fyrir varðandi það að taka þessum niðurstöðum af einhverju alvöru, og ég held að það sé vel til fundið að við formgerum það inn í forsætisnefnd og teki í rauninni bara undir hverja þá tillögu sem að borgarfulltrúinn kom inn á í ræðu sinni, og bara bestu þakki fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar. Telst þá ansvarum lokið. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég fagna því að þetta mál sé tekið á dagskrá borgarstjórnar. Það eru að minnsta kosti mörg sóknarfæri í þessu málaflokki ef svo má segja. Ég miskilst að Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúa hefur haft frumkvæði að setja á dagskrá og það er ágætt. Sá borgarfulltrúi er ekki í mínum flokki en það mættu margir
að minnst einhverjir borgarfulltrúar margt af henni læra varðandi samskipti í ráðum og nefndum í pólitíkinni. Ég hef oft tekist mjög harkalega á við þennan borgarfulltrúa en persónulegu samskiptin hafa yfirleitt alltaf verið í lagi og þannig á það auðvitað að vera. Ég held ég hafi sagt það hér áður að mér finnst samskiptin ekki hafa, ég hef setið nokkuð lengi í borgarstjórn með hliði reyndar en mér finnst svona persónulegu samskiptin á milli fólks í einstökum flokkum ekki hafa þróast í rétta átt á þessum tíma. En hvernig endurheimt við traustið? Almenningur, það er auðvitað fyrst og síðast verkin okkar sem almenningur spyr ekki, almenningur hefur kannski ekki endalausan áhuga á því hvernig okkur gengur að vinna saman, heldur bara hver afraksturinn og að verkum okkar og það má bregða margri mælistiku á það. Við getum, í því sambandi getum við fjallað stjórnsýslu borgarinnar, þjónustu borgarinnar, samskiptin við íbúana, ekki síst samráðið, nú auðvitað bara borgarstjórnin, hvernig hún virkar yfir apparatið og síðast en ekki síst fjármálin. Það er til merkilegt hugtak sem mér hefur ekki tekist að finna fullkomna þýðingu á sem er með leyfi forseta administrative capacity og ég held að við skiljum nokkurn veginn öll hvað þetta er. Þetta er geta stjórnsýslunar, frammistaða stjórnsýslunar, hvers er hún megnug og hvernig er hún burðuð til að takast á við verkefni sem koma hingað inn á borð víða í stjórnsýsluna á hverjum degi og ég held að þetta megi bæta. Það var aðeins talað stjórnsýslu og samskipti innan hennar, hlutverk borgarstjórnar. Við erum auðvitað bara svo stjórn í stóru fyrirtæki sem veitir mjög mikilvæga þjónustu og fer með mjög mikilvæga stjórnsýslu. Auðvitað er það þannig í stóru kerfi að það má yfirleitt alltaf betur fara. Borgarstjórn hefur, þó að borgin hafi verið mjög vel rekin á tíma Sjálfstæðisflokksins á sínum tíma, þá fór auðvitað ekki hjá því að það var margt sem mátti bæta. Og tilgangurinn auðvitað með því að við komum hér saman í málstofu og eigum þá að hafa sameiginlegt málfrelsi og rúm til að ræða málin er að við bendum það sem betur má fara til þess að sé hægt að bæta sig. Að minnsta kosti man ég eftir því þegar ég var í meirihluta að oft fekk maður bestu ábendingarnar á borgarstjórnarfundum frá fulltrúum þáverandi minnihluta. Og ég held að öll störf séu jafn mikilvæg, það er ekki síður mikilvæg störf þeirra sem í minnihluta eða meirihluta og ekki má gleyma því, ég held að við megum aldrei gleyma því, að í lögunum ekkert sem kveður á meirihluta eða minnihluta. Það hafa í rauninni allir borgarfulltrúar sama rétt til þess að tjá sig, til þess að bera fram mál og svo framvegis og það er beinlínis óheimilt, bara ólöglegt segi ég, að veita einhverjum lakari þjónustu innan borgarkerfisins vegna þess að hann er í svokölluðu minnihluta sem er bara eitthvað sem verður til hér í húsinu en ekki í sjálfu sér í lögunum. Og þarna var bæta sig. Eitt af því sem var undrandi þegar ég kom aftur til starfa eftir nokkurt hlé var hvað fyrirspurnum var seint og illa svarað frá borgarfulltrúum. Einu sinni var það metnaðarmál að reyna að svara þeim strax og kannski ekki mörgum vikum eftir að voru lagðar fram, það leiði stundum mánuður og 2 mánuðir þótti mjög seint brugðist við. Það var það eitthvað afsökun fyrir því. Maður fékk ekki alltaf fullkomin svör en maður fékk að minnsta kosti eitthvað svar. Og það er athyglisvert að fylgjast með hinum megin Vonarstrætisins, þar sem er auðvitað mikið kvartað yfir stjórnsýslu. En þar var sérstök umræða fyrir áramót, held ég, leitt af þingmönnum Pírata og Samfylkingar. Þar sem forsetar þingsins eða forsætisnefnd var hundskömmuð fyrir hvað svör við fyrirspurnum bárust seint. Og forsetinn fór bara hálfkjökrandi í pontu og afsakaði það að það var ekki alltaf hægt að standa við hálfsmánaða frestin að skila svarinu. Það hefði bara ráðuneyti væri stundu seinna að skila en yfirleitt tækist þetta ná alltaf innan mánaðar. Og þá hugsaði ég að það væri gaman að fá þessa ágætu þingmenn Pírata og Samfylkingar í heimsókn hingað og fá þá til að gera úttekt á fyrirspurnamálum okkar og hvernig brugðust við. Og auðvitað dregur þetta úr okkar störfum að við fáum ekki svör við fyrirspurnum fyrir seint og illa sem fyrirspurnum hreinlega ekki svarað
og ég skil ekki vandamáli vegna þess að það hafa aldrei verið fleiri upplýsingafulltrúar við völd við störf í ráðhúsinu eða borgarkerfinu. Einu sinni var einn upplýsingafulltrúi held ég í borgarkerfinu og hann var í hálfu starfi við það, eða svona, rúmlega hálfu starfi kannski. Nú þetta held ég eitthvað 20 manns og allt meirihlutin til fólk sem unni á fjölmiðlum, vel ritvært og ætti ef það væri vilji fyrir hendi að geta veitt okkur svör og gert okkur þannig betur kleift að sinna okkar vinnu. Þannig að borgarstjórnin þarf virkilega auðvitað að virka. Það þarf að bæta stjórnsýsluna og það þarf auðvitað að bæta þjónustuna ýmsu leyti. Það ekki miklu peningar til þess að bæta þjónustu í borginni, það sem sagt borgin í vandræðum fjárhagslega, en eins og við vitum það þarf ekki alltaf peninga til þess að bæta eitthvað í kerfinu sem kostar nú þegar mjög mikið. Og samráð við borgara, ég tel að við mættum leggja okkur meira fram við það. Nú í deiglunni, nú stendur til að taka almenn bílastæði úr nokkrum götum að borgurum og það hefur verið lagðar fram tillögur það að fara í samráð vegna þess. Því hefur ekki verið vel tekið. Ég held að þarna væri sóknarfæri. Margt ágætt sem forseti borgarstjórnar sagði hér í ræðu sinni og ég vil trúa að hún meini það, en óoft heyrir maður eitthvað svona ræður sem eru síðan tyllidaga skvaldur. Þetta eitthvað sem tala að tyllidögum verður sín ekki reynd. Ég er skeptískur á styttingu borgarstjórnarfunda. Ég veit ekki hvernig datt í huga það var hægt að fjölga í borgarstjórnum 15 í 23 53% án þess að fundirnir lengdust með einhverjum hætti. Og mér finnst alveg svona ákveðnar tilraunir verið í gangi hjá þessum ágæta meirihluta sem nú situr til þess að takmarka sem mest fundar svona málfrelsi okkar möguleikum fulltrúa minnihlutans til þess að koma málum á dagskrá og ræða þau, því að þetta er einu opinberi hljóðnemi sem við höfum. Allir hinir fundirnir sem við erum á eru meira og minna lokaðir eða þeir flestir. Síðast en ekki síst, þá vil ég tala fjármálin. Fjármálin eru mælikvarði margra hluta. Það er leiðilegt að hugsa fjármál, en við komumst ekki hjá því í okkar eigin heimilisrekstri eða fyrirtækjarekstri. Ef við lítum á borgina bara sem stort fyrirtæki og borgarbúar eru hluthafar í fyrirtækinu og þeir fylgjast bara, þetta svo lítill hlutur, þeir fylgjast bara með svo fjallað. Þá sjáum við að náttúrulega fjármál borgarna eru komin í óefni og hér hefur skuldum verið safnað meira og minna í aldarfjórðung og það ekki að verða mikil breyting á því, það ekki að verða eðlisbreyting neitt á því. Skuldirnar voru 407 milljarðar samtals í borgar hjá Reykjavíkurborg í heild árið 2021, 442 milljarðar væntanlegum síðustu áramót. Nú stefnar í 464 milljarðum næstu áramót samkvæmt fjárhagsáætluninni. Þetta eru auðvitað svakalegar tölur og maður sér ekki mikla breytingu vera á rekstri borgarinnar. Og ég velti hreinlega fyrir mér hvort að borgin muni standast skuldaviðmið sveitarstjórnarlaga miðað við árslok 2022. Það voru ákveðnar forsendur í nýsamþykkti fjárhagsáætlun sem kveða hlutafjáraukningu tveggja borgarfyrirtækja upp á 50 milljarða króna til að það var hægt að ná endum saman miðað við gildandi skuldaviðmið. Vissulega undanþága fyrir hendi, en við eigum ekki endilega að miða við þessa ríflegu undanþágu sem sveitarfélög fengu út af COVID og miðað við 200% í mannrétt. Við eigum að horfa fyrst og fremst á skuldaviðmið eins og það 150% og það hefur ekki alltaf verið hægt að treysta áætlunum í ráðhúsinu en fjármálin ég hef mikla trú á því, ef við komum fjármálum í lag, þá mun traustið á borgarstjórn aukast. Fólk sem þarf að ná endum saman í sínum heimilisrekstri, það auðvitað ekki ánægt að horfa upp á hið opinbera borgina, leyfa sér slíka skuldarsöfnun sem hér hefur verið gerð. Og mig langar til að spyrja borgarstjóra að lokum, því nú hillir undir það að við fáum að sjá ársreikninginn. Ég veit það ekki nákvæmlega, en þessi spurning brennur á mér. Mun borgin standast skuldaviðmið sveitarstjórnarlaga miðað við árslok 2022?
Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma inn í andsvar. Það borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér spurt gildi skuldaviðmiða í árslok 2022 og því til að svara að framlag ríkisins til fjármála sveitarfélaga í COVID var það að víkja skuldaviðmiðum og öðrum fjármálareglum sveitarstjórnarlaga til hliðar tímabundið til ársins 2026 ef ég man rétt. Borgarstjóri hefur lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari. Gjörðu svo vel, Kjartan Magnússon. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég þakka borgarstjóra fyrir svarið og það var alveg rétt sem hann sagði. Það var ákveðnu skuldaviðmiðum var vikið til hliðar til 2026 en það voru önnur viðmið sem féllu niður áramótin, síðustu áramót ef ég man rétt, en hins vegar það er rétt, ég held að meiningin af borgarstjóra hafi verið svo að við erum ennþá í ákveðnu skjóli af þessum undanþágum og út af COVID, en ég vil bara vara við því einhvern veginn að við borgarstjórnin við treystum á undanþágu og viðmið til þess að einhvern veginn að vera undir ratsjáni í þessum rekstri. Það kemur auðvitað skuldadögum og það var borgin auðvitað greip þetta tækifæri til að víkja frá þessu skuldaviðmið, þetta skjól sem Alþingi veitti henni, en það er mjög hættulegt einhvern veginn að treysta á það skjól til framtíðar og ég held að það sem ég langaði svo mikið til að sjá væri að hér væri af alvöru tekið á fjármálum og borgarbúum og lánadrottnum okkar væri sýnt að við værum í alveg að taka á skuldamandanum og ná jafnvægi. Númer 1 og 3 að ná jafnvægi. Maður ekki einu svona búast við því að það hefist mikla skuldaniðurgreiðslur á þessu ári og það væri held ég mikilvægast að skrefið í því að við borgarstjórn myndi aftur öðlast traust og trú kjósenda að hún næði tökum á eigin fjármálum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þó að ansvar öðru sinni borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, í tengslum við samþykkt fjárhagsáætlunar síðastliðið haust að þá var lagt fram býsna gott 5 ára plan í fjármálum borgarinnar. Fjármálaráðherra Sjálfstæðisflokksins lagði fram áætlanir ríkisins og áætlanir fjármál eins og opinbera einnig í haust og samkvæmt þeim stefnt að því, markið sett á það að skuldaaukning hins opinbera hætti að vaxa eftir 2026. Hefur þá lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni. Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, já, góði borgarfulltrúar, þetta skilaboð mín eru bara almenn að við þurfum að bæta fjármálin. Ég alveg viss að það allt svo rétt sem borgarstjóri segir var þessi skuldaviðmið og ég hef áhyggjur af allri skuldasöfnun hins opinbera, líka ríkisins, en ríki kannski aðeins betur í stakk búið til að takast á við þessi mál, en borgin sem meira og minna safnað skuldum í 25 ár. Ég bara vil vekja athygli borgarstjórnar á þessu. Þetta tel ég, mikilvægasta málið sem við fáumst við í okkar störfum. Við þurfum að ná tökum á þessu og ég óska að sjálfsögðu borgarstjóra og öðrum borgarfulltrúum góðs gengis þeirri vinnu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og á grundvelli 2. málsgreinar 25. greinar samþykktir þá áætlar forseti að loka mælendaskrá eftir næsta ræðu og tekur þá til máls Björn Gíslason. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér erum við borgarfulltrúar að ræða hvernig borgarstjórn geti endurheimt traust borgarbúa. Í því samhengi vil ég gera að umtalsefni raunverulegt málefni varðar borgarbúa í ákveðnum borgarhluta Reykjavíkur, máli mínu til stuðnings. En fyrst vil ég segja, mín reynsla sú að traust manna í milli í öllum tilfellum áunnið, enda ekki hægt að ætlast til þess að aðrir treysti mér til dæmis, hafi ég ekki sýnt að ég sé traustsins verður
Orðspor hjálpar eðli málsins samkvæmt við uppbyggingu trausts, en oft sagt að mörg ár taki að byggja upp gott orðspor, en innan við dag að glata því. Hið sama á auðvitað við sveitarfélög og stofnanir eins og okkur mannfólkið, enda þeim stjórnað af okkur. Ég þeirra skoðunar að lykillinn að því að fá fólk til að treysta borgarstjórn í auknum mæli aftur sé að við sem kjörnir fulltrúar stöndum við það sem sagt og samþykkt innan þessa salar. Enda verður að vera hægt að reiða sig á Reykjavíkurborg og borgarstjórn í hagsmunamálum borgarbúa. Við sem kjörnir fulltrúar eigum að standa með íbúum okkar og við sem borgaryfirvöld verðum að tryggja að íbúum sé tryggð nauðsynleg grundvallar heilbrigðisþjónusta og að hún sé ekki skert af ríkinu. Forseti ágæta borgarstjórn, það til dæmis algjörlega óverjandi að eitt af stærstum hverfum borgarinnar, Grafarvogur í Reykjavík, þar sem búsett 18.000 manns, séu án heilsugæslustöðvar. Eins og ykkur borgarfulltrúum kunnugt þá var skellt í lás á heilsugæslustöð Grafarvogs í síðasta mánuði vegna myglu og raka í húsnæði heilsugæslunnar. Þetta þýðir að íbúar Grafarvogs án heilsugæslustöðvar innan hverfisins og íbúum gert að sækja læknisþjónustuna í Árbæ í að minnsta kosti 1 ár. Forseti, við borgarfulltrúar sem hér sitjum og fylgjumst vel með málefnum sveitarstjórnarstigsins getum vel ímyndað okkur hvað til dæmis Akureyringar með svipað íbúatölu á Grafarvogur eða rúmlega 19 manns myndu segja ef allt í einu yrði heilsugæslunni þar lokað og þeir þyrftu að sækja heilsugæslunni í annað bæjarfélag. Eins mætti setja þetta í samhengi við Mosfellsbæ, en Mosfellingar og bæjaryfirvöld þar myndu seint láta bjóða íbúum sínum upp á það. Það gerum við borgarfulltrúar heldur ekki, enda það skylda okkar að gæta hagsmuna borgarbúa og þar með talið að sjá til þess að þeir hafa gott aðgengi að heilsugæslu í sínum hverfum. Forseti, þjónustuskerðingin í þessu tiltekna dæmi bitnar verulega á eldri íbúum Grafarvogs og sérstaklega á þeim sem eiga þess ekki kost að sækja þjónustuna nema með almenningssamgöngum. Á vef heilsugæslunnar segir til að komast úr Grafarvogi á heilsugæsluna þurfi notendur að taka 2 vagna eða svo vitna sig orðrétt í leiðarlýsingu á vefsvæði heilsugæslunnar með leyfi forseta. Til að komast á Spöngin í Hraunbæ 115 með strætó hægt að taka leið 6 og fara út á stoppustöðinni Ártún A sem ofan á brúnni þar. Gengið niður göngustöðin í stoppustöðinni Ártún D sem undir brúnni og leið 16 tekin. Farið út á stoppustöðinni Bæjarbraut en þaðan 2 mínútna gangur að Hraunbæ 115 og það meðal annars einnig heilsugæslan í Árbæ í sama húsi. Leiðarlýsing þessi sýnir svo ekki verið umvilst að ekki hlaupið að þjónustunni fyrir íbúa Grafarvogs og því ekki að furða að það gætir mikillar óánægju meðal íbúa hverfisins. Hefði til dæmis ekki verið eðlilegra og skynsamlegra að leysa málið með nærtækari lausnum en fara með starfsemi heilsugæslunnar í önnu hverfi. Víða atvinnuhúsnæði laust í Grafarvoginum, til dæmis í Hverafoldunni og Gylfaflötunni, svo dæmi séu tekin. Við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lögðum fram tillögu þess efnis í borgarráði á fimmtudaginn var að borgin færi á árarnar með ríkinu í þeirri viðleitni að útvega hentugt húsnæði. En forseti ágæta borgarstjórn. Borgarbúar eiga það skilið að við sameinumst það standa þétt við bak þeirra, bæði þessu tiltekna máli sem og öðrum sambærilegum málum. Við borgarfulltrúar sem eigum að hugsa hagsmuni Reykvíkinga eigum ekki bara að hugsa það á okkar stjórnsýslustigi, heldur líka gagnvart ríkinu. Og þá sérstaklega þarf að ræða lýðheilsu og heilbrigðismál íbúa, enda getum við öll sem hér sitjum sameinast þau mál. Ef borgarbúa finna fyrir raunverulegum áhuga okkar borgarfulltrúa og hafa trú á því að við séum raunverulega að berjast fyrir þeirra hagsmunum, þá tel ég að það sé til þess fallið að endurheimta traust til borgarstjórnar. Forseti, ágæta borgarstjórn, látum verkin tala.
Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér hefur við umræðu traust til borgarstjórnar og borgarfulltrúinn nota tækifæri til þess að taka umræðu ákveðið mál varðandi heilsugæsluna í Grafarvogi. Það náttúrulega bara rétt að minna á það er ríki sem að rekur hérna heilsugæsluna og leitaði strax til borgarinnar húsnæði. Það er rétt, það var reynt að koma heilsugæslunni inn í Gylfaflöt, einhverju hluta vegna þá gekk það ekki upp. Heilsugæslan samkvæmt þeim svörum sem ég hef fengið þetta mál leitaði bæði til leigufélaga og fasteignasala sem að þekkja vel til atvinnuhúsnæðis í hverfinu, auk þess að fara sjálf í leit að húsnæði, gerði allt sem hún gat til þess að tryggja það að heilsugæslan væri áfram í Grafarvogi. En hér nota borgarfulltrúinn tækifærið og beinir spjótunum að Reykjavíkurborg eins og við berum ábyrgð á þessu. Svona málflutningur ekki til þess að auka traust á borgarstjórn. Það sem verið að reyna að þyrla upp ryki og gera okkur ábyrg fyrir málinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Björn Gíslason, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég var nú ekki að skammast við borgina mikið út af þessu, þetta alveg náttúrulega ríkið, en við erum náttúrulega að gæta hagsmuna borgarbúa og í þessu máli sérstaklega, tala ekki það. Og það virkilega erfitt, svo ég segi það, fyrir sérstaklega eldri íbúa í Grafarvogi að komast á þessa heilsugæslustöð þarna upp í Árbæ. Nú það liggur fyrir að það laust húsnæði í Hverafoldinni þarna í Grafarvogi og eins á Gylfaflöt og svo frétti ég nú reyndar að það væri líka í Egilshöll, þar væri laust húsnæði sem hefði verið hægt að fara og það mun heppilegra fyrir íbúa að fara. En þetta er fyrst og fremst að við, eins og við lögum til í borgarráði síðast, að leggjast á áratnum með ríkinu og reyna að finna húsnæði. Þetta ekki verið að ráðast á borgina fyrir þetta endilega. En við þurfum náttúrulega að gæta hagsmuna íbúa. Við erum kjörnir meðal annars til þess. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Einar Þorsteinsson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það er akkurat það sem hefur verið gert. Heilsugæslan leitaði til Reykjavíkurborgar og sameiginlega var reynt að finna húsnæði við hæfi. Heilsugæslan matar sem svo, eins og hefur reyndar komið fram í máli framkvæmdastjóra heilsugæslunnar í fjölmiðlum, að það gekk ekki og þau hafa leitað til annarra húsnæði og það gekk ekki heldur. Ég held að borgarfulltrúinn gerir rétt í því að standa með hagsmunum borgarbúa og íbúa í Grafarvogi, sannarlega, en að koma hér upp í umræðu traust til borgarstjórnar varpar bara akkurat ljósi á það hvers vegna traustið á borgarstjórn er lítið. Að minnihlutinn notar hvert tækifæri til þess að grafa undan trausti borgarbúa á meirihlutanum og stjórnsýsluborgarinnar og þetta litla dæmi sem er sannarlega stort fyrir íbúa í Grafarvogi bara lýsir vanda borgarstjórnar í hnotskurn. Akkur ekki hér innblásin umræða það hvað við getum gert saman til þess að bæta vinnubröðin? Nei, þá fer tíminn í þessa umræðu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvar öðru sinni Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Einar Þorsteins fór hér mikinn, en sko þetta akkurat mál sem ég finnst að við eigum að sinna hér í borgarstjórn og hafa dálítið forgang að gæta hagsmuna íbúa og það nákvæmlega það og það það sem að við, eins og ég sagði áðan, við erum kjörnir til þess að gæta hagsmuna þeirra og það það sem að gera og þetta akkurat vettvangurinn til þess að ræða þessi mál og þetta það sem að borgarbúa munu finna fyrir trausti að finna það að við erum að berjast fyrir hagsmunum þeirra. Og það nú, svo það komið nú fram að þá traust Alþingis að aukast, sem bara gott, og það nú minni hluti þar líka. Þannig að þetta er bara lífið, borgarfulltrúið. Þetta svona það, við því miður, við þurfum að reyna að vinna þetta traustu upp og við gerum það með því að hugsa meðal annars hagsmuni borgarbúa.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og hefur þó óskað eftir borgarfulltrúum að gera stutta athugasemd þar sem andsvörum lokið. Gjörðu svo vel, stutta athugasemd. Forseti, ágæta borgarstjórn, Sjálfstæðisflokkurinn sinnir sínum kjósendum vel í Grafarvogi, það alveg rétt. Það kannski rétt að benda á það að það var einmitt Sjálfstæðisfélagið í Grafarvogi sem að taggaði mig og borgarstjóra í færslu á Facebook-grúppu Sjálfstæðisfélagsins í Grafarvogi, þar sem að við vorum kallaði til ábyrgðar þetta mál. Ég bara nefna þetta hér í samhenginu að við erum að tala hérna traust til borgarstjórnar og þetta eru vinnubrögðin að þyrlubriki halda fram einhverju sem að stenst ekki og það er ekki til þess fallið að auka traust á borgarstjórn. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að gera stutta athugasemd og óskar þess að gera örstutta athugasemd einnig borgarfulltrúi Björn Gíslason. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér finnst þetta nú vera dálítið á. Nú Grafarvogur orðin bara sérstakt kjördæmi og Sjálfstæðisflokkurinn ræður á öllu. Ég hef nú ekkert fylgst með því endilega þar, hvað er á síðunni þar, en ég vil bara segja það þetta er bara því miður. Ég held að ef þetta myndi gerast á Akureyri eins og kom fram í ræðu minni áðan, þá myndi bæjarstjórn standa upp og steyta hann hefan og berjast fyrir íbúana. Og það er bara nákvæmlega það sem ég að vitni að við að gera og vera bara betri menn eftir það. Takk fyrir það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Þá umræðu þessa ræðu lokið og forseti hefur lokað mælendaskrá. Næst með ræðu Alessandra Brím, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Traust ótrúlega mikilvægt í stjórnmálum og eftir að það hefur glatast þá mjög erfitt að endurheimta það. Svo því sé haldið til haga, þá held ég reyndar að það sé ekkert sérstaklega gagnlegt að meta traust á borgarstjórn á landsvísu. Íbúar utan Reykjavíkur hafa einfaldlega ekki samskonar forsendur til að meta störf borgarstjórnar eins og íbúar borgarinnar. Þau sjá vissulega fréttir það sem gerist hér, en þau eru ekki að nota þjónustu borgarinnar nema í undantekningartilfellum. Yfirleitt fjalla líka fréttir sem að maður sér eitthvað sem eitthvað sem umdeilt, en þegar að leysist úr málunum endar það síður í samskonar umfjöllum. Það liggur svolítið í hlutarins eðli með bara fréttum og samfélagsmiðlum nútímans að neikvæðinni kemst frekar á flug og ef þú ert ekki í nánu samneyti við það sem umfjöllunarefni þá mjög eðlilegt að ímyndin að því sé neikvæð burtséð frá öllu öðru. Ég veit til dæmis ekki hversu gagnlegt það væri að spyrja íbúa Reykjavíkur traust sitt á bæjarstjórnum Akureyrar eða Árborgar. Það væri þá kannski í flestum tilfellum fyrst og fremst byggt á takmörkuðum upplýsingum, kannski lausagöngu katta eða uppblásin íþróttahús í Hveragerði sem ekki einu sinni í Árborg. Kannski eru íbúar annarra sveitarfélaga að ákveða traust sitt á borgarstjórn út frá skoðun sinni á staðsetningu flugvallarins eða tímalínu á Sundabraut eða út frá öðrum mjög afmörkuðum málefnum sem varðar þau persónulega. Ég veit það ekki. Við erum með til að gera ítarlegar niðurstöðu fyrir þetta ár, þær eru í gögnum fundarins. Það væri áhugavert að geta skoða betur hvernig þær ítarlegri tölur þróast innan hópa, en þó við höfum þær ekki, þá eru þarna nokkur skýr atriði. Fyrir það fyrsta, þá hefur traust til borgarstjórnar sveiflast talsvert frá því að mælingar hófust árið 2008. Það ár var traustið 10% sem skiljanlega aðeins lægri en í dag, en það var á tímum þar sem að ómögulegt hafði gengið að ná utan meirihluta eða hver skyldi vera borgarstjóri og svo atburðarás var nú bara nokkuð ótrúleg fyrir öll okkur sem munum eftir henni. Svo fyrir þetta aðeins að aukast í kjölfarið í borgarstjóratíð Jóns Gnarr í samstarfi Bestaflokks og Samfylkingar og svo dalaði það aðeins frá þeim tíma. Var allt í lagi á síðasta kjörtímabili en tekur núna töluverðan skell á þessu ári. Og við vitum ekki hvort þessar sveiflur eru út frá því að íbúar borgarinnar sé að missa traust eða landsbyggðarfólk sé að missa traust á borgarstjórn. Það pínu áhyggjuefni að geta ekki greint það nánar. Við þurfum engu að síður að taka það mjög alvarlega að traustið færi minnkandi milli ára. Þó það sé vissulega erfiðara þegar við höfum ekki nánar upplýsingar það hver það eru sem sé að verða afhuga. Það væri mögulega hægt að fá einhver tiltekin svör eða greiningu, en ég veit ekki hvort það er á reiðum höndum frá Gallup.
Ég held að það hljóti að vera sennilegt að ímyndarskaðinn sem varð á síðasta kjörtímabili eftir mjög harkalega umræðu sé ennþá eitthvað að segja til sín. Hann ekki aðalatriði gerir ráð fyrir, enda hefur versnað síðan þá, en kannski finnst fólki umræðan ekki að hafa batnað nóg, eða finnst það ekki sjá raunverulegan mun og sennilega mun taka tíma að endurheimta ímyndina. Kannski fólk beinlínis reitt yfir niðurstöðum kosninga og því hvaða meirihlutasamstarf varð úr. Kannski vildu ykkur sjá annað samstarf og þó við sem hér sitjum vitum að tölurnar sem kom úr kössunum voru bara ekki þannig að önnur mynstur hefðu getað gengið upp, þá finnst fólki þetta kannski samt ekki boðlegt. Þetta erfitt að segja með gögnin og form könnunarinnar. Kannski einhver ákveðin atriði, leikskólamál, vetrarþjónusta, velferðarmál, umferðarmál, flugvallarmál sem fólk reitt yfir, en það væri gagnlegt að sjá nánari samantekt á því. Við höfum það ekki sem hluta af þessu. Kannski fólk reitt yfir niðurskurðartillögum á fjárhagsáætlun, finnst að við hefum átt að forgangsraða öðruvísi, hefði frekar viljað að við heldum áfram að safna skuldum, eða einfaldlega trúir því ekki að staðan sé eins slæm og við segjum, eða kannski trúir því ekki að hún sé ekki enn verri en við segjum, við vitum það ekki. Kannski finnst einhverjum að málefnasamningur Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar sé of mikil málamiðlun. Kannski finnst kjósendum flokkana að of mikið hafi verið gefið eftir til að ná saman og að niðurstaðan tali til of fárra. Mögulega, við sem stóðum að þessum viðræðum vitum þó að þetta góður málefnasamningur sem nær utanum mjög mikilvæg stefnumál þar sem allir flokkar í samstarfinu eru að halda mikilvægum kjarnamálum. Sáttmálinn skapar líka sátt eða minnstakosti leið til sátta mörg gömul umdeild efni sem hafa legið eins og mara á ekki bara borgarbúum heldur á þjóðinni til ára og áratuga. Kannski einhver hópur þarna úti sem vill það ekki, vill bara fullnaðar sigur eða ekkert, heimsyfirráðið eða dauða, ég veit það ekki. Kannski finnst fólki ósanngjarnt að Píratar útiloki samstarf við Sjálfstæðisflokkinn, eða að sósíalistar útiloki samstarf við Viðreisn, eða að Vinstri græn vil ekki vera með í meirihlutaviðræðum yfir höfuð. Finnst kannski að við séum öll svo óbilgjörn að of fáir kostir hafi verið til staðar að lokum. Við vitum það svo sem ekki. Kannski þetta allt, eða mismunandi partar af því eftir hópum, eða eitthvað allt annað sem ég hef ekki hugmyndaflugið í. Svo, eins og ég segi, það væri gaman að sjá þessi sundurgreindu gögn lengra aftur í tíman, eftir hópum. Það samt nokkur áhugaverð atriði sem við sjáum í þessum niðurstöðum. Þau sem hafa meiri menntun treysta borgarstjórn betur en þau sem hafa minni menntun. Þau sem hafa lægri tekjur treysta borgarstjórn betur en þau sem hafa hærri tekjur. Þau sem styðja Samfylkingu, Pírata eða Viðreisn treysta borgarstjórn best en stuðningsfólk Vinstri grænna og sósíalista treysta borgarstjórn betur en annarra minnihlutaflokka. Síðast það svo fyrirsjáanlega að þau sem búa í Reykjavík treysta borgarstjórn betur en þau sem búa fjær. Traust borgarbúa til borgarstjórnar vissulega aðeins lægra en traust landsmanna til Alþingis, en munurinn þar bara í kringum 4%. Þannig ekki eins sláandi kannski og ef við erum bara að skoða stóru tölunar. En því sé haldið til haga, þá dróst traust á Alþingi saman 11% milli ára, öfugt við það sem haldið það fram í ræðu hér áðan. Það sem væri mögulegt að lesa út úr þessu að eftir því sem að fólk þekkir betur til, þeim mun jákvæðara það gagnvart borgarstjórn. Fólk með lægri tekjur yfirleitt meira að nýta þjónustu borgarinnar. Fólk með meiri menntun sennilega að þekkja betur umgjörð og aðstæður sem borgarstjórn starfar í. Þau sem styðja flokka í meirihluta hafa kannski meiri ástæðu til að setja sig inn í það á hvaða grunni ákvarðanir eru teknar. Svo má líka túlka þetta öðruvísi. Það má segja að hópar sem frekar hallast til vinstri styðji borgarstjórn meiri menntun, lægri tekjur, meira þéttbýli, eitthvað svoleiðis. Af því að þau sjá okkur það sem vinstri meirihluta. Eða þá má segja að þetta sé mark sem að við séum föst í skotgröfum. Að traustir borgarstjórnar velti frekar á því hvaða flokk þú kýst en hvað er raunverulega þykjum borgarstjórn sem stofnun eða þær ákvarðanir sem eru raunverulega teknar hér. Það má líka segja að þetta sé til marks upplýsingaóreiðu, jafnvel svokallaðar upplýsingabúblur sem eru sífellt meira vandamál í nútíma samfélagsmiðla umhverfi. Ef allir vinir þínir eru sjálfstæðismenn þá sérðu pósta frá sjálfstæðismönnum og neikvæða umræðu borgarstjórn. Ef allir vinir þínir eru Píratar þá sérðu pósta frá Píratum og jákvæða umræðu borgarstjórn. Við berum líka öll hérna inni ábyrgð á því að falla ekki í freistni popúlískra upprópana og ásakana. Við búum á tímum þar sem auðvelt að dreifa þeim, þar sem erfitt fyrir þau sem vilja vera ábyrg að svara allri vitleysu sem veltir fram einhvers staðar af einhverjum. Og niðurstaðan af því að síðustu ára að það séu eiginlega mistök að reyna. Því að þau sem eru að halda fram vitleysu af óheilindum fá þá bara þannig að stjórna umræðinni og ef þú reynir þá eyðir bara þinni orku og þau mun samt alltaf koma fram bara með eitthvað nýtt. En betri upplýsingagjöf hlýtur á endanum alltaf að vera hluti af lausninni, betra samtal. Við öll sem erum innblásin af einhverju hugsjón, kannjumst við það þegar að fíkur í okkur, þegar við upplifum að sótt sig að þeirri hugsjón, þegar við upplifum að við séum höfð fyrir raungri sök, jafnvel gegn betri vitund þeirra sem gerir það, þá fíkur í mann.
við könnumst öll við það. En það er ekki uppbyggilegt ef að við leyfum þá umræðinni að fara niður á lægra plan út af því og þá er jafnvel markmiðum náð þess sem að gerði það. Þannig að við hljótum að líta í okkar barm sem borgarfulltrúar, ekki bara, heldur líka sem pólitíkusar. Hvernig erum við að tala hvert annað? Þá er bara við almennt. Ég skil alveg að koma upp einstök mál þar sem fólk til þess að hafa ástæðu til að taka djúpt í árinni, en eða fara að gerast í öðru hverju máli að við ráðumst að grundvallar heilinu hvers annars. Ef allt sem gerist er bara merki spillingu og óheiðarleika tilraunir til að refsa saklausu fólki fyrir að veita aðhald, þá hefur það augljóslega áhrif á ásýndina. Það er auðvelt að fara í þessa átt, en er það heiðarlegt? Ef okkur finnst það í alvörunni í einhverjum stórum málum, þá þurfum við að segja það, en það er ákveðin ábyrgð fólkinni því að tala þannig í stórum hluta allra mála. Það er trú Pírata að eftir að traust almennings á stjórnkerfinu öllu hrundi í kjölfar efnahagshrunsins, eftir jákvæða byrjun í því að eiga þjóðfund og semja í kjölfari nýja stjórnarskrá og hún var svo slegin út á borðinu, þá sé einfaldlega meira en að segja það fyrir stjórnmálin í heild sinni að ná traustið tilbaka. Það endurheimta traust snýst ekki að hvetja fólk til að rembast betur við að treysta. Að endurheimta traust snýst að vinna sér inn fyrir því, að byggja það upp. Það traust verður bara áunnið því að orð skipta litlu máli í þessu samhengi, það eru bara verkin sem að tala. Það versta sem fólk getur upplifað í lýðræði er að þeirra atkvæði skipta ekki máli, eins og fór með nýju stjórnarskrána og ýmsar úrbætur sem fólk sá fyrir sér í kjölfar hrunsins. Og meðan að sú mara liggur á þjóðinni, þá munu íslensk stjórnmál vera brotin. Auðvitað er þessi mæling ekki hruninu að kenna eða stjórnarskrármálinu að kenna. En það er samt rétt sem kom fram í framsöguræðu hérna, að það var í þessu máli sem eitthvað brotnaði í íslensku stjórnmálum og það mun aldrei verða sátt eða gróa heilt fyrir en að sú forsaga er gerð upp. Ég hef margt meira að segja, kannski ég fæ bara fara aftur á mælendaskrá. Forseti er búinn að loka mælendaskrá. Borgarfulltrúanum á að vera það kunnugt. En næstur á mælendaskrá er Hjálmar Sveinsson, gjörðu svo vel. Nei, já, það er rétt. Forseta var það á í messunni. Það hefur einn óskað eftir að koma til andsvars. Borgarfulltrúinn getur þá væntanlega komið einhverju skilaboðum til skila í gegnum andsvör. Þetta var haldreipi sem var gott, takk fyrir það. Gjörðu svo vel andsvarið Friðjón Friðjónsson. Já, takk fyrir forseti. Það er gott að heyra að ég geti verið til þjónustu við borgarfulltrúa Pírata. Og ég vil þakka henni fyrir þessa yfirferð. Og það er alveg rétt að þessi könnun gefur takmarkaðar upplýsingar. Þess vegna langar mig til þess að spyrja borgarfulltrúan, myndi hún styðja tillögu að traust á borgarstjórn yrði kannað enn nánar og frekar? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Alexander Brím. Forseti, já, ég myndi styðja það og ég held að það myndi bara fara vel á því. Ég held að við þurfum bara svolítið að fá meiri gögn til að vita hvað það er sem að fólk ekki að treysta, því að það skiptir alveg máli hvort að við erum að sjá að fyrir ári síðan þá hafi kannski 20% íbúa á landsbyggðinni treyst borgarstjórn ágætlega en nú sé það hrunið niður í 5%, eða hvort að það sé óbreytt en traust íbúa borgarinnar hafi farið úr kannski 35% niður í 20%, það er stórt atriði. Þannig ég held að það væri bara mjög gagnlegt að sjá hvaða breytur þetta eru sem eru að þróast og hvaða hópar það eru sem við erum að missa frá okkur. En svo ég noti aðeins tækifærið, það sem að við getum ekki gert þetta öðruvísi en með því að taka ábyrgð og gefa fólki kost á að koma að ákvörðunum, með því að veita upplýsingar og með því að passa upp á bara virkt samráð. En á endanum þurfum við líka bara að fylgja eigin sannfæringu og okkar eigin ásetningi og gefa fólki kost á því að bara dæma okkar verk eftir á og mæta okkur náttúrulega kjörstað. En það er spurningin, hleypum maður á eftir mælingum eða gerir maður það sem maður trúir að sé rétt og lætur svo dæmum það. Þetta er stór pólitísk spurning. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar og veitir þá andsvaraður sinni Friðjón Friðjónsson, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir svarið. Og ég nefnilega sammála borgarfulltrúanum að það væri gaman að skoða þetta enn frekar og það væri líka sérstaklega gaman að skoða af hverju kjósendur Framsóknarflokksins bera síður mikið traust til borgarstjórnar heldur en meira segja kjósendur Sjálfstæðisflokksins
Það væri til dæmis rannsóknarspurning sem væri mjög gaman að skoða. Borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar að svara, þá andsvara öðru sinni Alexandra Brím. Já, forseti, ég get alveg tekið undir að það pínu áhugavert, en ég held líka að það sé að einhverju leyti eðlilegt. Framsóknar kjósendur eru ekki búin að hafa borgarfulltrúa núna í svolítinn tíma. Kannski voru þau hluti af þeim hóp sem ég ræddi í minni ræðu sem að sá kannski fyrir sér einhvers konar öðruvísi meirihlutasamstarf, en eins og ég fór yfir það hefði það þurft að, og eins og Einar nefndi, Þorsteinsson, borgarfulltrúi nefndi í ágætu Kastljósviðtali, þá hefði annað samstarf þurft að vera einhvers konar minnihlutasamstarf og fólk kannski bara ekki sátt við það eða trúir því ekki. Það getur líka verið að fólk þurfi bara að fá smá reynslu, af því að ég get alveg sagt það að Framsókn fékk mjög góða hluti inn í þetta meirihlutasáttmála út frá sínum stefnumálum. Alls konar mál sem að þau hafa viljað fá lengi, sem að þau fá í gegnum þetta samstarf, og auðvitað eru að gefa eitthvað eftir á móti. Kannski einhverjir sem hefði ekki viljað gera það, en maður alltaf að gefa eitthvað eftir. Ég held að við munum alveg sjá kjósendur Framsóknar skipta aðeins tón eftir að þau sjá aðeins árangurinn og mögulega eftir að þeirra oddviti búin að taka við borgarstjórastólnum, það fyrir stæðið til það. Þannig að við sjáum bara hvernig það þróast, en að gera að mæla það. Borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari. Og þá næstur á mælskrá Hjálmar Sveinsson. Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Ég verði að viðurkenna það að ég var svolítið skeptískur á þessa umræðu, akkurat við að fara að ræða okkar vinsældir eða óvinsældir. En mér langar að nota tækifærið og þakka málshefjanda Líf Magnúsdóttur fyrir að vera með mjög góða opnunar framsögu, mjög málefnaleg og laus við allan skæting. Það var þakkarvert og ræðurnar hafa flestar verið bara mjög góðar og málefnalegar og það kemur líka ánægilega á óvart. En mér langaði að nefna það að það geta kannski hjálpa til einhver skref í aukinni lýðræðisvæðingu borgarinnar. Og það eitt ráð sem mögulegt og ég ætla aðeins að koma inn á það og ég teka strax fram að ég líti ekki svo á að þetta sé allsherjarlaust, en þetta bara gæti verið eitt skref að mörgum í rétta átt. Og ég þannig ekki að árlengja þegar hér að við búum við þá tegund lýðræði sem að kallast fulltrúalýðræði og það felur í sér að borgarbúar í borginni kjósa fólk til að setja sig vel inn í allskis málefni, til að setja stefnu og til að rökstyðja hana og síðan til þess að fylgja þessari stefnu eftir. Þetta einhver kjarni í þessu kerfi sem hefur reynst mjög farsalega og sama verður held ég ekki sagt það sem kallað beint lýðræði, það að segja lýðræði sem án þessa fulltrúa kerfis. Og það auðvitað þannig talað traust að þessar kosningar, það náttúrulega mikilvægasta traustmælingin. Þá verið að kjósa það hverjum eða hvaða flokkum og hvaða persónum þá sem sagt íbúar borgarinnar treysta best til þess að stjórna borginni. Þannig að það afdrifaríkasta og áhrifaríkasta traustmælingin. Og eins og von þá þetta auðvitað þannig að sumir flokkar njóta tiltölulega mikils trausts jafnvel kjörtímabil eftir kjörtímabil til að taka forystu í borgarstjórninni. Sumir aðrir flokkar eru kannski kjörtímabil eftir kjörtímabil mælast með mjög lítið traust samkvæmt kosningaúrslitum. Svo getur það auðvitað breyst, en svo gerðist til dæmis í kjölfar fjármálakreppunar eins og hefur verið minnst á, að þá breytist mjög margt. En ég ætla ekki að gera lítið úr því að það samt talsvert alvarlegur vandi þessi dvínandi trú sem virðist vera á lýðræðisstofnanir. Við heyrum bara hvernig ég talaði stjórnmálamenn, hvernig ég talaði Alþingi, þetta séu allt vitleysingar sem eru þarna og bara trúðar í
í borgarstjórn og það svona fremur leiðinlegt hvað þetta orðið svona algengur talsmáti og auðvitað hefur þetta aukist mjög út af samfélagsmiðlum og svo það líka þannig að kjörsókn hefur minnkað, hún var 61% í síðustu sveitarstjórnarkosningum eða síðustu kosningum hérna í Reykjavík ef að ég rétt upplýstur en áður, ég veit það ekki, fyrir kannski 30-40 árum var kannski 80-90%. Og það örugglega hægt að túlka þetta á allskyns máta. En það sem sagt kerfið þannig, það kosið á 4 ára fresti og það miðað við að kosningaaldurinn sé 18 ára. Og ég ætla að nota tækifærið og tala fyrir þeirri hugmynd og ég veit að það ekki borgin sem getur ákveðið það, en ég ætla að tala fyrir þeirri hugmynd að sem sagt kosningaaldur verður færður niður í 16 ár í sveitarstjórnum, ekki til Alþingis. Og þetta fyrirkomulag í mjög mörgum sveitarfélögum, til og með í Þýskalandi og þar í sumum sveitarfélögum búa 100.000 manna og hefur bara gefist mjög vel eftir því sem best veit. Og ég held að þetta gæti leitt til talsvert mikillar umbóta í hinni pólitísku umræðu og ég bara minna á það þarna upp úr 1970, upp úr 1968, þá var mjög mikil svona umræða meiri lýðræðisvæðingu, þetta var svona upp úr árum stúdentapiltingarinnar og kvennarhreyfingarinnar og þá var í til dæmis Vestur-Þýskalandi kanslari sem Willy Brandt og hann félt fræga ræðu þar sem hann lauk með þessum orðum Wir sollten mehr Demokratie wagen, það að segja við ættum að hætta á meira lýðræði. Og þetta var viðbragð við sem sagt sókn kvenna til þess að hafa meira áhrif á völd og sókn stúdenta. Og það gekk eftir og það engin vafi á því að til að mynda eftir að bæði konur fengu kosningarétt en sérstaklega eftir að þær fóru að láta til sín taka í stjórnmálunum að þá sem að gerist einmitt upp úr 1970 hér á landi sem víða annar staðar að þá var pólitíkin miklu áhugaverðari, skemmtilegri og meira uppbyggjandi. Áður maður sér gamla myndi þá þetta allt þungbúnir kallar, engin kona, allir í svörtum jakkafötum. Þannig var hinn pólitíski heimur. Þetta breyttist mjög mikið. Og en í samvætti við sem að hugmyndum það að kosningaldur verður lækkað niður í 16 ár þá heyrist stundu sagt, já, nei, pólitíkin allt of flókin og það svo mikil átök og það svo mikil leiðindi og þetta á ekkert við svona krakka sem orðin 16 ára. En viti menn, nákvæmlega sömu rök voru færð gegn því að konur fengi kosningarétt á sínum tíma. Að pólitíkin var of flókin og leiðinleg og anstíkileg og þess vegna ætti það ekki að vera þannig. En sem sagt, það gerðist og eftir að kvennarhreyfingarnar urðu svona öflugar, til dæmis á 8. áratugnum og þá var pólitíkin miklu áhugaverðari, velferðarmál komust á dagskrá, barnaheill, leikskólar, ofbeldismál, umhverfismál og þannig mætti þó nokkuð lengi telja. Og fyrir þessa ungu kynslóð að það væri svo mikils til unnið ef að þau gerir sér betur grein fyrir því að hlutir sem að þau telja mikilvægar, segjum bara sundlaugar, skólar, menningamál, borgarhátíðir, torg, íþróttaaðstæða og loftslagsmál, vistvænt, mannvænt umhverfi. Ef að þessir málaflokkar, ég ímynda mér að kannski 16 ára krakkar hafi dálítinn áhuga á þessu nær umhverfi sínu í sínu dagsdaglega lífi og þá gæti hugsanlega hinn pólitísku umræða, meðal annars í borgarstjórnarsal, orðið svona einhvern veginn skemmtilegri ef við værum að tala líka til aðeins yngri hóps en við gerum í dag. Ég held að þetta gæti orðið til þess að var eitt smá skref í það að auka traust á borgarstjórn bara með skemmtilegri og áhugaverðari
pólitískri umræðu, nákvæmlega á sama hátt og það gerðist eftir að konur fóru að láta til sín taka í pólitík að umræðan varð uppbyggilegri, skemmtilegri, áhugaverðari. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá næst til máls Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að fagna því að við séum hér samankomin sérstaklega til að ræða traust til borgarstjórnar og þakka frummælanda fyrir að setja málið upprunalega á dagskrá og taka í raun undir áhyggjur hennar og annarra sem hér hafa lýst sams konar áhyggjum af því að traust mælist ekki meira til þeirra stofnunar sem við tilheyrum heldur en raun ber vitni. Ég gerði nú sjálf traust til borgarstjórnar margsinnis að umtalsefni á síðasta kjörtímabili og hef haft af þessu auðvitað miklar áhyggjur. Og við megum ekki heldur halda svo mæling sem að birtist okkur nú á dögunum sé eitthvað einsdæmi eða eitthvað nýlunda. Við höfum verið að fá mjög slæmar mælingar ár eftir ár og mér finnst rétt að við tökum það alvarlega. Og það raunar líka bara, svo ég segi það hreint út, fremur svekkjandi og ergilegt að tilheyra svona starfsvettvangi sem að nýtur svona lítils trausts. Mér finnst það ekki gott og ég myndi vilja taka þátt í að laga það. Mælingin sem að liggur fyrir og hér til umfjöllunar eins og borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir sagði og fleiri, hún sýnir auðvitað ekki allar undirliggjandi ástæðurnar að baki þessari mælingu. Við vitum ekki endilega nákvæmlega hvað veldur því að traustið mælist ekki meira. Það gæti sannarlega verið óánægja með þjónustu borgarinnar, að fólk treysti okkur síður vegna þess að það óánægt með svona þá þjónustu sem að það fær eða fær ekki. Það gæti verið óánægja með umræðuhefðina hér í þessum sal. Eða það geti verið bara hreinlega almennt vantraust til stjórnmála. Við vitum það ekki, en það áhugavert að því einhver nefndi hér áðan að við ættum kannski að hafa þessar greiningar í höndum stjórnmálafræðinga að Sjöfn Vilhelmsdóttir, doktor í stjórnmálafræði, fjallaði árið 2020 niðurstöður rannsóknar sinnar á trausti til stjórnvalda hérlendis. Og hún sagði að niðurstöður rannsóknarinnar bentu til þess að það sem skapi helst traust almennings til stjórnvalda og stjórnmála sé til dæmis árangur stjórnvalda til að skapa góð lífskjör. Þannig að það bendir að einhverju leyti til þess að ef að fólk upplifir að við séum ekki að ná góðum árangri hér í borgarstjórn, að veita fólki góð lífskjör og góða þjónustu, að þá dragi það úr traustinu. Þá má líka nefna að einn af velsældarvísum Hagstofunnar hugtakið traust til stjórnmálakerfisins. Og það skilgreint þannig að traust til stjórnmála og stofnana sé ein leið til að mæla lögmæti stjórnkerfisins og þeirra sem fari með valdið. Þannig að svona neikvæðar og slæmar traustmælingar auðvitað kannski renna ekki mjög styrkum stoðum undir okkur sem stjórnvald. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson gerði umtalsefni í sinni ræðu að kannski sterkasta og skýrasta traustmælingin væri auðvitað bara kosningar til sveitarstjórna. Þá nú bara gaman að nefna að það var auðvitað engin flokkur sem mældist með meira traust í þeim kosningum en Sjálfstæðisflokkurinn, þó við höfum auðvitað alltaf viljað meira, mikill vill meira. Þá kom líka fram í þessum kosningum að meirihlutinn sem sat á síðasta kjörtímabili hann féll og það sama gerðist kosningarnar á undan. Svona svo við höldum því til haga og hnýtum því aftan við umræðu að sannarlega eru kosningar ákveðin traustmæling. Ég held að mér þykir mikilvægt að við svona vinnum áfram með þessar hugmyndir okkar, þessar umræðu og þessar vangaveltur það hvernig við aukum traust á þessum vettvangi og það væri auðvitað gott að vita hvað liggur að baki þessu litla trausti og kannski ástæða til þess að við rannsökum það eitthvað nánar. Ég held að kannski boltinn að einhverju leyti og ábyrgðin sé að miklu leyti hjá þeim sem sita í meirihluta borgarstjórnar en auðvitað byrjum við öll ábyrgð á sjálfum okkur og megum öll líta okkur nær og það mun ég allavega gera og til ég að taka þátt í því að efla og bæta traust til þeirra stofnunar sem við öll tilheyrum. Borgarstjórnar Reykjavíkur. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar. Trausti borgarstjórnar í algjöru lágmarki, skyldi einhvern undra.
Á sama degi og við ræðum hvernig eigi að endurheimta traust, liggur fyrir tillaga borgarstjóra að loka borgarskjalasafni. Að loka lykilstofnun sem hefur gegnt mikilvægu hlutverki fyrir borgina og Reykvíkinga í 68 ár. Við ræðum traust á sama degi og þessi tillaga til umræðu, eftir að í ljós hefur komið að samráð hafi verið ófullnægjandi og margar gagnrýnisraddir settar fram og engin framtíðarsýn til staðar varðveislu allra þeirra gagna sem þar eru til staðar. Borgin hefur sett fram ýmsar stefnur hin og þessi mál sem eiga að tryggja að hér séu við að vinna að hag Reykvíkinga fyrir Reykvíkinga. Stefnurnar eru mjög fallega orðar á blaði en þeim ekki framfylgt. Orðin liggja á blaðsíðum en ná ekki lengra. Orðin að gera vel ná ekki inn í vinnubrögð borgaryfirvalda né framkomu þeirra og má þar nefna lýðræðisstefnu þar sem framtíðarsýnin þessi með leyfi forseta að auka traust á stjórnsýslu borgarinnar með skýrum og gegnsæjum vinnubrögðum. Tilvitnun lýkur. Það ekkert skýrt né gegnsætt við það hvernig tillaga að loka borgarskjalasafni var skyndilega lögð fram sem átti að afgreiða með miklum flýti og í trúnaði. Vinnubrögð borgaryfirvalda varðandi framtíðartilhögun borgarskjalasafnsins andstæða alls þess sem fjallað í lýðræðisstefnu borgarinnar þar sem hvorki hlustað, rýnt, miðlað né breytt út frá framkomnum athugasemdum og ábendingum. Stefnurnar sem birtast okkur í bæklingum borgarinnar eru svo fallega orðaðar og með góðum markmiðum og hlýjum litum en ekkert annað en orð á blaði þar sem harkan mætir þeim sem þurfa á stuðningi á að halda. Fjöldinn allur býr við ótryggar húsnæðisaðstæður, fjöldi barna hér í Reykjavík býr við ótryggar húsnæðisaðstæður. Og þrátt fyrir það að húsnæðisstefna borgarinnar kveði á að allir borgarbúar eigi að hafa öruggt húsnæði á viðráðanlegu verði. Auðvitað traustið ekki til staðar þegar það sífellt verið að brjóta það. Hvernig eiga fátæk börn sem að bíða eftir því að komast í öruggt húsaskjól, sem að bíða eftir að eignast heimili sem tekur ekki öll laun mömmu eða pappa treysta því að borgin sé að vinna því að laga ástandið. Hvernig eiga þessi börn sem síðan alast upp við óöryggi og foreldrar þeirra sem búa á þessum ómannúðlega leigumarkaði að treysta því að eitthvað breytist? Að þetta lægist þegar þau eru sífellt skilin eftir. Auðvitað vex vantraustið við slíkar aðstæður og það skiljanlegt. Borgarstjórn hefur ekki verið að mæta grunnþörfum þeirra sem hér búa. Við sjáum lúxusíbúðir byggjast upp þar sem ríkt fólk getur keypt sér íbúð með 3 svölum en steinsnar frá því heimilislausum sem hafa hvergi höfði sína halla vísað út í kuldann yfir daginn. Ekki byggt fyrir þau. Bókasöfn og bekkir það eina sem bíður þeirra. Yndisreitirnir ná ekki til heimilislausra. Já, það margt brotið í þessari borg og hvernig á að laga það? Það að gera með því að vinna fyrir borgarbúa en ekki gegn þeim, með því að hlusta borgarbúa og mæta öllum þeim vanda sem til staðar. Auðvitað eru foreldrar leikskólabarna ekki að fara að treysta því að borgin byggist upp út frá þörfum barnafjölskyldna þegar þau vera sífellt fyrir vonbrigðum vegna óuppfylltra loforða. Hvernig þau sem fá tekjur fjárhagsaðstoðar og þurfa að sækja mat til hjálparstofnana til að fá næringarþörfum sínum uppfyllt að treysta því að borgin sé að vinna fyrir þau. Þegar neyðarnetið sem á að grípa þig ekkert net. Við þurfum að byrja því að laga það sem bilað og byrja hjá þeim sem búa við mesta óréttlætið. Og við skoðum stöðuna, skoðum tölurnar. Það eru 1188 manns sem bíða eftir húsnæði hjá borginni. Húsnæði sem hentar þeirra þörfum. Þar eru 220 barnafjölskyldur að bíða eftir því að komast í öruggt húsaskjól. Í félagslegt leiguhúsnæði með lægri leigu en það sem þau greiða nú og þar af eru 159 einstæðir foreldrar. Og eins og við vitum þá oft beðið til lengdar. Þannig að myndin sem dregin upp að því að Reykjavík sé barnvæn borg ekki sönn. Hér ganga þau ríku og greiða ekki til samfélagsins eins og öll önnur sem byggja þessa borg. Borgaryfirvöld hafa ekki sett fókusinn á það að berjast fyrir réttlátari skattinnheimtu, heldur að gjaldtakan látin bitna þeim sem ekki geta borið hana og eiga ekki að bera hana. Greiða þarf fyrir malti barna í grunnskólum og foreldrar sem ekki geta greitt þá reikninga þá það slíkt sent til innheimtufyrirtækis með tilheyrandi hörku og dráttarvöxtum. Auðvitað traustið svona lítið þegar það ekki verið að mæta grunnþörfum þeirra sem hér búa því borgin sem á að vera fyrir okkur öll valtar yfir þau sem standa vest, það var ekki að undra að traustið sé ekki til staðar.
Og svona lokum þá ætlum ég bara aðeins að koma inn á það að þetta ójöfnur, hann fer vaxandi hér í samfélaginu og þá þarf að taka tillit til þess í öllum okkar störfum. Að við ávarpum stéttaskiptinguna sem hér til staðar og vinnum út frá þeirri staðreynd. Við vitum að það þarf að fjármagna alla þá þjónustu sem við erum að sinna og eigum að sinna og við vitum líka að það ekki allir sem greiða í okkar sameiginlega sjóð og við því þarf við þetta að bregðast. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls Einar Þorsteinsson. Forseti, kæra borgarstjórn, það rétt að traust á borgarstjórn of lítið og það mikið áhyggjuefni, en þannig hefur þetta verið árabil og af hverju ætli það sé. Ég held að það sé vegna þess að umræðan í fjölmiðlum afar óvægin af hálfu minnihlutans í garð meirihlutans annars vegar og svo hins vegar held ég að sé vegna þess að áætlanir og yfirlýsingar þeirra sem stjórna borginni hafi ekki alltaf staðist. Það okkar skylda að það sem við segjum það standist og það rétt sem Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi nefndi hér áðan að til dæmis í leikskólamálum þar sem áætlanir stóðust ekki það skapaði vantraust. Ég ætla ekki að fara út í leikskólamálin hér í ræðu minni en þar erum við að skapa væntingar og það mjög leitt að slíkt standist ekki. Þannig að við þurfum að reka borgina vel og veita góða þjónustu og vera með skýr svör. En hvað varðar umræðuna borgarstjórn út á við, þá langar mig bara að tala aldrei hreint út þetta. Hér inni eru borgarfulltrúar sem hafa engan áhuga á því að skapa traust á borgarstjórn. Borgarfulltrúar sem að gera ekkert annað en að þyrla upp ryki, skeita engum staðreyndir, gera meirihlutanum upp skoðanir og tala ítrekað gegn eigin sannfæringu, eins og Sjálfstæðisflokkurinn til dæmis í málefni borgarskjalasafns, flokkur sem talar hagræðingu og að það þurfa að taka erfiðar stórar ákvarðanir, en fer síðan í þennan ótrúlega leiðangur eins og við lesum í blöðunum í morgun og á vefmiðlum undanfarna daga þar sem að gífuryrðin eru slík að fólk sem les hugsar, nei, veistu að ég treysti nú ekki alveg þessum málflutningi. Og að því að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson talaði það að traustsmælingin kosningar væri svona mælikvarðinn sem við ættum að miða við, þá kannski þessi aðferðafræði Sjálfstæðisflokksins ágætis vísbending það hverju fólki treystir þegar flokkurinn fær verstu útkomu Sjálfstæðisflokksins í borginni líklega frá upphafi í síðustu kosningum. Af því að ef þetta aðferðafræðin, að gera fólki upp skoðanir, skeita engum staðreyndir og halda svo bara áfram, þá mun þeirri eyðimörkugöngu seint ljúka. Í byrjun fundarins hér traust ákvað borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir að hjóla strax í Líf Magnúðardóttur borgarfulltrúa sem hélt fína málefnalega ræðu og fór strax í það að benda og nú borgarfulltrúin búin að biðja orðið að koma í andsvar við mig. Mér finnst þessi umræða bara ótímabær. Ég held að þessi borgarstjórn núna rúmu hálfu ári eftir kosningar hafi ekki alveg fundið taktinn. Og ég held að við höfum nægan tíma til þess að laga þetta, vinna meira saman, en við gerum það bara með því að breyta vinnubröðunum, vera tilbúin til samvinnu, en þessi fyrstu mánuðir bera ekki það með sér að við náum miklum árangri á þessu kjörtímabili í því. Og það afar leitt, vegna þess að ég held að ákallið frá kjósendum í síðustu kosningum hafi einmitt verið það. Ég held að árangur Framsóknarflokksins hafi skýrst að stóru leyti vegna þess að við töluðum það að við vildum breyta vinnubröðunum og vinna meira saman. Og einhver geti sagt núna, já, velkomin í stjórnmál. Þetta bara pólitík. Get used to it, afsakaðu forseti.
En þetta eru stjórnmál gamalla tíma, skotgrafir sem að borgarbúar hafa engan áhuga á að kíkja ofan í og ég held að við ættum bara að hlusta á kjósendur í þessu. Og þetta er ekki eitthvað sem að einhver stýrihópur, þverpólitískur mun laga. Og þetta snýst ekkert siðareglurnar eða eitthvað lýðræðisferli út í samfélaginu. Þetta snýst bara það hvaða ásýnd höfum við út á við, hvernig tölum við verkin okkar og þessi borgarstjórnarfundur núna, þar sem við erum á eftir að fara að tala borgarskjalasafn, sem er erfið ákvörðun, en að mínu viti hefur bara verið vel unnin. Það hefur verið farið fram með tóma vitleysu, röngu haldið fram og það og við vitum það að hér eru borgarfulltrúar sem að munu koma upp í þeirri umræðu og halda fram alls konar hlutum, þvert gegn betri vitund, að við séum að ræða hér í byrjun traust og við vitum hver er rótin að vantraustinu. Það sýnir eiginlega bara dálítið fáránleikann í þessum máli. Og þetta er afar leitt vegna þess að grunnurinn að okkar lýðræðiskerfi, fulltrúa lýðræðinu, er sá að kjósendur fela okkur umboð sitt og treysta því að við förum vel með það. Og þessi borgarstjórn er hreinlega ansi langt frá því að fara vel með það. Við erum tilbúin að vinna saman. Draumurinn væri við getum einhvern tímann á þessu kjörtímabili unnið saman að fjárhagsáætlun í þverpólitísku samstarfi. Draumurinn væri að geta farið í tekist á við viðamikil og erfið mál eins og við höfum rætt hér í borgarstjórnum ljósleiðarann. Þar ákvað Sjálfstæðisflokkurinn bara að vippa sér út úr þeirri vinnu og fara með mikinn málflutning í fjölmiðla. Fólk verður að hafa pólitískt hugrekki til þess að vinna saman. Þannig að ég hef áhyggjur af þessu. Ég held að borgarbúum þeir geta leitt. Það er ekki gaman að búa í borg þar sem er mikið vantraust á kjörna fulltrúa. Og við erum nýbyrjuð í þessu kjörtímabili. Við höfum nógan tíma. En þetta byrjar hérna. Þetta byrjar með hverjum og einum. Og þið vitið alveg hverju þið eru sem að beru fram þennan málflutning sem að grefur undan traustinu. Að því að margir hérna eru bara mjög málefnaleg og uppbyggileg. En hér þarf bara hver og einn að horfa í eigin barm. Hvað getur hann gert til þess að vinna betur að málum? Þannig að traust borgarbúa aukist. Það er verkefnið. Ég vona að þessi umræða hérna verði til þess að auka traust á borgarstjórn. Ég er ekkert sérstaklega bjartsýnn ef að fólk heldur áfram að horfa að því það eru erfið mál framundan en við höfum nógan tíma. Ég lokið máli mínu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. 2 hafa óskað eftir að koma í andsvar. 1 hefur óskað eftir að koma í andsvar sem er búinn með andsvörin sín. Kolbrún Baldursdóttir er búin með andsvörin sín undir þessum lið. Forseti er búinn að loka mælendaskrá. Þetta hefur allt saman komið skýrt og rétt fram, en 2 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Gjörðu svo vel. Já, ég kannski hefði nú átt að fara upp í ræðu, en það vill svo til að ég hef gert mastersrannsókn traust. Þannig að ég veit oftast bara svolítið vel inn í hverju áhrifaþættir trausts. Þeir eru annars vegar ásýnd, vissulega, og það er svolítið mikið það sem þú varst að víkja að í þinni ræðu. Hins vegar er bein reynsla og hún hefur raun og veru miklu meira að segja upplifun á trausti en ásýndin vegna þess að reynslan skákar ásýndinni. Þannig að það er eitt af því sem aðrir komið hérna inn á í fyrri ræðum vissulega sem er það að mögulega er það einmitt bara reynsla fólks af þjónustu borgarinnar. Af því að það er einmitt þjónusta
sko borgarinnar sem að hefur hvað mest að segja í okkar daglega lífi. Þú veist, allir tala ríkið og svona, en það þjónusta borgarinnar sem snertir okkur hvað mest. Það eru leikskólanir, skólanir, götuþrifin, þú veist, hvort það sé búið hvernig búið allstara sem að framkvæmdir eru og þið vitið hvernig það er þessi litlu hluti sem eru stærstu hlutinir. Og málið að þegar við fyrir að skoða svona þessa helstu grunnþjónustu þætti, þá það nákvæmlega það sem að borgarstjórn eða við og þá meirihlutin að klikka. Þannig að þú veist, það hægt að tala það umræður og hvers áttar og fólk sé óvægið í fjölmiðlum, en málið fyrir hinn almenna borgara, þá það bara kem í barninu minn inn í leikskóla eða ekki, sko. Þau eru, þú veist, ég meina það ekkert allir Reykvíkingar með áskrift af Morgunblaðinu, sko. Þannig að þetta en þannig að sko bara til þess að halda því til reiðu, þá það þetta sem hefur hvað mest að segja, reynsla fólks af þjónustunni. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það alveg hárrétt. Ég tek bara undir með borgarfulltrúanum. Ég nefndi ég það í ræðu minni. Það gríðarlega mikilvægt að það sem að borgin segist ætla að gera, að hún standi við það, skapi réttmætar væntingar og svari þörfum borgarbúa. Það lykilatriði. Við erum dæmd af verkum okkar. En það hins vegar ansi tímafrekt að vinda ofan af rangfærslum sem að skipulega haldið á lofti með mjög einbeittum hætti og það alveg eins og ljósleiðaranum, borgarskjalasafn og mörgum öðrum sem eiga eftir að koma, þá virðist alltaf gerast að Sjálfstæðisflokkurinn hrekkur úr skaftinu og fer í andstöðu og það þarf að hagræða í Reykjavíkurborg af því að reksturinn í járnum og ég hefði haldið að þetta væri einmitt tillaga sem að Sjálfstæðisflokkurinn myndi vilja vinna með meirihlutanum en af því að þarna hagræðingartækifæri án þess að faglegum sjónarmiðum sé varpað fyrir róða. En þá leiðangurinn í blöðunum. Ég borgarfulltrúar. Ég var sjálfur mörg ára að læra á þetta system hérna og hvað væri eðlileg vinnubrögð. Ég borgarfulltrúar. Ég var sjálfur mörg ára að læra á þetta system hérna og hvað væri eðlileg vinnubrögð. Ef einhver hefur talið borgarfulltrúum Framsóknarflokksins, sem ég veit eru allir velviljaðir, trúum að það séu bara eðlileg vinnubrögð upp í þessu borgarskjalasafnsmáli og ljósleiðaramálinu og fleiri málum sem hér hafi verið í gangi, þá held ég að þeir ættu að fá annað áleiðar svona second opinion, þeir ættu að fá sér aðra ráðgjöf. Ég held að vera bara vel til fundið að þeir myndu fá okkur góðan stjórnsýslufræðing fyrir sig til þess að skoða svona stórmál í fortíðinni, hvernig þau voru unnin, til dæmis bara mikilvægar stjórnsýslubreytingar sem heppnuðust vel, sumar þeirra hafa heppnast vel, voru ekki keyrðar í gegn bara á nokkrum vikum, heldur kynntar og látnar marinerast, svo má segja, áður en afstafa tekin til þeirra og stórar fjárveitingar til ákveðina mála, talningu milljarðar króna. Þar voru líka margar látnar marinerast og í mörgum tilvikum hefur sátt tekist stjórnsýslubreytingar hjá borginni eða bara milljarðar fjárveitingar, en grundvöllurinn að því var samráð og samvinna, ekki leyndarhyggja og að keyra mál í gegn með miklum hraði. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari öðru sinni Einar Þorsteinsson. Leyndarhyggja og forseti, ágæta borgarstjórn, leyndarhyggja og keyra málið áfram með hraði. Ég þakka góðar ráðleggingar að við sækjum okkur ráðleggingu. Ég hef sjálfur stúderað stjórnsýslufræði og mér sýnst þetta mál bara ágætlega unnið og við ræðum það betur hér á eftir. Var ég að skilja borgarfulltrúinn rétt að þú vildi gera stutta athugasemd? Já, forseti ætlar að leyfa það, gjör svo vel. Örstutt. Forseti ágæta borgarstjórn. Vegna þess að borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson ítrekað búinn að koma sjálfur inn á þetta borgarskjalamál sem sannarlega verður rætt hér á eftir, að þá langar mig bara að benda á það augljósa að viðtal eftir viðtal og grein eftir grein hefur starfsfólk og borgarskjalavörður sagt það og upplýst að það hafi einmitt verið lítið sem ekkert samráð. Þannig að þetta ekkert bara komið á draumum okkar minnihlutafulltrúna,
Þetta frá fólkinu sjálfu, þannig ég vil bara benda borgarfulltrúanum á það ef hann hefur ekki lesið fjölmiðlana að undanförnu. Svo aðeins ein setning enn að þá vil ég minna á að Flokkur fólksins hefur ítrekað boðið til og langað og virkilega óskað eftir að fá að vera í samstarfi við meirihlutann og ég get rakið það nánar síðar en þetta á borgarfulltrúan Einar Þorsteinsson að vita bara núna frá því rétt fyrir jólin að þá var ákveðið mál sem borgarfulltrúi Flokks fólksins langaði virkilega að taka þátt í en hefur ekki fengið að koma að enn. Borgarfulltrúin hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Óskar borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson eftir að gera örstutta athugasemd. Örstutta, gjörðu svo vel. Já, forseti, við getum nú kannski rifjað þetta mál upp bara hér á ganginum á eftir. Ég kannast ekki við hvaða mál voru að tala en ég hef séð borgarskjalavörð og fara ítrekkað með fleipur í fjölmiðlum og borgarfulltrúa Kolbrúnar Baldursdóttir éta það upp hrátt eins og aðra borgarfulltrúa. Gögnin eru bara skýr og þau hafa verið kynnt bæði í ráðum og í borgarráði. Það hið rétta í málinu, þannig að ég þarf ekki að lesa fjölmiðlana og vitleysuna sem þar til þess að mynda með skoðun á málinu. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls borgarfulltrúi Skúli Helgason, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, ég byrja á því að þakka þessa umræðu traust á borgarstjórn. Hún eðlileg í ljósi þessara síðustu mælingar sem að nýlega voru gerðar sem gefa til kynna að traust á þessum vettvangi hafi minnkað til muna frá síðustu mælingu sem gerð var í fyrra. Auðvitað þurfum við að hafa í huga að borgarstjórn rétt eins og Alþingi vinnustaður sem í eðli sínu snýst rökræður, skoðanaskipti og ólík sjónarmið, andstæð sjónarmið, átök, ekki endilega það sem til þess fallið að efla traust á stofnunum samfélagsins, en þetta nauðsynlegur hluti af því lýðræðiskerfi sem að við vinnum í og viljum vinna í. En neikvæð umræða málefni borgarinnar grefur líka undan trausti og þar berum við öll ábyrgð, kjörnir fulltrúar í borgarstjórn í hvaða flokki sem við erum, en sömuleiðis hafa þar áhrif fjölmiðlar og sjálfur almenningur, borgarbúar. Mikilvægt að koma mismunandi sjónarmiðum vel á framfæri og þar geta allir bætt sig með málefnalegum málflutningi þar sem að helstu röksendum mála haldið betur á lofti, jafnt þeim sem skiptaskoðanir reyndar ekki síður framfæra málum að ýmsu tagi sem að góð samstaða hér í borgarstjórn. En eins og við vitum þá eru slík mál mun fleiri en marga grunnar. Það áhugavert þegar við skoðum niðurstöður þessara könnunar að þær eru mjög pólitískar. Þeir sem styðja meirihlutann lýsa frekar yfir miklu trausti á borgarstjórn, þeir sem styðja minnihlutaflokkana hafa almennt lítið traust á borgarstjórn. Og það líka áhugavert að þó traust hafi minnkað verulega á borgarstjórn frá síðustu mælingu 8% milli ára, þá fall annarra stofnana, sérstaklega Alþingis, Seðlabankans og heilbrigðiskerfisins enn meira á bilinu 12 til 14%. En það breytir því ekki að traustið minnst á borgarstjórn og þær niðurstöður þurfum við að taka alvarlega. Það líka áhugavert að það mikill munur á þeim sem búa í borginni og hinum sem gera það ekki, varðandi það hve mikið traust menn hafa á borgarstjórn. Í sjálfu sér jákvætt að þeir sem þekkja borgarmálefnin á eigin skinni hafi meira traust á borgarstjórn en hinir sem að búa annar staðar og munurinn mjög mikill hvað þetta varðar. Svarhlutfallið í könnunni ekki mjög hátt, rétt innan við 50%, en það sannarlega, svo ég ítreki það, áhyggjuefni að trausti borgarstjórnar tekur verulega dýfu frá síðustu mælingu eftir að hafa hækkað nokkuð á undanförnum árum. Almennt séð í hnotskurn þróunin þessi frá hrunárunni 2008 fjölgaði þeim sem báru mikið traust til borgarstjórnar úr 10%, þar sem lægst var í 31% árin 2014 og 15, lækkaði síðan niður í 19% árin þar og eftir, hækkaði aftur upp á kosningaárunni 2018 í 24%, lækkaði í 16% 2019 en skreið svo yfir 20% að múrin í fyrra og hittifyrra. Fall niður í 13% í ár athyglisvert og kallar á frekari rannsóknir að mínu mati. Og það auðvitað annmarki á þessum mælingum að það engin tilraun gerð til þess að grafast fyrir forsendur eða skýringar á þessum mælingum. Við vitum ekki af hverju traustið hefur minnkað sérstaklega undanfarið ár, en tilefni sannarlega til að grafast fyrir þessar skýringar, þannig að okkar viðbrögð geti verið markviss.
Það áhugavert að skoða aldursgreininguna í könnunni. Þar kemur fram að traustið minnst hjá fólki á miðjumaldri, 8% í aldurshópnum 45–54 ára en mest hjá unga fólkinu, yngsta hópnum 18–24 ára þar sem að það 23%. Það staðfest sömuleiðis að við sjáum í niðurstofunum þá tilhneigingu og þeir sem hafa mikið traust á tilteknum stofnunum hafa sett sig vel inn í mál og þekkja vel til þeirra efnislega. Þeir sem þekkja mjög vel til borgarmálefna í eigin mati hafa meira traust á borgarstjórn en þeir sem að þekkja lítið sem ekkert til borgarmálefna. Í þeim hópi hafa 32% mikið traust á borgarstjórn eða nærri þrefalt fleiri en þeir sem almennt taka þátt í könnunni. Og búseta hún skiptir líka máli. 21% borgarbúa hafa mikið traust á borgarstjórn en einungis 10% í nágrannasveitarfélögunum og 6% á landsbyggðinni. Auðvitað það hárrétt eins og hér hefur komið fram í umræðinni að traust á stjórnmálum og stjórnmálamönnum hefur almennt minnkað mikið eftir bankahrunið 2008 og það hefur speglast í markvert lægri kjörsókn í kosningum. Áður fyrr var kjörsókn í landinu á bilinu 80–90%. Þetta var raun og veru ófrávíkjanleg regla í bæði þingkosningum og borgarstjórnarkosningum en slíkar tölur sjást sjaldan núna og sérstaklega í sveitarstjórnarkosningum land allt. Sögulega séð var kjörsókn í borgarstjórnarkosningum rúmlega 80%, fór einna hæsta á undanförnum áratugum í 89% í hinum sögulegu kosningum 1994 þegar Reykjavíkurlistinn bauð fyrst fram. En í fyrstu kosningum eftir hrun lækkaði hún niður í 73% og sú þróun hefur haldið áfram. Kjörsóknin var 63% 2014, hækkaði upp í 67% 4 mánuðum síðar en lækkaði svo niður í 61% í fyrra. Og þetta ekkert einsdæmi í Reykjavík, 61% kjörsókn hér, hún var 58% í Kópavogi í fyrra, 60% í Hafnarfirði, 47% í Reykjanesbæ, 64% í Garðabæ og Akureyri, 61% í Mosfellsbæ og svo má áfram telja. Við sjáum hærri tölur á einstaka stað, til dæmis Vestmannaeyjum og Skagafirði, en það eru undantekningar frá þeirri meginreglu að kjörsókn hefur lækkað 20–25% frá því fyrir hrun. Traust fer minnkandi á stjórnmálaflokkum og stjórnmálum almennt allan hinn vestræna heim. Samfélagsleg umræða hefur fæst meira frá fjölmiðlum yfir á samfélagsmiðla, þar sem falsfréttir, upprópanir og ómálefnaleg umræða fær meira rými en í hefðbundum fjölmiðlum. Þróunin þessi, fjölmiðlar eru færri og stærri, flokksblöð heyra sögunni til að mestu leyti og pólitískar rökræður hafa liðið fyrir þessa þróun. Forseti ágæta borgarstjórn, niðurstöðu traustmælingarinnar nú gefa sannarlega tilefni til umræðu, hér eins og í dag, og aðgerða að greina slíkar mælingar betur og ræða hvernig við getum gert betur. Við getum og þurfum að bæta upplýsingagjöf bæði eðli borgarstjórnmála og málefnin sjálf, gefa almenningi betra færa á að kynna sér málin af eigin raun, virka betur príðileg ákvæði og aðgerðaáætlun í nýlegri lýðræðisstefnu til að undirstriki verkja við viljum einmitt auka þátttöku almennings og áhrif, nýta hugmyndir borgarbúa og sjónarmið og hlusta eftir málefnalegum röddum sem leggja gott til málana. Við getum staðið okkur betur í að segja meira frá málum sem að hér eru afgreidd í góðum stuðningi, þverrpólitískum, til að laga þá brengluðu ímynda hér í borgarstjórn sé alltaf allt logandi í átökum sem að eru þetta ekki rétt. Taka mætti saman tölfræði afgreiðslur mála í borgarráði og fagráðum borgarinnar og miðla til almennings. Borgarstjórn, rétt eins og Alþingi, eins og ég nefndi í byrjun, í eðli sínu vettvangur ólíkra skoðana, ágreiningur, átök og deilur eru hluti af erfðaefni þessa vinnustaðar og því verður ekki breytt þó að ýmislegt megi laga í miðlun upplýsinga. Forseti borgarstjórnar Þórdís Lóa Þórðarsdóttir boðaði í sinni ræðu hér áðan að forsætisnefnd muni taka máli til meðferðar og ég fagna því, styð það heils hugar og legg áherslu á að sú vinna skili sér í skýrum tillögum aðgerðir til að snúa vörn í sókn, með það í huga að endurheimta traust borgarbúa og annarra landsmanna á þessum mikilvæga vettvangi sem borgarstjórn sannarlega er. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil fyrst byrja á því að þakka frummælanda og reyna mörgum borgarfulltrúum fyrir að taka þessa umræðu upp og ræða þessi mál. Við höfum gegnum tíðina oft
rætt traust og mikilvægi þess að borgarstjórn njóti meira mælanlegs trausts og ég fagna þeirri hugmynd að forsætisnefnd taki þetta til sín og föstum tökum og dýpki kannski umræðan og nálgunina með því að velta upp hvernig við getum vita meira. Ég held að við þurfum bæði að hafa svona innra og ytra samhengi í huga. Vil benda á það að það eru gerðar býsna margar rannsóknir á trausti, ekki bara á Íslandi heldur í heiminum og líka samanburðarrannsóknir þar sem meðal annars sveitarstjórnarmál kom við sögu. OECD mælir reglulega traust til stofnana, meðal annars til stjórnvalda, meðal annars til sveitarstjórnarstigsins og í þeirri nýjustu könnun að þar var meðal annars traust til sveitarstjórnarstigs á Íslandi mælt í samanburði við sveitarstjórnarstigið í öðrum löndum og þar reyndist það kringum 50% sem nokkru hærra heldur en iðulega hefur mælst í Gallup-könnunum og það áhugavert, það vegna þess að það verið að spurja öll sveitarfélög fyrst og fremst traust til sveitarstjórna í þar sem fólk býr eða hvernig þetta því eitt af því sem hrópar auðvitað á mann núna og í fyrri birtingum Gallup að það birt einn tala fyrir borgarstjórn óháð því hvort að fólk búi í Reykjavík og iðulega þegar við höfum fengið niðurbrot á niðurstöðunni að þá reynast Reykvíkingar bera mun meira traust til borgarstjórnar heldur en fólk sem býr í Kraganum sem treystir borgarstjórn minna og minnst treysta þeir sem búa utan höfuðborgarsvæðisins borgarstjórn. Þarna kemur inn hugsanlega samband staðþekkingu á störfum borgarstjórnar eins og borgarfulltrúi Skúli Helgason og fleiri nefndu hér. En það getur líka verið að traust dali sumstaðar þegar borgarstjórn tekur slaginn fyrir hönd íbúa Reykjavíkur sem getur mælst misjafnlega fyrir. Ég held ég þurfi ekki að nefna flugvallamálið í því sambandi eða önnur deilumál í tengslu við greiðslur til borgarinn og svo framvegis. Mér finnst augljóst að það getur haft áhrif, alveg eins og eitthvað sem upplifast sem milliríkjadeilur geta haft áhrif á traust íbúa tiltekins lands til einhvers annars lands rétt á meðan þær standa yfir. En burtséð frá því hver talan og hvernig hún brotnar niður á milli landsvæða að þá held ég að það sé alltaf eitthvað gagn að því að horfa á hvernig traustið breytist yfir tíma. Við erum að horfa núna á næstlægstu mælingu frá 2008, hún var lægst 2008 þegar Sjálfstæðisflokkurinn í borginni hafði gert Ólaf F. Magnússon að borgarstjóra. Við vitum að þá helmingaðist líka fylgi Sjálfstæðisflokksins í borginni, það hafði hangið uppi í gegnum í raun reymálið og svona einstök dægurmál, en þarna helmingaðist það og hefur aldrei hækkað aftur. Þannig að þarna gerðist eitthvað varanlega varðandi viðhorf borgarbúa, allavega til Sjálfstæðisflokksins en hugsanlega til borgarstjórnar að einhverju leyti. Við vitum það ekki fyrir víst vegna þess að þetta var fyrsta traustmælingin til borgarstjórnar. Hins vegar sjáum við að traust til borgarstjórnar hefur kannski fyrst og fremst sveiflast eins og traust til annarra stofnana í samfélaginu. Þannig að þó að það hefði verið mjög svona freistandi kannski fyrir mig að segja að traustið eykst hér greinilega þegar ég tek við sem borgarstjóri og heldur áfram að vaxa næstu árin og eftir, að þá það að fylgja ákveðnu svona sveiflu í trausti og sama á við síðustu ár að traust til stofnana jókst í gegnum COVID og síðan hefur það í raun lækkað mjög skarpt eftir að COVID sleppti til allra stofnana, Alþingis, heilbrigðiskerfisins alveg sérstaklega en líka til borgarstjórnar.
Og ég held að ef að við ætlum að skoða það sem skiptir máli varðandi traust, að þá verðum við líka að horfa á það hvort að trausti borgarstjórnar að sveiflast eins og til annarra stofnana eða skeri sig eitthvað úr. Traust Reykvíkinga til borgarstjórnar hefur verið nokkuð á pari við traust landsmanna til Alþingis. Þegar það leiðrétt fyrir staðsetningunni að þá höfum við oft verið með meira traust en Alþingi en stundum aðeins lægra, en þetta hefur sveiflast býsna líkt. En þetta mætti skoða betur. Báðar þessar stofnanir, borgarstjórn og Alþingi, hafa hins vegar lágt traust almennt og lægra heldur en mælist til þessara stofnana í þessum alþjóðlegu mælingum sem eru samt að spyrja líka Íslendinga. Og maður getur velt fyrir sig hvers vegna. Í bandarískum rannsóknum við lauslegt yfirlit að þá spurt öðruvísi. Það ekki spurt treystiru, heldur það spurt treysturu þessu stjórnsýslustigi eða þingi til að gera réttan hlut. Og það eru 2% bandaríkjamanna sem treysta alríkis stjórnsýslustiginu til að gera réttan hlut alltaf. 19% segja oftast. Við höfum ekki verið að spurja með þessu orðalagi sem greinilega notað í svona rannsóknum annar staðar. Það væri áhugavert að velta fyrir sig hvort að þetta skiptir máli. Það kom allavega í ljós þegar vorum að rýna mjög mikið þjónustukannanir svokallaðar að það sem við oft kallað þjónustukönnun var ímyndakönnun og að niðurstöðurnar þegar við vorum að spurja þessa ímynd skipti mjög miklu máli hvort að fólk þekkti til þjónustunar, hvort að nota hana og eftir því sem að líklega að nota hana þeim mun hærri reyndist ánægja. Þannig að viðhorfin til leikskóla í Reykjavík reyndust býsna neikvæð hjá ýmsum, einkum þeim sem að notuðu ekki þjónustuna og þekktu illa til hennar, en reyndist hins vegar og yfir 90% ánægja hjá þeim sem að voru með börn á leikskóla. Og þetta endurspeglaðist líka í ýmsum þjónustukönnunum, þannig að eftir því sem að fólk hefur meiri og beinni reynslu af þjónustunni, þeim mun ánægðari það með hana. Og hvort skiptir þá máli? Tilfinningin fyrir því eða bein reynsla? Ég held að hvort tveggja skiptir máli og þess vegna mikilvægt að ræða þetta. En ég get líka alveg tekið undir með þeim sem að hafa bent á það í þessari umræðu að það hluti að vanda borgarstjórnar að hér þegar við erum að ræða traust og við erum með söguleg gögn fyrir framan okkur og félagsvísindalega greiningar að þá býsna algengt að fólk detti í þá freistni að tala bara mál dagsins og það sé út af þessu máli dagsins sem að traust hafi verið í lágmarki 2008. Það líklegt? Nei, það mjög ólíklegt að mál dagsins hafi þarna áhrif, en ef það hægt að horfa á einhverju svona kenningu, að þá vil ég velta því upp hvort að það sé hvernig minnihlutinn talar og hagar sínum málflutningi sem hafi jafnvel mest það að segja hvernig traust þróast. Þannig að það var alls ekki eitthvað til að þakka mér að traust jókst á mínu fyrsta kjörtímabili sem borgarstjóri, heldur það hvernig Halldór Halldórsson, oddviti Sjálfstæðisflokksins þá, hélt að málum með frekar sanngjarnri stjórnarandstöðu, alltaf málefnalegri, en ekki til dæmis eins og hún var hér á síðasta kjörtímabili af hálfu borgarfulltrúa Vigdísar Hauksdóttur sem að dómineraði umræðunni yfir langan tíma. Að sama skapi, þó ég segi sjálfur frá, þá kannski ekki tilviljun að trausti jókst árunum 2008 til 2010 við mjög erfiðar aðstæður þegar ég og fleiri vorum í mjög málefnalegri andstöðu þegar Hanna Birna Kristjánsdóttir var borgarstjóri þó hún eigi líka sinn hlut þar að máli. Þetta vildi ég bara skilja eftir í umræðunni fyrir forsætisnefnd og okkur öll í frekari umræðu og skoðun á þessu.
Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og 3 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar og því andsvarstími skertur niður í 1 mínútu. Það eru Alda, Friðjón og Kjartan í þessari röð og fyrst tekur þá til máls Ragnhildur Alda María Viljánsdóttir, gjörðu svo vel. Ég vildi bara benda á það að þegar við skoðum Leitni línu í þróun traust frá árinu 2008 að þá stendur borgarstjórn raunar í stað á meðan traust til Alþingis eykst. Þetta er á sama tíma og ekki verið að segja annað en að minnihlutinn á þingi sé sannarlega alls ekki að veigra sig við að gagnrýna ríkisstjórnina en einhverjum ástæðum hefur það ekki mikil áhrif þar. Og af því þú nefndir þetta með leikskóluna og þú veist að tókst það svona sem dæmi þá sem þekkja þjónustuna, þá sjálfsögur þeir fúlir sem fá ekki þjónustu á leikskólum því allir þekkja það sem hafa þurft að reyna að það þarf að hringi í alla leikskóla borgarinnar og reyna að sníkja pláss, auðvitað telur þjónustuna ekki þá vera góða. Þetta er það sem við erum að tala þetta er þessi reynsla sem er að draga niður traust. Það auðvitað þegar þú færð þjónustuna þá ertu ánægður með og treystir frekar en þegar þú færð ekki þjónustuna þá fer traustið niður. Þriðja í þessu er náttúrulega að það sem mér kom á óvart var að sjá að kjósendur meirihluta flokkana, þeir voru ekki að mælast hærra en 3,5 í trausti á skalum 1-7. Það fannst mér áhugavert. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Varðandi Leitnilínur, þá er nú áhugavert samt að horfa aðeins lengra aftur í tíma vegna þess að Alþingi hefur verið mælt alveg til ársins 2000 og var að mælast með töluvert hærra traust fyrir hrun, náði sér svolítið á strik í gegnum COVID og er núna að lækka hraðar reyndar en borgarstjórn eftir COVID. En þetta er bara sjálfsagt að forsætisnefnd skoði. Ég held að allar svona bollaleggingar hvernig þetta greinist niður og stuðningsmenn einstakra flokka verða að taka mið af því hvort að viðkomandi búi í Reykjavík eða ekki. Því að það er svo sterk skýribreyta varðandi trausti borgarstjórnar almennt og það er ekki hægt að rýna út úr þessum gögnum en með frekara niðurbroti væri hægt að kanna það ef áhuga er fyrir hendi. Borgarstjóri hefur lokið við að svara ansvara, veitir þú ansvarar sinni Ragnhildur Alda María Viljánsdóttir. Það áhugaverða við einmitt það sem kom hérna fram áðan, það sem þú voru að ræða ásýnd, er að ykkar kjósendur á landsvísu hafa þetta lítið traust til borgarstjórnar. Það er mjög áhugaverð niðurstaða. Takk. Borgarfulltrúi lokið við að veita ansvari og forseti vil gjarnan minna á að ávarpa forseta í upphafi. En svara þá ansvarið nei og þú erst búin já. Þá hefur óskað eftir að koma í ansvar Friðjón Friðjónsson, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti, svo því sé haldið til haga og borgarstjórn. Finnst borgarstjóra, og ég þakka honum fyrir þessa greiningu og pælingar það að það sé auðvitað margt í mörgu og fólk sem býr ekki í Reykjavík hefur aðra skoðanir á borgarstjórn heldur en Reykvíkingar. En finnst borgarstjóra ásættanlegt að 49%, tæplega 50% aðspurðara Reykvíkinga ber lítið traust til borgarstjórnar, fyrir ekki. Borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi gjarnan hafa þessar tölur sem hæstar og ég held að við almennt að hafa áhyggjur af því að trausti stjórnmála og stofnana samfélagsins virðast vera á niðurleið, mjög víða og það er að lesa út úr þessum alþjóðlegu könnunum sem að ég var að vísa til. Nixon var með naut traust 60% Bandaríkjamanna og þetta slefast ekki upp fyrir 20 núna hver sem er í forsetastóli og hversu langt sem er frá kosningum þannig að og það er vont og ég velti fyrir mig hvort að þessi svona polariserandi umræða til dæmis í Bandaríkjunum sé svolítið að smita yfir í það hvað fólk leyfir sér í opinni í almennri umræðu en ég held að þetta sé risastórt viðfangsefni en upphafsreiturum þarf að vera einhvers konar skilningur á hvaða gögn við erum að horfa á og hvað skiptir mestu máli.
og þar skiptir ekki bara máli hver við stjórn heldur líka hvernig umræðan og hversu pólariseruð hún af hálfu minnihlutans. Borgarstjóri hefur lokið við að veita ansvar og veitir það ansvar öðru sinni. Friðjón Friðjónsson, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, ég ætla að þakka borgarstjóra fyrir svarið og ég sammála að mörgu leyti að pólariserandi umræða og orðræða ber ákveðna sök í þessu máli. Það ekkert langt síðan að ég vakti máls á því í fjölmiðlum og var kallaður miðaldra sjálfstæðisprins fyrir vikið, sem ég ber auðvitað með stolti. En lykilspurningin sko hvernig við vinnum traustið tilbaka, og ég held að við vinnum það með því að, eins og forseti formaður borgarráðs kom inn á, með því að vinna saman og með því að tala ákveðna virðingu fyrir hvort við annað, og það gildir líka meirihlutann eins og minnihlutann. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita ansvar og svara þá ansvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég held reyndar að þessi umræða hér í dag hafi verið bara býsna gagnleg og allavega ef við leggjum við hlustið að þarna eru ýmsir þræðir sem við getum elt, en leið þá held ég að skipti dálítið miklu máli að hver og einn finni til ábyrgðar og hvernig við tjáum okkur og hvernig við höfum þessum málflutningi. Það hins vegar ekki hægt að segja að það sé á einhvern nátt nýtt að það sé tekist á í borgarstjórn Reykjavíkur. Ef við berum borgarstjórn og einhvern veginn umræðahefina hér saman við sveitarstjórnir bara alls staðar annars staðar á landinu, að þá þetta nú frekar 50 eða 100 ára gömul saga frekar en hitt, en hún ekkert endilega, þessi hefð ekki endilega betri fyrir vikið þó hún sé gömul. Og kannski það hluti af ákveðnu bara metnaði fyrir borgin og hluti af því að vera höfuðborg, okkur finnst bara mjög eðlilegt allt sé best og stærst og þar fram eftir götunum hér í Reykjavík heldur en annar staðar og erum bara súr og svegt ef það ekki þannig og tökumst heiftarlega á ástæðurnar. Borgarstjóri hefur lokið við að svara ansvari og hefur þá óskað eftir að koma upp í ansvar Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég get tekið undir með borgarstjóra að þessi umræða í dag hefur margt verið gagnleg, ekki síst vegna þess að fulltrúar og meirihluta og minnihluta hafa svona fyrir opnum tjöldum kynnst hugmyndum hver annars til viðfangsefnisins. En ég verð samt að segja mér þetta sérstakt að heyra ræðu borgarstjóra Dags B. Eggertssonar sem fór út víðan öll, var með skeytasendingar í allar áttir og sérstaklega til Sjálfstæðisflokksins og var með svona ákveðna sögulega upprífun og hvað upp ýmsa dóma. Margt sem hann sagði, bara hans skoðun sem er bara allt í lagi en kallar vikla frekar umræðu á skoðun, en það er lítið hægt að segja hér á mínútu, margt af því sem hann sló fram hér hefði þurft að svara, en þegar hann flutti þessa ræðu með þessum dómum sínum, þá var náttúrulega búið að loka mælendaskrá, þannig að við fulltrúum minnhlutans eða hvað fulltrúum sem gat ekki brugðist fyrir henni. Það hefði ég bara að segja að það er ekki tími til að svara inn á þessu en það færi betur á því að þegar að menn ætla að fella slíka dóma hver yfir öðrum að þeir geri það meðan það er ennþá hægt að komast á mælendaskrá. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar og svarað ansvari borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er kannski ekki miklu til að svara í þessu nema því að við erum í ansvarum sem eru ættu til þess að skiptast á einmitt því, ansvarum. Og óskar það eftir aftur að koma upp í ansvar, Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. 1 mínúta. Já, takk fyrir það. En ég bara ítrykka sem ég sagði, það er sjálfsagt að við eigum hér bara sem bara opinskáa og hispurslausa umræðu öll mál, þetta líka þar á meðal, en það fer að sjálfsögðu betur á því að þegar að menn eru að slá fram fullyrðingum, sem eru auðvitað bara okkar starf, slá fram fullyrðingum og kveða kannski dóma upp hver yfir öðrum, að það sé þá gert kannski meðan mælendaskrá en þó opin á fundinum og menn geta komist á dagskrá og fengi meira en eina mínútu til að svara fyrir sig. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita ansvar. Og þá andsvörum lokið undir þessum lið og þá hafði hugsað sér að ljúka þessari umræðu frumalandi Líf Magnúsdóttir, gjörðu svo vel.
Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Þetta voru bara afar gagnlegar umræður og mestmegnis málefnalegar og uppbyggilegar, en hins vegar hættur okkur auðvitað til þess að fara dálítið af sporinu út víða völl í stað þess að einblína á verkefnið sem blasir við okkur. Ég held að okkur verði lítið ágengt með því að vera fabúlera eitthvað orsakir þess að borgarstjórn mælist lág í trausti og hvað útskýri þá þetta vantraust. Vegna þess að ég tel að við þurfum að vita. Hér hafa borgarfulltrúar bæði minnihlutans og meirihlutans nefnt eitthvað tiltekin verkefni eða eitthvað dæmi og dálítið verið með puttun á lofti. Við getum svo sem bara örugglega varið öllu kvöldinu í að ræða þetta endalaust, draga fram eitthvað alls konar. Þú veist, þegar Sjálfstæðisflokkurinn var hér við völd og jari, eða hvort þetta sé brekkamálið, eða hvort að minnihlutinn sé svona hrikalega óvæginn og leiðilegur. En þá verður okkur ekkert ágengt í því verkefni sem að bíður okkar. Við þurfum nefnilega að geta brugðist rétt við til þess að vita, til þess að geta mótað árangursríkar aðgerðir og heildarstefnu heilindu okkar og gagnsæja stjórnsýslu. Það fer vel á því að forsætisnefnd taki að sér þetta verkefni og forsætisnefnd afar vel skipuð og ég held að hún taki þessum mælingum af mikillar alvöru. Það auðvitað ekki Gallup sem að útskýrir af hverju mælingarnar eru með þessu móti. Það ekki þeirra að túlka þessar niðurstöður. Það eiginlega kannski verkefni okkar. Og ég held að markmiðið sé ávallt að hér í borginni skapist grundvöllur trausts og góðrar stjórnsýslu. Svo við getum nú komið öllum þessum úrbóta verkefnum í framkvæmd sem að við höfum sett okkur að gera. Og til þess erum við kosin. Við erum kosin hérna til þess að gera borgina alltaf örlítið betri fyrir borgarbúa. Í skýrslu nefndar forsætisráðherra frá 2019 eflingu trausts á stjórnmálum og stjórnsýslu stendur svo afar skýrt og hún kjarnar svo margt sem að hér hefur verið sagt og ég ætla að lesa upp úr henni með leyfi forseta og þá hefst lesturinn. Á vegum OECD hafa árabil verið stundar rannsóknir á trausti og vantrausti á stjórnvöldum og stjórnkerfum. Niðurstöður sýna með ótvíræðum hætti að lykilþættir vantrausts varða trú almennings á hæfni stjórnvalda og opinbera þjónustu annars vegar og samræmi gilda og hegðunar hins vegar. Það sem helst virðist sannfæra almenningum að boðuð gildi séu virt í raun og veru fennt samkvæmt þessum niðurstöðum. Í fyrsta lagi að stjórnvöld séu tilbúin að sætta sig við skýra meginreglur og fari í raun eftir þeim. Í öðru lagi að stór verkefni eða atburðir sem hljóta mikla athygli séu nýttir til að sýna að slíka meginreglur stýri ákvörðunum. Í þriðja lagi að pólitískir leiðtogar sýni gott fordæmi, til dæmis með því að stíga skref í átt til aukins gagnsæis og vilja til að deila mikilvægum upplýsingum með almenningi. Og í fjórða lagi að viðmið séu hins sömu í öllu stjórnkerfinu og varði alla jafnt kjörna fulltrúa sem starfsfólk stjórnsýslu og birtist með sama hætti í samskiptum almennings og yfirvalda. Og lesturinn lýkur. Ég tek heilshugar undir þetta. Þetta eitthvað sem við þurfum að skoða hjá okkur. Eru þessi þættir í lagi í Reykjavík? Þannig að þetta eins og ég búin að tönglast á hérna, þetta verkefni framöndan. Svo langar mig sérstaklega að hrósa Hjálmari Sveinsinni borgarfulltrúa, þá sjaldan, og taka undir með honum að ég hjartanlega sammála honum í því að lækka kosningaaldurinn. Og þetta eiginlega líka verkefnið okkar sem býður okkar. Að það að auka lýðræðisvitund og þátttöku almennings í ákvörðunum og ég held að það færi vel á því að lækka þennan kosningaraldur og ég reyndar ósammála um það að það ekki gera til Alþingis vegna þess að ég líka þeirra skoðunar að við að lækka kosningaldur til Alþingiskosninga. Það fjarlægðin sem að afmennskar. Þess vegna þurfum við meiri inngildingu,
Við þurfum meiri þátttöku fólks og við þurfum lýðræðislegri stjórnarhætti og að endur vekja traust á stjórnsýsluna. Takk fyrir umræður. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og þá umræðum fyrsta lið hvernig borgarstjórn endurheimtir traust almennings lokið og við höldum þá að dagskrá áfram, erum þá með mál númer 2 sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins þróun og uppbyggingu á lífsgæðakjörnum fyrir eldri Reykvíkinga og forseti vill árétta með vísan til 2. málsgrein 25. greinar samnefndar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar að þá leggur forseti til að umræðum þennan dagskrá verði lokið eftir 2 klukkustundir. Skoðast að samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum og til máls tekur frummælandi Friðjón Friðjónsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi óska þess að ég hefði komið hingað fyrr, ekki tilvitnun af pöllum borgarstjórnar, því miður, heldur það sem að íbúar í þeim lífsgæðakjörnum eins og rekstraraðilar skilgreina þá, nefna gjarnan við starfsfólk Grundar í Mörkinni, Hrafnistu á Sléttuvegi og Eyr í Grafarvogi. Ég vildi að ég hefði komið hingað fyrr. Þess vegna erum við að leggja þetta til að borgarstjórn skipi stýrihóp áframhaldandi þróun og uppbyggingu á þeim lífsgæðakjörnum fyrir eldri Reykvíkinga og þessi tillaga miðar að því að ná yfirsýn yfir húsnæðismál eldri Reykvíkinga, draga fram á svið borgarstjórnar hvernig lýðfræðileg þróun kallar á aðgerðir og tillagan miðar að því að reyna að leggja mat á framtíðar eftirspurn eftir ólíkum búsetukostum fyrir eldra fólk. Því við trúum því að þannig fáist pólitísk forysta og samstaða í borgarstjórn að beina sjónum að húsnæðismálum eldra fólks. Það nefnilega nauðsynlegt fyrir borgarstjórn, pólitíska forystu borgarinnar, að huga sérstaklega að þessari þróun. Að vinna að húsnæðismálum eldri Reykvíkinga jöfnum höndum en lendi ekki þeirri stöðu að vakna upp við vondan draum einhvern tímann í framtíðinni þegar að hlutirnir eru komnir í óefni. Lífsgæðakjarnar almennt séð hugtak yfir húsnæðisvalkost sem að býðst eldra fólki, þar sem húsnæði, þjónusta, afþreying samtvinnuð í nærumhverfi til þess að auka lífsgæði íbúanna. Við skilgreinum þetta þannig líkt og þau sjálfseignarfélög og óhagnaðardrifnu félög sem standa í rekstri fyrir íbúðarekstri fyrir eldri borgara, að þarna séum að ræða nægilegan fjölda íbúða og íbúa til þess að standi undir nærþjónustu, nokkurs konar þorpssamfélagi með verslun, veitingum, þjónustu og sérstaklega heilsutengdri þjónustu sem að ýtir undir hreyfingu og vinnur gegn félagslegri einangrun. Félagsleg heilsa nefnilega mikilvæg á þessu aldurskeiði, reyndar á öllum aldurskeiðum held ég, en svo að við vitnum hérna í Þórhildi Guðrúnu Egilsdóttur, deildarstjóra öldrunarmála hjá Reykjavíkurborg, úr húsnæðisspeklingi Reykjavíkurborgar frá því síðasta nóvember. Að félagsleg einangrun og einmanaleiki ein af stærstu áskorunum þegar kemur að efri árum, auk byltuhættu og vitrænar skerðingar, og til mikils að vinna að koma í veg fyrir eldra fólk einangrist. Það skiptir nefnilega öllu máli fyrir heilsuna og skiptir sköpum fyrir heilsuna sem undir félagsleg
félagsleg tengsl. Og við sjáum það að fólk að eldast. Fólk á Íslandi að eldast. Aldurspíramítar þeir sem að Hagstofan hefur gefið út og gaf út í lok árs 2020 sýna að hlutfallslega fjölgar eldra fólki mest og því þurfum við að huga sérstaklega að þessum málum. Ágætur maður sagði við mig að þessi staða væri líklegast snjóhengja og sem við þyrftum að taka á og við verðum að vera tilbúin. Það eru 3 lífsgæðakjarnar eins og þeir eru skilgreindir í borginni sem að eru þessir hjá sléttunni við nálægt Borgarspítala, Mörkinni við Miklubraut og svo upp í Grafarvogi. Og það má segja borginni til hrós, Reykjavíkurborg til hrós, að hún hefur stutt við gerð þeirra lífsgæðakjarna sem nú í rekstri og einhverja þeirra sem eru fyrirhugaðir. Það má alveg nefna að gert var samkomulag við samtök aldraðra og leigufélag aldraðra uppbyggingu íbúða við Leirtjörn í Ólafsdal, en við þurfum meira til. Og mér langar til þess að sýna ykkur, bara aðeins til þess að leyfa okkur aðeins að láta hugan reika það hvar við getum nýtt borgarlandið fyrir eldra fólk. Nú þegar liggur fyrir að við ætlum að leyfa íbúðabyggingu í Leirtjörn og við getum stækkað það svæði. Í Keldnaholti líka ákveðið svæði sem við getum nýtt og ættum að nota eða Keldnalandið, ættum að nota í þeirri uppbyggingu og þeirri samkeppni og vonandi koma svoleiðis hugmyndir út úr samkeppninni, en ekki síður Borgarspítalavegurinn, reiturinn við Sléttuveg. Það núna áætlað að byggja á það sem bleiki reiturinn 250 íbúðir, en bara örfáar fyrir húsnæðisfélög, aðallega fyrir almenna markað. Og þar erum við að missa af tækifæri til þess að byggja upp heilsutengda starfsemi. Þar Öryrkjabandalagið með blokk, þar SEM og þar Sléttuvegur og þar hjúkrunarheimili þá þegar fyrir. Þannig að við megum ekki glata því tækifæri sem dæmi. En þetta ekkert fest í stein. Ég ekki að segja að þetta eigi að vera svona. Við eigum bara að koma að þessum máli með opnum hug og borgarstjórn á að taka þessi mál fyrir. Því að fjölbreytni í borgarskipulagi og fjölbreytni í búsetuvalkostum, hún kemur ekki úr einni átt. Við þurfum samstarf ólíkra aðila. Og við þurfum að bæta fjölbreytni í húsnæðisvalkostum fyrir alla borgarbúa, sama hvar þeir eru staddir í lífslaupinu, því að það styrkir borgina. Hér áðan var talað traust á störfum borgarstjórnar. Við bætum það með því að vinna saman að jákvæðum málum. Með því að svara ákalli borgarbúa aukið þjónustuframboð. Ég vildi óska þess að ég hefði komið hingað fyrr, eru bestu meðmæli sem að þjónusta við borgarbúa getur fengið. Þess vegna vil ég hvetja borgarbúa til þess að samþykkja þessa tillögu, til þess að við getum unnið saman að hagsmunum borgarbúa, til þess að við getum úr borgarstjórn veitt þessum mikilvæga málaflokki forystu. Og ég verð að taka undir með borgarfulltrúa Einari Þorsteinsinni, breytum taktinum, svörum ákallinu samvinnu og samþykkjum þessa tillögu. Borgarfulltrúanum er lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það gleður mig að sjá borgarfulltrúa Friðjón Friðjónsson koma hingað upp og ræða lífsgæðakjarna. Þetta eitt af stórum málunum í samstarfssáttmála þessa meirihluta, Samfylkingar
Framsóknar, Pírata og Viðreisnar. Í samstarfssáttmálanum segir einmitt: við viljum stuðla að skipulagi og uppbyggingu lífsgæðakjarna í borginni í breiðu samráði, meðal annars með hugmyndasamkeppni. Við viljum fjölga hjúkrunarheimilum, efla samþætta heimaþjónustu og heimahjúkrun til að styðja við sjálfstæði fólks til að það geti búið sem lengst á eigin heimili. Eftir áhugasömmum aðilum til þess að ráðast í uppbyggingu lífsgæðakjarna. Við vitum að það eru ýmsir áhugasamir aðilar þarna úti sem vilja byggja á borgarlandi eða á lóðum í einkaeigu og með auglýsingunni fáum við fram skýra sýn þessara aðila það hvernig lífsgæðakjarnar gætu litið út og þá hvar í borginni. Og ég held að við ættum að hafa dálítið opinn huga gagnvart hugmyndum þeirra sem að hafa þessa hagsmuni að byggja lífsgæðakjarna sem getur verið alls konar en markmiðið einmitt eins og borgarfulltrúinn kom inn á að það séu lífsgæðin tryggð, samvinna, þar að segja svona meiri samtal og samkennd og meira samfélag til þess að vinna gegn einmanaleika sem ein af stóru áskorunum sem okkar samfélag glímir við og sérstaklega hjá eldra fólki. Borgarfulltrúinn nefndi hér í ræðu sinni áðan nokkur svæði og eitt af þeirra var Borgarspítalasvæðið. Það liggur fyrir að það verið að byggja nýjan Landspítala og Borgarspítalinn það þá verkefni framundan að finna á honum nýtt hlutverk og ég tek undir með borgarfulltrúnum að það er mjög spennandi að sjá fyrir sér hugsanlega einhvers konar heilsutengda þjónustu í Borgarspítalanum og byggja þá í kringum hann íbúðir fyrir eldra fólk á mismunandi stigum eða með mismunandi þjónustuþarfir og Sléttuvegurinn gott dæmi það hvernig við getum búið til gott samfélag fyrir eldra fólk og mörkin og Eir. Þannig að það eru bara mörg tækifæri framundan í þessu. Ég held að við ættum að hafa dálítið opinn huga gagnvart tillögum sem við fáum fram í þessum auglýsingum, vinna hratt og örugglega að þessu máli og ég held að varðandi þessa tillögu þá sé hún svona þeim ágalla búin að 3 pólitískt kjörnir fulltrúar til þess að fara ofan í þá vinnu það ferli sem þegar í gangi, það mun ekki flýta eða bæta ákvarðanatökuna í þessu máli. Ég held að við fáum yfirsýnina dálítið þegar við sjáum þessar tillögur koma. Ég held að það sé mörg tækifæri til þess að vinna vel saman að þessu máli, bæði þá í umhverfis- og skipulagsráði og velferðarráði þegar kemur að frekari úrvinnslu málsins. En ég legg til að tillögunni verði vísað frá í ljósi þess að málið í mjög góðum farvegi nú þegar en vænti góð samstarf að öðru leyti uppbyggingu lífsgæðakjarna í borginni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Varstu að biðja andsvar eða mælendaskrá? Já. Einn hefur óskað eftir fyrir andsvar, borgarfulltrúi Friðjón. Ég bara ósvarátt lyfti græna kortinu þegar Einar að tala, borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson að tala. Þetta ákveðin vonbrigði og sérstaklega í ljósi þess að það eru 10 mánuðir síðan að borgarráð samþykkti að fara í auglýsingu og leita eftir samstarfsaðilum þessi mál. Þannig að það ekki hægt að segja að borgin hafi svona sprett úr spori í þessum málaflokki. Af samtölum við fólk í greininni þá miklu frekar kallað eftir því og það jákvætt að heyra að það eigi að fara að auglýsa vegna þess að það vantar samtal við borgina að mati þeirra sem að starfa í greininni. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar, svarða andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil kannski rétt minna á það að í húsnæðisáætluninni sér þess stað sést þess staður að í fyrra á síðasta kjörtímabili voru samtöl við félög eldri borgara og húsnæðisfélög sem vildu stuðla að þessari uppbyggingu, þar að segja aðalega uppbyggingu íbúða fyrir eldra fólk. Þannig að það vissulega þannig að það margt í pípunum og það verið að byggja. Leirtjörn dæmi það er vilyrði fyrir minni með 100 íbúðir.
Var spennandi að sjá hvernig það þróast, en ég veit líka að það eru áhugasamir aðilar sem að vilja byggja vestar í borginni. Mér finnst það mikilvægt að þetta byggja á góðu samtali við hagsmunafélög eldra fólks og ég held að já, það þú segir það gerðist hér á síðasta kjörtímabilið, það var samþykkt í borgarráði að auglýsa eftir þessu, þá það bara gott að spýta í lófana og drífa þá auglýsingu út og reyna að hraða þessu ferli. Borgarfulltrúinn hefur lokið að svara andsvar. Veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Við verðum þá að trúa því að við bíðum ekki aðra 10 mánuði eftir framkvæmdinni, núna fyrst það búið að gefa loforðið að 9. En það sem mikilvægt og það sem vakir fyrir okkur með þessar tillögu að draga upp á borð borgarstjórnar stöðuna og framtíðina vegna þess að hún ekkert sérstaklega, það ber þess ekki merki að við séum undirbúin. Borgarfulltrúinn hefur lokið að veita andsvar öðru sinni, svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég bara vil hrósa borgarfulltrúanum fyrir að vekja athygli borgarstjórnar á þessu og setja fram ágæta tillögu að mörgu leyti. Og ef það fleira í samstarfssáttmála þessa meirihluta sem hann vil keyra áfram, þá tökum við á móti öllum góðum hugmyndum í þeim efnum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvarinu lokið. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Sara Björg Sigurðardóttir. Mér langaði nú bara að þakka borgarfulltrúa Friðjóni R. Friðjónssyni fyrir tillöguna og umræðuna, draga þetta inn á borð okkar allra. Í meirihlutasáttmála þessa kjörtímabils leiðarljósið okkar einmitt í meirihlutanum að byggja lífsgæðakjarna. Það á dagskrá. Meirihlutinn heill í sínu og óþarf að samþykkja þessa tillögu. Við erum með málið í vinnslu, stýrihópur stefnumótun eldra fólks að störfum undir formennsku borgarfulltrúa Heiðu Bjargar Hilmisdóttur. Þannig að málið á dagskrá og hefur verið nokkurt skeið eins og borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson kom inn á sinni ræðu. Lífsgæðakjarnar eru ekki nýkomnir inn á dagskrá stjórnmálanna í borginni. Þeir hafa verið í pípunum nokkurt skeið. Til skilgreining á lífsgæðakjarna, kjarni lífsgæða. Hvað eru lífsgæði? Gæði til lífs. Hvort tveggja falleg orð, lýsandi. Í húsnæðisbæklingi Reykjavíkurborgar sem að gefin var út síðastið haust eftirfarandi skilgreining notuð. Með leyfi forseta. Lífsgæðakjarni skilgreind sem húsnæði, oft lítil lágreist blokk sem byggð í hring. Íbúar búa í litlum íbúðum út af fyrir sig en hafa einnig á að ráða sameiginlegu rými bæði úti og inni. Inngangur frá innisvæði sem auðveldar samgang kjósi íbúar það en innisvæði gjarnan með glerþaki sem myndar ilgar með mildu loftslagi allan ársins hring. Og þar eru gjarnan tré og annar gróður. Íbúar ákveða í sameiningu hvernig sameiginleg rými eru nýtt og skipulögð. Sums staðar eru sameiginleg eldhús þar sem hægt að elda saman, aðstæða til heilsueflingar, heitu pottur eða annað sem íbúarnir koma sér saman Félagslegi þátturinn skiptir sköpum en samvinna og þáttaka í ákvörðunum sem varðar eigin líf stuðlar að bættum lífsgæðum og vellíðan. Tilvitnun lýkur. Markmiðið skýrt að skapa umgjörð, öryggi til að næra félagslega, andlega og líkamlega heilsu. Með því að nota skipulag húsnæðis og umhverfis einmitt hægt að hanna umgjörð til að ýta undir félagslegt samneyti, tryggja öryggi og hvetja til heilsueflingar. Mig langar að staldra aðeins við og velta því upp hvort við getum ekki tekið eitt skref í viðbót, bætt við fjölbreytileikann. Í stað þess að skilgreina lífsgæðakjarna við vissan aldurshóp þá langar mig að bæta við húsnæðisflóruna, kynslóðakjarni. Kynslóðakjarni sem líka lífsgæðakjarni en fyrir margar kynslóðir.
lífslaup okkar sett saman í samfélag. Þar sem við njótum stuðning hvers annars, fáum grunnþörfum okkar fullnægt og eigum kost á félagslegu samneyti ekki bara innan kynslóða, heldur milli þeirra líka. Samfélag blandaðra kynslóða sem lifa saman, borðar saman í opnu eldhúsi, syngja saman, hittast í ræktinni, taka lagið, föndra, samfélagshús með óþrjótandi möguleikum. Íbúðir fyrir fjölskyldur, stúdíóíbúðir fyrir ungt fólk, íbúðir sem þjóna þörfum fatlaðs fólks og eldra fólks með og án þjónustu. Jafnvel endurhæfingaríbúðir fyrir þá sem að jafna sig eftir tilfallandi aðgerð eða veikindi. Á jarðhæðum með fjölbreytt þjónusta, heilsugæsla, veitingahús, bakari, gróður, garðrækt, samkomusalur fyrir menningu, íþróttaviðburði eða jafnvel hópkaraoke. Leikskóli sem samnýtir útisvæði með íbúðum allt innan seilingar, aðgengilegt í göngufjarlægð. Stutt í hágæða almenningssamgöngur, göngu- og hjólastíga og græn útivistarsvæði. Hágæða borgarhönnun sem ávarpar einmitt meinsæmd 21. aldar, einmannaleika, einstaklingshyggju og skort á samkennd. Skortur á trausti sundrar samfélögum. Og þetta tengist auðvitað umræðinu sem við vorum áttum hér fyrir í dag traust. Einstaklingar með breytt bakland sem er betur í stakk búnir til þess að takast á við lífsins ólgusjó en þeir sem eru með lítið bakland. Íbúar sem lifa saman, tengjast, fá stuðning hver frá öðrum, blessuð nágrannavarslan. Það er gott að einstakt foreldri gæti leitað eftir viðviki hjá nágranna sínum til að líta eftir barni eða eftir lifandi maki sem vantar aðstoð með fjarstýringuna. Nú eða ungur nemandi sem vantar aðstoð við nám og leitar í reynslubankar lífsreyndari nágranna. Ungur nemur, gamall temur. Félagslegu stuðningur og samkennd valdeflir fólk. Styrkir það og styður, skapar traust. Gerir gott samfélag ennþá betra. Brýtur niður veggi fordóma og fáfræði. Nú kunna sumir að súpa hveljur yfir þessari kommunu hugsun. Ég er ekki að tala Kristjaníu, nýja Kristjaníu eða endurvekja 68 kynslóðana. Heldur einungis að kalla fram ennþá nýstæðlegri nálgun á búsetuform í borgarsamfélagi. Ég er ekki að tala gegn þeirri skilgreiningu sem kom fram í húsnæðisbæklingnum síðasta haust, heldur að vekja athygli á að það eru til fjölbreyttari form en við þekkjum til og eru í mörkinni, Eyr og húsunum og sléttunni. Forseti, ágæta borgarstjórn. Svona kynslóðakjarni, hann er til. Hann finnst í Árósum. Rekinn af sveitarfélaginu, Árós kommune. Liggur við sjóina á einstökum stað. Þar búa 500 einstaklingar saman í 300 íbúðum. Börn, ungt fólk, foreldrar, fatlað fólk og eldra fólk með og án þjónustu. Við þurfum ekki að finna pjólið, heldur rúlla því áfram inn í okkar samfélag. Samfylkingin lagði áherslu á áframhaldandi uppbyggingu lífskeiðakjarna í kosningabaráttunni. Sáum fyrir okkur að minnstakosti 3 nýja kjarna á Ártúnshöfða í Úlfarsárdal og 1 til 2 stöðum vestan Elliðaáa. Vildu fara í samkeppni útfærslur og hugmyndafræði sem er í vinnslu eins og hefur komið fram í ræðu hjá borgarfulltrúa Einari Þorsteinsinni. Áherslur okkar rötuðu inn í meirihlutasáttmálann leiðarljósin okkar. Í húsnæðisstefnunni er í þróun 564 íbúðir fyrir eldra fólk. Hluti af þeim verður í lífskeiðakjarna en með smá pöngi og hugrekki vonandi kynslóðakjarna og þetta er svo þessi framtíð, þú veist að tala framtíðina borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson, þetta eru 564 íbúðir sem eru í þróun. Þess ber líka geta öldungaráði færi mitt kynningu á umræddum kynslóðakjarna í Árhús á fundir aðsins í fyrramáli. Þannig að meirihlutinn hann er á blússandi siglingu, Friðjón, borgarfulltrúi og spennandi tímar eru framundan. Að lokum verði ég að segja hvað mér svolítið hlýnar hjartarætur að sjá hvað flokkarnir tveir, Sjálfstæðisflokkurinn og Samfylkingin virðist deila saman áhuga á nýstárlegum búsetuformum fyrir eldra fólk, meiri samkennd, meira traust, minni einstaklingshyggja. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Forseti vill minna borgarfulltrúa á að ávarpa forseta við upphaf ræðu.
Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þakka borgarfulltrúa Söru Björk Sigurðardóttur fyrir ræðuna og ég verð að taka undir með henni, það er ekkert að því. Það er bara jákvætt mál ef við byggjum upp kynslóðakjarna eins og hún skilgreinir það. Þar sem að kynslóðirnar koma saman. Staðreyndin er hins vegar sú að eftirspurn eldra fólks er eftir stöðum eins og Mörkinni, er eftir stöðum eins og Sléttunni, vegna þess að þar sem að fólk vill helst umgangast fólk á svipuðu reiki í aldri og upplifun, við veljum okkur vini þannig að við eyðum dögunum þannig. Í kynslóðakjörnum, þar sem að allt hljómar skemmtilega eins og út úr góðri sögu, þá er hættan auðvitað sú að þegar að þeir sem að eru ekki vinnandi og eru ekki í skóla, þeir sem eru vinnandi og þeir sem eru í skóla eru farnir úr húsinu, að þá situr fólkið eitt eftir sem að einmanna, jafnvel mögulega, þó að fleiri komi síðar yfir daginn, að þá situr það eitt eftir. Þannig ég skil hugmyndina en fólk sækir í það að vera í kringum jafnaldra og fólk svona á svipuðu reiki. Það sem á ensku kallast peers með leyfi forseta, en ég kann ekki að þýða. Málið er í vinnslu, málið er á dagskrá, sagði borgarfulltrúin Sara Sigurðardóttir, og það er svolítið sem manni finnst þennan meirihluta. Málið er alltaf í vinnslu, málið er á dagskrá, auglýsingin bíður, en fátt gerist. Þannig að ég kalla miklu frekar eftir því að málið klárist og menn fari að gera hluti. Þegar ég hef rætt við þá aðila sem að eru í þessum geira, að þá kannast þeir ekki við að málið sé í vinnslu og málið sé á dagskrá, heldur eru hreinlega að horfa á önnur sveitarfélög. Því að það sem að við viljum sjá er að eldra fólk geti verið í búsetuvalkostum þar sem að það gerist ekki, eins og hefur gerst allt og oft í gegnum tíðina, að þegar að heilsa annars maka þverr, að þá flyst hann í annað póstnúmer og annað hús. Og sambýli hjóna eða maka sem hafa átt sér áratuga sögur allt í einu slitin. Það er það sem við viljum komast út úr. Við viljum að fólki sé gefin kostur á því að búa lengur heima í þeim umhverfi sem það því líður vel í, og ég hreinlega held að það myndi spara mikinn kostnað fyrir borgina þegar fram í sækir vegna þess að fólki muni líða betur. En ég segi aftur, það eru vonbrigði að meirihlutin virðist ekki ætla að færa þetta mál upp á svið borgarstjórnar eins og ég hefði kosið, og það eru vonbrigði að við förum ekki í það að vinna saman og auka traustið, heldur sitjum áfram í skotgröfunum. Borgarfulltrúin hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, borgarfulltrúi Sara Björk Sigurðardóttir. Mér langaði bara að þakka aftur
borgarfulltrúa Friðjóni Herfríðarsyni fyrir að koma þessu á dagskrá. En mér langar líka að benda á það þegar við erum að byggja til framtíðar að þá þróast samfélögin og fólkið, við miðaldra fólki í dag, við kannski köllum eftir annars konar bústuformum þegar við verðum orðin komin á aldur. Þannig að það er það sem að kannski, mér fannst að vanta pínu inn í lokaorð borgarfulltrúa að benda á að við þróum samhliða. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Forseti minnir aftur á að ávarpa forseta við upphaf máls. Svarar þá andsvar? Já, borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, jú, það er rétt að við þróumst og það er einmitt það sem að þessi miðaldra sjálfstæðisprins hefur í huga, að við séum að vinna til framtíðar, þannig að eftir 25 ár eða hvað svo sem að það verður, eða 20 ár, að þá séu hér valkostir fyrir mig og okkar mína félaga og vini að vera saman og njóta lífsins saman. Ég þekki ágætlega þetta svið. Ég hef fylgst með því í gegnum það sem hefur verið að gerast í Bandaríkjunum núna svolítið lengi, vegna þess að kona mín er hreinlega alin upp á eyju sem að gæti kallast lífsgæðakjarni. Það er búið 37.000 manns og það eru 30 golfvellir. Þannig að þar er það er mikið svona eftirlauna samfélag þar sem að fólk sækir allt að vera með hvort öðru. Þannig að ég held að við getum alveg komið saman og unnið saman að þessu, en meirihlutinn þarf bara að þora. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Ekki að fleiri óska eftir að koma upp í andsvar, telst andsvarum lokið sem og umræðu þetta mál. Við göngum þá til næsta máls á dagskrá sem er eftir að afgreiða tillöguna. Þannig við göngum til atkvæðagreiðslu og við göngum til atkvæðagreiðslu tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Er allir í salnum? Já. Það er allir í salnum. Við göngum til atkvæðagreiðslu tillögu framtíðarhögunar starfsemi tillögu 2 til að borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins þróun og uppbyggingu á lífsgæðakjörnum fyrir eldri Reykvíkinga. Borist hefur frávísunartillaga sem ég ber þá upp hér og þeir sem eru sammála frávísunartillögu vinsamlegast gefi þess merki. Og þeir sem á móti kunna vera og tillaga frávísun samþykkt með greiddum atkvæða meirihluta á móti öllum öðrum. Þá göngum við til næsta máls á dagskrá sem er mál 3, tillaga framtíðarhögunar starfsemi Borgarskjalasafn, samanber 19. lið fundargerðar borgarráðs frá 2. mars. Og við erum forseti ætlar að sameina umræðu við mál 5 sem er umræða hlutverk Borgarskjalasafns Reykjavíkur að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Sósíalistaflokks, Íslands flokkfólksins og Vinstri grænna. Með vísan til 2. málsgreinar 25. greinar samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarskap borgarstjórnar leggur forseti til að umræðum þennan dagskrárlið verði lokið eftir 2 klukkutíma og skoðum við það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Og fyrstur til að taka til máls undir þessum lið er borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég mæli fyrir tillögum framtíðarhögun og starfsemi Borgarskjalasafns sem hefur verið til umfjöllunar á vettvangi borgarráðs, en þetta mál á sér auðvitað
umtalsvert lengri forsögu og ef maður ætti að lýsa því í stuttu máli þá snýr það að því að borgarskjalasafn eins og skjalasöfn almennt og vistun gagna standa frammi fyrir því að undanfarin 20 ár og í raun má segja að það sé í raun í veldisvexti sem allir vita nú hvað eftir COVID-faraldurinn. Það magn gagna sem að í umferð og verður til í samfélaginu og meðal annars í opinberri stjórnsýslu. Það kallar á stafræna umbreytingu og stafræna vistun gagna og það heilmikil áskorun en í því felast líka heilmikil tækifæri. Það má rekja forsögu þessa máls í mjög löngu máli sem við höfum kannski ekki svigrúm til hér en þó má segja að mörg síðustu ár hefur í raun legið fyrir að gera þyrfti umbætur og breytingar í málefnum borgarskjalasafns, annars vegar varðandi vistun gagna og stafræna umbreytingu og borgarráð samþykkti raunar að stefna hraðbyri að stafrænni vistun gagna árið 2017 og það má segja að eftirlitsskýrsla Þjóðskjalasafns með starfsemi borgarskjalasafns sem að kom í lok árs 2018 hafi hnigið í sama knérun. Þar voru raunar gríðarlega margar ábendingar sem voru taldar á alvarlegum stað, sumar miðlungs, aðrar bara eitthvað sem þurfti að fylgja eftir og hefur verið unnið býsna öturlega að verkefnum sem að þessu snúa af hálfu þjónustu- og nýsköpunarsviðs í raun alveg síðan. En stærstu vörðurnar í því undirbúningsstarfi sem að unnið hefur verið í fyrsta lagi að húsnæðismál safnsins hafa verið tekin til skoðunar, fyrst með ítarlegri greiningu og aðkomu KPMG 2018 en síðan með stefnumörkun sem var sett af stað með tillögu til stafræns ráðs í ágúst síðastliðinn og staðfestingu borgarráðs í byrjun september á því sama, þar sem að samþykkt var að mörkuð verði stefna fyrir starfsemi borgarskjalasafns, þar sem skoða verði meðal annars möguleikar á nánara samstarfi og eða frekari þjónustukaupum frá Þjóðskjalasafni Íslands og samhliða haldi könnun og viðræður við framkvæmdasýslu ríkisins áfram framtíðar húsnæði safnanna. Þjóðskjalasafnið hefur nefnilega sett sér stefnu það hvernig safnið sér fyrir sér að styðja við stafræna umbreytingu stjórnsýslunar, auka aðgengi að safnkosti fyrir alla, vinna stafrænni þjónustu fyrir viðskiptavinni, undirstrika samfélagslega ábyrgð og byggja upp innviði til að styðja við þetta. Og það var vísað til þess í greinargerð með þessari tillögu sem samþykkt var í september síðastliðinn og jafnframt rakið það sem ég hef hér nefnt að við höfum verið með til skoðunar árum saman að þyrfti framtíðar húsnæði og framtíðar stafræna innviði vegna skjalavistunar fyrir borgarskjalasafnið og það var starfshópur sem var settur á laggirnar til að takast þetta verkefni á hendur og hann fékk til liðs við sig KPMG til þess að greina málið og þá valkosti sem lægju fyrir í málinu til framtíðar og í þessum starfshópi áttu sæti með leyfi forseta Karen María Jónsdóttir á skrifstofu þjónustu- og nýsköpunarsviðs, hún var formaður, Svanhildur Bogadóttir, borgarskjalavörður, Andrés Ellingsson frá Borgarskjalasafni, Óskar Þór Þráinsson, skrifstofustjóri upplýsinga og skjalastýringar og Friðþjófur Bergmann,
Skrifstofustjóri upplýsingatækni þjónustu og starfsmaður hópsins var Eva Pandora Baldursdóttir. KPMG vann sem sagt með þessum hópi þá greiningu sem liggur til grundvallar í málinu. Það var upplýst það á fundi borgarráðs að hópurinn hefði hist í gegnum ferlið vikulega og komið að því að veita álit sitt á þeim sviðsmyndum sem að liggja til grundvallar og í stuttu máli að þá eru það 3. Í fyrsta lagi að byggt verði yfir sjálfstætt borgarskjalasafn sem að til þess að mæta þess þörfum og sú sviðsmynd fjárfesting og rekstur til næstu 7 ára talin kosta 7,9 milljarða. Í öðru lagi önnur sviðsmynd sem byggir á nánu samstarfi og nánara samstarfi Borgarskjalasafns og Þjóðskjalasafns og sú sviðsmynd talin geta kostað reiknað með sama hætti 7,5 milljarða og í þriðja lagi sviðsmynd sem byggir á því að Reykjavíkurborg gerir líkt og 40% sveitarfélaga á Íslandi samning við Þjóðskjalasafn og að safnkosturinn verði í raun einn og óskiptur þar, þjónusta jafnframt en ráðist í þessa stafrænu umbreytingu til þess að bæta aðgengi og þjónustuna alla. Sú sviðsmynd reiknast kosta 1,5 milljarð á næstu 7 árum og þessi gögn hafa kjörnir fulltrúar haft núna í nokkra vikur til rýni og við höfum aflað umsagna og það alveg ljóst, til dæmis í umsögn Borgarskjalasafns, að Borgarskjalavörður vill sviðsmynd 2, samstarfið Þjóðskjalasafn en þó sjálfstæði og allt í lagi með það, en það liggur fyrir tillaga eftir yfirferð yfir málið í heild sinni með þessa baksögu til grundvallar að við vinnum málið á grundvelli sviðsmynda 3 ennþá meira samstarfi við Þjóðskjalasafn og hún studd að mínu mati mjög gildum rökum. Þetta ferli hefur verið gagnrýnt fyrir samráðsleysi, sérstaklega við Borgarskjalavörð sem fráleitt vegna þess að Borgarskjalavörður hefur tekið þátt í öllum þessum greiningum og raunar koma öll lykilgögn inn í forsendur sviðsmyndagreiningana frá Borgarskjalasafni og Borgarskjalaverði. Númer 2 fyrir hraða og þá má nú bara vísa til þess að hraðinn nú ekki meir en svo að það var árið 2015 sem að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lagði til að Þjóðskjalasafnið yrði flutt á nýjan stað og það yrði meira samstarf milli Þjóðskjalasafns og Borgarskjalasafns í húsnæðismálum og eitthvað annað gert við þann ágæta reit. Því var vel tekið og ég sendi sérstakt erindi til menntamálaráðuneytisins með vísan til þessara tillögu vegna þess að við höfum verið að rekast í svipuðum hlutum 2 árum áður og vísaði þar sérstaklega til þess að áhugavert gæti verið að vinna nánara samstarfi Borgarskjalasafns og Þjóðskjalasafns í tengslu við þessar hugmyndir. Þessu var nú harðlega neitað af ráðuneytinu fyrir þessum 10 árum en hins vegar á síðustu 2 árum hefur verið unnið nokkuð þétt að því að kortleggja mögulega samlegðarmöguleika milli safnanna í húsnæðismálum og þar liggja þessar húsnæðisgreiningar Borgarskjalavarðar til grundvallar upp á 5.200 fermetra og þær hafa ekki breyst frá greiningu KPMG ásamt Borgarskjalasafni 2018, eru staðfestari minnisblaði Borgarskjalavarðar í minnisblaði 2019 og aftur í tengslu við vinnu KPMG á þessum vetri bara núna í haust. Þannig að þetta margítrekað að þetta séu þær rýmisforsendur
og ég ítreka þetta hér vegna þess að þetta skiptir töluverðu máli varðandi kostnaðargreininguna og kostnaðarþáttinn. Þannig að það er ekki rétt að þetta sé einhverja tölur sem einhver ráðgjafi út úr bæ hefur gripið úr lausu lofti, heldur þetta komið frá okkar eigin fólki. Ég skil að það getur verið viðkvæmt að gera breytingar og við verðum að vanda okkur í hverju skrefi, en við getum ekki horft fram hjá því að það er mikillar fjárfestingar þörf bæði í stafrænum innviðum og í húsnæðismálum, og það teljum við skynsamlegt að gera í samspili við Þjóðskjalasafn, og næsta skrefið er að ganga til viðræðna við það. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt. 2 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég verð nú bara að segja að það stendur ekki steinn við steini í málefni borgarstjóra borgarskjalasafn sem hann hefur núna verið að segja. Stangast nánast algjörlega á við það sem að borgarskjalavörður hefur verið að segja og starfsfólk og þjóðskjalavörður líka núna í nýlegu viðtali. Þannig að ég vil bara benda á viðtal sem var haft við borgarskjalavörð í morgun á Rás 1 á morgunvaktinni, þar sem hún rakti ítarlega, og það var einmitt sérstaklega tekið fram í viðtalinu af spyrjandanum að fara nákvæmlega ofan í saumana á hvað samstarfið, hvernig því var háttað. Og það gerði hún og gerði það mjög einlæglega og heiðarlega og trúverðuglega, og ég bara hvet borgarstjóra ef hann hlustaði ekki á þetta viðtal að þessna taka fundarhlé hérna, bregða sig frá og hlusta á viðtali við borgarskjalavörð. Og þá mun hann sjá að hér er bara gjörsamlega, það er ekkert samræmi í málflutningi borgarstjóra og það sem að verið er að heyra fólk tala sem hefur verið í að starfa þarna á safninu. Og þetta er í rauninni alveg ótrúlegt. Ég bara spyr, hvað er hér í gangi? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég er hræddur að ég verði bara að taka undir það að ýmislegt í frásögn borgarskjalavarðar aðkomu sína málinu vekur kannski verðskulda athygli og furðu. Og þess vegna var farið yfir þann þátt málsins meðal annars með ráðgjöfunum sem unnu greiningaskýrsluna að borgarskjalavarði áheyrandi í borgarráði. Og þar kom alveg skýrt fram að starfshópurinn sem hér var vitnað til og borgarskjalavörður var í, fékk ekki bara allar upplýsingar heldur kom að því að leggja fram forsendur og gögn inn í greiningu KPMG sem liggur fyrir hér í málinu. Það var kallað eftir staðfestingu á öllum tölulegum gögnum, bæði varðandi starfsfólk og varðandi húsnæðiskost, og þessar heimildir eru til skriflegar í minnisblöðum og úttektarskýrslum framkvæmdasýslunnar sem öll eiga það sameiginleg að hafa verið með beinni aðkomu borgarskjalavarðar. Þannig að frásagnir af því að þarna hafi orðið til einhver allt önnur gögn og ekki samráði við borgarskjalasafnið eða borgarskjalavörð, þær standast bara enga skoðun. Ég hef tekið eftir þessum fullyrðingum eins og borgarfulltrúinn og hef þess vegna kallað eftir þessum gögnum og er jafn undrandi og borgarfulltrúinn. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari. Veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarskjalavörður er þekkt fyrir að vera sérlega faglegur embættismaður í gegnum árin. Það vita allir sem hafa fylgst með. Heiðarleg, nákvæm og laus við alla meðvirkni. Það hefur komið ítrekað fram hjá borgarskjalaverði að hún hefði ekki hugmyndum, sviðsmyndum að leggja ætti
safnið niður. Hins vegar hafi ýmislegt komið til greina og ef ég fæ að vísa með leyfi forseta aftur í viðtali í morgun að sameining safnsins við þjóðskjalasafn væri kannski líka alveg hægt að ræða. En niðurlagning hafi aldrei verið rædd og það hafi hún fyrst frétt og séð tillögu borgarstjóra 5 dögum eftir að hún var lögð fram í borgarráði og ég þarf ekki að rekja það nánar. Þannig að ég líka aðeins svo hugsi yfir að því að borgarstjóri hefur í gegnum árin sérstaklega verið umhugað starfsfólk borgarinnar og tók hérna nokkur svona, já, hvað má segja, góðar sirpur hér á síðasta kjörtímabili og hún fannst að minnihluta borgarfulltrúar væru með einhverjar aðdróttanir í garð starfsmanna borgarinnar. Núna einhvern veginn allt í lagi að tala illa þennan starfsmann, þennan tiltekna starfsmann, borgarskjalavörð og meiri sé að kom fram hér fyrir á fundinum, borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson sagði það hreint út að borgarskjalavörði færi með fleipur. Hvað varð það að vera umhugað starfsfólk og hlusta á hvað það að segja og virða orð þeirra og skoða þá hvað þar að baki þegar allt í einu núna verið að upplifa það að borgarstjóri og verðandi borgarstjóri hreinlega að ræja og tala illkvittnislega borgarskjalavörð hérna í beinni útsendingu og líka í fjölmiðlum. Ég spyr bara hvað hefur breyst, hvers slags viðhorf þetta í garð borgarstarfsmanns? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svar þá andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég frábið mér fullyrðingar að ég hafi nokkur tíman orði hallað á borgarskjalavörðu eða nokkurn annan starfsmann þó ég sé settur hér í þá stöðu með spurningum borgarfulltrúans að verða staðfesta að fullyrðingar borgarskjalavarðar skort á samráði stangast algjörlega á við það að borgarskjalavörður satt sjálf í starfshópnum sem kom að vinnu KPMG og þessari sviðsmyndagreiningu og það þriðja sviðsmyndin úr þeirri greiningu sem kemur ekkert fram ný, heldur hluta vinnun allan tíman sem við erum að byggja okkar tillögugerð á, þannig að hún ekki ný fyrir borgarskjalaverði eða neinum sem koma þeirri vinnu. Fermetrafjöldin kemur úr fyrri greiningu sem borgarskjalasafnið átti aðild að, í minnisblaði frá borgarskjalaverði frá 2019, í greiningu frá KPMG frá 2018, í sameiginlegri húsrýmisáætlun Þjóðskjalasafns og Borgarskjalasafns sem liggur fyrir í drögum núna og öll þessi vinna hefur verið með aðkomu borgarskjalavarðar. Og það verið að snúa því algjörlega á haus að það að ég sé að tilgreina þessar staðreyndir með tilvetnunir í fyrirliggjandi gögn sé ég á einhvern hátt að sverta mannorð borgarskjalavarðar nema þá með því að draga fram að fullyrðingar borgarskjalavarðar í fjölmiðlum undanfarna daga standast ekki skoðun að þessu leyti. Því miður. En eins og borgarfulltrúi hefur tekið eftir að þá hef ég alls ekki farið að munnhöggvast eitthvað við þann ágæta embættismann í gegnum fjölmiðla vegna þess að mér finnst þessi framganga mjög miður. En ég get ekki annað en vísa til þessara staðfestu fyrirliggjandi gagna til að hrekja það sem þarna hefur verið fullyrt. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir verið óska eftir að gera stuttu athugasemd sem forseti heimilar. Borgarstjóri, forseti ágæta borgarstjórn. Já, ég vil bara segja, mér finnst þetta bara sársaukafullt að hlusta á borgarstjóra. Hér hann að tala borgarskjalavörð, embættismann til margar ára sem hefur staðið sig glimrandi og hún ekki hér til þess að verjast og það hlýtur að vera afar óskemmtilegt fyrir allt starfsfólk borgarskjalasafns að hlusta á hvernig borgarstjóri talar hér í rauninni verið að segja bara að hvað borgarstjóri að segja að borgarskjalavörður sé bara
að ljúga eða hvað, ég skil þetta bara ekki. Hvernig getur borgarstjóri fullyrt þetta þegar hann er búinn að hlusta á borgarskjalavörð ítrekað segja frá með nákvæmum hætti hennar aðkomi að þessu máli? Borgarfulltrúi lokið við að veita stuttu athugasemd. Forseti minnir á að það er ekki heimilt að spyrja spurninga í stuttu athugasemdum og heimilar borgarstjóra að gera stuttu athugasemd. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, mér er það sannarlega ekki ljúft, en er það þó skylt? Vegna þess að ég hef tekið eftir þessum fullyrðingum í umræðinu líka, og þess vegna hef ég kallað eftir þessum gögnum, hvort það geti virkilega verið þannig að ráðgjafi sem við fengið til að vinna með þessum starfshópi sem að borgarskjalavörður satt í, hafi veitt úr lausu lofti húsrýmisáætlanir eða áætlanir fjölda starfsfólks, og það er því miður, eða kannski sem betur fer ekki svo. Þessi gögn eru staðfest, margstaðfest, öll komin frá borgarskjalasafninu sjálfu. Þannig bara liggur í þessu. Og borgarfulltrúinn hefur raunar aðgang að ýmsum þessum gögnum og ætti að hafa aðgang að þeirri umræðu sem það fór fram í borgarráði. Þó að þar hafi raunar varamaður hennar setið á þessum tiltekna fundi. Borgarstjóri hefur lokið við að veita stuttu athugasemd. Einn borgarfulltrúi er óskað eftir því að bera af sér sökum. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Borgarstjóri svaraði þessu ágætlega. Ég tek undir með honum varðandi orð Kolbrúnar Baldursdóttur borgarfulltrúa en það að hér hafi verið felldur ykkur gildisdómur yfir borgarskjalaverði. Það er fráleitt. Það einfaldlega verður að halda því til haga hvernig málið hefur verið unnið. Það stangast á við fullyrðingar borgarskjalavarðar í fjölmiðlum og það er afar leitt af því að við erum að tala um mjög mikilvægt mál en það þarf bara að halda hennu rétta til haga af því að borgarskjalavörður var sannarlega með í ráðum, satt í þessum starfshópi, hafði fullt tækifæri til þess að koma að athugasemdum þannig að það er ekki hægt að þegar verið er að ræða þetta mál að annað en að halda því til haga. Næst til þess að veita andsvar er borgarfulltrúi Andrea Helgadóttir. Forseti, borgarstjóri. Það hefur borist athugasemd frá héraðsskjalaverði. 46 af 64 sveitarfélögum eru með sitt eigið héraðsskjalasafn og þess vegna eru bara 28% en ekki 40% án eigin skjalasafns. Það er ekki vitað til þess að það séu sérstakir samningagerðir við þjóðskjalasafn og þar fyrir utan hefur verið gerð stutt prófun með það að skoða til dæmis hvort að hægt sé að finna gögn Garðabæjar, Hafnarfjarðar, Grundarfjarðar og Ólafsvíkur og þau finnast ekki við leit í þjóðskjalasafni þannig að það rennir ákveðnum stoðunum undir það að það sé ekki verið að fylgja eftir þessari þjónustu eða þessu og skjölin séu allavega ekki að skila sér á sinn stað. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvarsvarð og andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þegar vísaði til 40% er hugsanlega verið að vísa til íbúafjölda vegna þess að stór sveitarfélög eins og Hafnarfjörður, Reykjanesbær og fleiri eru sannarlega að skila beint til þjóðskjalasafns. Þau skulu eiga að vera þar alveg tryggilega varðveitt en það er alveg rétt að það er ekki hugmyndin að verði sérdeild eða slíkt heldur verði gögnin geymd eins og hjá öðrum skyldum aðilum. Þetta er líka raunin á Norðurlöndum, það er mismunandi hvort að sveitarfélög eru með sérstök skjalasöfn eða geyma þau í tengslum við viðkomandi þjóðskjalasafn. Þróunin, og það hefur komið fram í máli þjóðskjalavarðar, er vegna stafrænnar umbreytinga, vegna gríðarlegs gagnamagns sem er að bætast við
að þá verið að stíga skref til þess að leggja saman og leiða saman hesta í varðveislu og Finnar eru þar væntanlega einna fremstir í flokki en þar verið að gera tilraunaverkefni með að bjóða borgum að skila þeim reyndar endurgjaldslausu í nokkur ár og síðan verði hugsanlega skylda að skila á einn og sama staðinn. Og þetta hluti af þeirri upplýsingaöflun sem við höfum unnið að undanfarnar vikur vegna þess að svo margt sem hefur verið sagt í þessari umræðu sem að hægt að setja spurningamerki við og við höfum þess vegna vilja leita svara við. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari, veiti þá andsvara öðru sinni borgarfulltrúi Andrea Helgadóttir. Já, það sem sagt íbúafjöldi þessara sveitarfélaga sem ekki eru með héraðsskjalasafn 23%. Svo langar mig bara að vita hvernig það hefur verið hugsað sér að tryggja það halinn af þessum hinum söfnum sem ekki eru orðin stafræn að hann fari ekki bara í forgang á undan okkur því að það bara ofboðslega mikilvægt að það verði ekki rof á samfellu í starfi þessar mikilvægu stofnunar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar þá andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, hér fyrst og fremst tillaga að ganga til þessara viðræðna, þeim ekki lokið og þetta bara ágætis ábending sem að við tökum bara með okkur inn í næstu skref í vinnunni og það að mörgu að hyggja. Ég benda á það að sviðsmynd 3 gerir ráð fyrir óbreyttri starfsemi Borgarskjalasafns í að minnsta kosti 4 ár og meðan það verið að finna út úr býsna mörgu. Þannig að við erum hér bara að stíga eitt skref á mörgum í þessu og við skulum vanda okkur í hverju einu skrefi. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvörum lokið. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttur og forseti hefur ákveðið að loka mælendaskrá að ræðu hennar lokinni. Þið hafið tíma, ég ekki byrjuð að tala, en núna. Ágæti forseti og borgarstjórn, við Vinstri græn erum alfarið á móti þessu og það reyndar mjög langt síðan að ég hef séð álíka vinnubrögð viðhöfð í eins stóru máli. Það var síðast held í 2010 að þegar farið var að sameina leik og grunnskóla í Reykjavíkurborg að léleg viðbrögð voru viðhöfð sem síðan skýrsla sýndi okkur fram á að hefði verið rétt, haldið til haga. Vegna þess að manni líður dálítið að verða vitni því að allt eigi að gerast bara með einu pennastriki og allt þetta mál einkennist mjög af því að það átti bara að ýta þessu gegn án nokkurrar umræðu. Það ekki hægt bara að þurrka menningarstofnun, rótgróna, 70 ára gamla menningarstofnun með einu pennastriki eftir mjög litla yfirlegu eins og þetta mál allt saman og ekki tæmandi samtali við hlutaðeigandi eins og við Vinstri græn lögðum til að yrði gert. Og í rauninni var líka bara mjög einkennilegt að fara fyrst inn í 2 fagráð með þessa skýrslu KPMG þessar 3 leiðir áður hún kæmi til borgarráðs, framkvæmdaráðs borgarinnar. Og svo síðan þegar skýrslan kemur til borgarráðs, þá fylgir henni bara tillaga að það bara búið að ákveða þetta allt. Vandaðrar hefði verið að leggja fram skýrsluna og fá síðan viðbrögð samfélagsins. Og það nú annað mál sem að ég ekki átta mig á að því að meginreglan sú að öll gögn eru í rauninni aðgengileg nema það hvílir sérstaklega leynd á þeim. Og þetta var ekki vinnugagn. Skýrsla KPMG var ekki vinnugagn í drögum. Þetta var tilbúið gagn sem var búið að panta. Og það heldur ekki þannig að komi einhverjar valkostagreiningar að þá þurfi borgarráð að taka afstöðu með einhverju þeirra.
borgarráð hefur alveg tekið skýrslur og sagt nei, þetta er ekki bara nógu gott. Það er kannski bara aðri valkostir í stöðinni, aðra leiði til þess að vinna hlutina. Þannig að það er ekki tæmandi að það séu bara 3 valkostir og borgarráði ber og núna borgarstjórn ber skylda til þess að taka afstöðu með einni tillögu. Og það er bara margt athugavert við allt þetta mál. Og ég hef heldur ekki, og við Vinstri græn, við höfum heldur ekki átt á okkur á þessum asa. Þetta mál átt að geta fá pólitíska umræðu, ekki í borgarráði, ekki í borgarstjórn. Það verður ekki nema því að við í minnihlutanum báðum að málinu yrði frestað, að því að vinnubrögðin voru með þessum hætti. Þetta er ekki gott og að því að við vorum einmitt að tala um traust til borgarstjórnar, að þá er þetta ekki vinnubrögð sem vekja traust meðal almennings. Í valkostagreiningu KPMG segir að niðurlagning borgarskjalasafnsins sé bara vandkvæðalítil aðgerð í ljósi þess að rekstur héraðsskjalasafns sé ekki lögbundin skylda. En það eru þetta þannig að mjög mörg verkefni Reykjavíkurborgar eru bara ekkert lögbundin skylda. Og maður hugsar að vel flesti þeir málaflokkar sem að fjalla undir starfsvið menningar, íþrótta og tómstundaráðs, þeir eru það. Ég ætla að nefna bara ljósmyndasafnið eða sundlaugarnar og við getum farið þá kannski að óttast tilvist þeirra, ég veit það ekki. Og ég hugsa til dæmis að ljósmyndasafninu yrði aldrei lokað með einu pennastriki. Þannig að þarna finnst mér vera einhvers konar vanþekking á störfum borgarskjalasafnsins og verðmæti þess er algjörlega vanmetið. Og þetta á eftir að hafa afleidd áhrif út í samfélagið. Og það er meðal annars það sem að vantar upp á í skýrslu KPMG. Verkefnin hafa ekki verið áhættumetin. Það að safna safnkosti borgarskjalasafns undir eitt þak, allt í lagi, en það þarf að áhættumeta þetta bæði í ljósi loftslagsbreytinga og gagnárása og sú greining hefur ekki farið fram. Og eins finnst mér orðsporsáhættan af þessum vinnubrögðum vera áþreifanleg. Við eigum eftir að finna fyrir þjónustuskerðingu þegar borgarskjalasafnið hverfur inn á ganga ríkisins. Það liggur í augum uppi. Það verða tafir, það verða lengri boðleiðir og það má bara velta fyrir sér öllu því ferli frá A til Ö á hvaða vegferð þessi meirihluti er vegna þess að ég velti því fyrir mér hvort þetta sé líka ekki heimatilbúin vandi. Þetta er nokkuð hreinskilið í skýrslunni að vissulega er einhvers konar starfsmannavandi þarna sem maður þarf að kljást við. En af hverju þá ekki að gera það og hefja safnið til vegs og virðingar í þessari stafrænu umbreytingu sem liggur fyrir okkur að gera. Mér finnst sjálfri að við þyrftum frekar að móta sýn safnsins með skýrari hætti, einmitt í ljósi stafrænar vegferðar. Og það er líka einkennilegt að, og nú var ég auðvitað og starfaði meirihluta á síðasta kjörtímabili þar sem að safnið kom til tals, það hefur aldrei verið talað um að leggja það niður. Heldur samlegðið með Þjóðskjalasafninu gæti verið einhver. Og það var það sem að ég hélt að við hefðum verið að samþykja í borgarráði að skoða þessa samlegðar þætti með söfnunum. Og eins og bara með leyfi forseta segir í tillögu frá Óskari Sandholt 18. ágúst stefnumörkun framtíðarhögun starfsemi Borgarskjalasafns Reykjavíkur. Þá segir með leyfi forseta lögði fram til samþykkta tillaga þess efnis að mörkuð verði stefna fyrir starfsemi Borgarskjalasafns Reykjavíkur. Þar sem skoða verði meðal annars möguleikar á nánara samstarfi og eða frekari þjónustukaup frá Þjóðskjalasafni Íslands, samhliða haldi könnun og viðræði við framkvæmdasýslu ríkisins áfram framtíðar húsnæði safnanna. Og þetta hélt ég að lægi fyrir KPMG að gera, en svo kemur bara mjög í rauninni
Já, bara eins og skrættun og sögulegnu tillaga að loka safninu og meirihlutinn bara búin að úthýsa sínu pólitíska kapitali til KPMG og bara þetta frábær hugmynd, gerum þetta bara. KPMG segir það. Geggjuð hugmynd. Ég held að það ætti að vera metnaðarmál fyrir sveitarfélög sem ætla sér að vera í fremstu röð í heiminum í stafrænni umbreytingu og stjórnsýslu að ráða yfir allri varðveislukeðjunni. Þannig að ef varðveislan fer til Þjóðskjalasafns þá held ég að við getum illa stýrt ferðinni í samræmi við stefnumörkun sem að hér hefur farið fram. Þannig að þetta eitthvað fyrir okkur til þess að skoða og hugsa og mér finnst líka umhugsunarvert tillögur sem að koma fram. Mikið alveg sniðugt en að afgreiðsla skjala á bókasöfnum, það ber ekki með sér mikla þekkingu á störfum skjalasafna. Þannig að hér held ég að mikil menningarverðmæti séu í hættu. Mér finnst gaman að segja orðatiltæki hér bara flotið sofandi að feigðarósi. Vegna þess að það held ég að lýsi þessu bara nákvæmlega og ég held að við séum að spara aurinn og kasta krónunni ef þetta verður samþykkt hér í dag. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á Já, einn hefur óskað eftir að koma í andsvar, borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil bara þakka borgarfulltrúnum fyrir ágæta ræðu og hún nefndi þar ýmis sjónarmið sem við þurfum að hafa í huga. Meðal annars varðandi varðveislukeðjuna og það að tryggja aðgengi borgarinnar að varðveittu gögnum þar sem þau eru. En ég vil þó minna á að Borgarskjalasafn samdi nýverið við danska sveitafélagasambandið stafræna varðveislu gagna Reykjavíkurborgar. Reyndar án þess að bera það undir borgarráð eða nokkurn mann. Og ef við getum varðveitt handritin okkar í Kaupmannahöfn eða Danmörku þá hljótum við líka geta gert það í samstarfi við önnur skjalasöfn hér innanlands. Þannig að ég vil bara vara fólk við að fara í þessar skotgrafir til eða frá. Við fengum þessa greiningu með aðkomu okkar starfsfólks. Sum þeirra hafa leyft þeirra efast þar eftir á þegar við völdum ekki þann kost sem að þau vildu helst. En ég held að grunnvinnan sé mjög góð. En sjálfsagt að hafa þessi sjónarmið sem hér voru nefnd í huga í framhaldinu. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar, svarð og andsvari borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, getur forseti, ég held að við ættum bara að spyrja að leikslokum vegna þess að það liggur ekkert fyrir hvort að ríkið taki þetta yfir höfuð. Þannig að við ættum að fara okkur hægt í þessu máli. Mikið rétt að skjöl geta verið varðveitt hér og þar og allstaðar í heiminum og sérstaklega í kannski stafrænni umbreytingu. En ég held að við sem höfuðborg eigum að sýna sóma okkar af því að vera með Borgarskjalasafn og halda því uppi og stýra því vel en ekki ýta alltaf vandanum og undan okkur eins og komið fyrir því núna. Þannig að ég held að við þurfum að taka utan á Borgarskjalasafnið en ekki kasta því á tröppunar til ríkisins og segja með kæri kveðju frá degi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, veiti þá andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, við erum sannarlega að sýna metnað í stafrænni varðveislu. Nærtækasta dæmið eru séruppdrættir sem áður voru í Borgarskjalasafni, þar sem að núna hægt að sækja teikningar af pípulögnum og raflögnum og hvað nú aftur í tíman vegna þess að við fórum að vista þetta rafrænt og gera þetta aðgengilegt. Til þess að gera það þá var það í raun sett inn í verkefnastofuna inn í Borgartúni og hjá þjónustu og nýsköpunarsviði. Áður þurfti píparinn minn
sem vinnur mikið í gömlu hraunbæjarblokkunum að bíða sólarhring eftir því að einhver fyndi teikningar á pappír sem síðan gátu glatast ef það voru ekki afritaðar á Borgarskjalasafni, en núna hægt að við einfalda leit að sjá flestar þessara teikninga. Ég held að þessi næstu ár og meðan við erum að undirbúa þetta felum þetta í sér stafræna umbreytingu af þessu tagi sem við eigum í grunninn ekki að vera hrædd við, heldur getur leitt til betra aðgengis, betri þjónustu þegar að við viljum sækja hana og þessar ábendingar og umræðu metna eru ágætar, en ég held að stafræna umbreytingin geti hæglega verið hluta af því. Borgarstjóri hefur lokið við að svara veitansvarar sinni, svaransvari, veitansvar, já. Næst þess að svaransvarar sinni borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, ágæti forseti, ég held að það sé verulegt ofmat á því hversu mikinn hluta skjala raunhæft að koma á stafrænt og aðgengilegt form og það útheimtir ákveðna sérþekkingu að þau leita í skjalasöfnum. Þessi samningur við NEA fellur ekki nauðsynlega í sig varðveislu skjala í Danmörku, þannig að mér finnst mikið til hér og í viðbrögðum meirihlutans sem eru ábyrg fyrir því að þessi tillaga liggur hér fyrir borgarstjórn og verður tekin til afgreiðslu að loka menningarstofnun borgarinnar. Mér finnst vera mikil staðfestingaskekkja. Mér finnst borgarfulltrúar meirihlutans loka augunum fyrir raunverulegum atriðum málsins og sjá glíu í því að spara þessar 180 milljónir krónur á ári óvitandi það hvort að ríkið taki raunverulega við þessu eða ekki. Þannig að það er mikil staðfestingaskekkja hérna og svokölluð cherry politics sem eru ekki til sóma. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og talst andsvörum lokið. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, við ræðum hér stórt mál og afdrifaríkt. Það er ekki daglegt brauð að við ræðum niðurlagningu borgarstofnunar hér í ráðhúsinu, en tilefnið er ærið. Við þurfum að fara vel með fjármuni borgarina, við erum í hagræðingu á öllum sviðum að gefnu tilefni og efnislega og faglega er mikil þörf á því, eins og kemur fram í skýrslu KPMG, að færa þennan málaflokk, þessa starfsemi skjalasöfnunar, varðveislu og miðlunar í borginni með afgerandi hætti til nútímans. Meðal annars til þess að við getum með heilum hug varið grunnþjónustu borgarinnar, menntamálin, velferðina og aðra þá grunnmálaflokka sem skapa hér lífsgæði í borginni, menninguna, íþróttirnar, grænt borgarsamfélag. Við ræðum hér tillögu borgarstjóra breytta högun Borgarskjalasafns sem byggir á skýrslu KPMG og 3 sviðsmyndir sem þar eru kynntar framtíðarskipan í málefnum safnsins. Mikill munur er á umfangi þessara 3 kosta. Sviðsmynd 1 Borgarskjalasafn framtíðarinnar og sviðsmynd 2 nánara samstarf Borgarskjalasafns og Þjóðskjalasafns útheimta gríðarlega fjárfestingu á komandi árum eða hátt í 8 milljarða króna sem nálægt því að vera fertugföld sú upphæð sem fer í rekstur Borgarskjalasafnsins á þessu ári og má í raun segja að við núverandi aðstæður þar sem fjárhagslegt svigrúm borgarinnar er takmarkað sé í raun óraunhæft að velta fyrir sér þeim sviðsmyndum frekar ef aðrir kostir raunhæfir í stöðunni. Og það er annar valkostur í stöðunni. 3. kosturinn er að rifa seglin, leggja niður starfsemi safnsins í núverandi mynd, en nýta heimild laga til þess að færa varðveislu og söfnun skjala og annarra gagna með samningi þarum til Þjóðskjalasafns. Feta þá slóð sem að 18 önnur sveitarfélög feta í dag í landinu, bæði stór og smá. En jafnframt, og það er mikilvægur hluti tillögunar, að skerpa á miðlunarhlutverkinu með því að auka og styrkja aðkomu annarra menningarstofnana borgarinnar á þeim hlutaverkefni sem snýra varðveislu og miðlun menningarars í borginni. Þar er sérstaklega nefnt borgarsögusafn en borgarbókasafn á sannarlega heima í þeim flokki. Þessi
Þriðji kostur kallar á fjárveitingar sem áætlaðar eru á 1,5 milljarð á næstu 7 árum en hins vegar mikilvægt að hnykkja á því að í því felst að gefin verði mjög rúmur aðlögunartími, 4 ár af því að Borgarskjalasafn verði lagt niður formlega en tíminn nýttur frá og með ákvörðun til þess að undirbúa og vinna að samningi við Þjóðskjalasafn og ríkisvaldið sem að þegar komið í þann farveg að menningar og viðskiptaráðherra mun setja á fót sérstakann starfshóp með hlutaðeigandi aðilum. Stafræna byltingin stendur yfir og eitt veigamesta þróunarverkefni borgarinnar. Stafræn umbreyting tímanna tákn, mikilvægur hluti af græna planinu og felur í sér þá markvissu stefnu að bæta þjónustu við borgarbúa, einfalda stjórnsýslu og viðmót gagnvart þeim, með því til dæmis að skerpa á umsóknarferlum, einfalda þá, bæta aðgengi borgarbúa að tæknilausnum á vefnum sem að gera daglegt líf og erindrekstur gagnvart borginni einfaldari og markvissari en við höfum átt að venjast. Við erum ekki lengur að horfa til þess að meginverkefni skjalasafna sé að safna og varðveita skjöl á pappír eins og verið hefur, heldur koma þeim á stafrænt form, einfalda þar með verulega alla vinnslu, varðveislu og miðlun og vonandi auka til muna nýtinguna og þar með gildi safnastarfs í borginni. En skýrsla KPMG dregur fram að Borgarskjalasafn hefur engu á síður verið að safna miklum pappír undanfarin ár. Safnkosturinn í heild telur rúmlega 10.000 hillumetra og þörfin fyrir viðbótar hillumetra eykst heila 250 metra á hverju einasta ári. Það því ein meginniðurstaða skýrslunar að óbreytt ástand sé ekki valkostur og núverandi skjalamyndun sé afar ósjálfbær svo vitna sé beint í skýrsluna. Skjalasafn á 21. öldinni verður að vera nútímalegt og mæta þörfum samtímans gott aðgengi og öfluga miðlun til almennings. Þar talsvert rými til að gera betur í málefnum Borgarskjalasafns og til að borgarstjóra endurspegla vel að framtíðin liggur annars vegar í stafrænni umbreytingu og hins vegar í því að hafa kjark til að stíga róttæk skref sem geta skilað okkur betra aðgengi almennings, atvinnulífs og fræðasamfélags að gögnum og samhliða því að nýta fjármuni borgarna með ábyrgum og skynsömum hætti. Nú geta menn spurt sig, og svo spurning eðlileg, hvað knýr á þessa breytingu sem tillaga borgarstjóra felur í sér? Skýrslan sem hér liggur til grundvallar býsna skýr hvað þetta varðar en þar segir með leyfi forseta. Skortur á að Borgarskjalasafnið fylgi öðrum söfnum eða sviðum borgarna við innleiðingu nútíma starfshátta. En safnið hefur kosið sjálft að standa einhverju leyti utan við heildarstefnumörkum borgarinnar, svo sem við innleiðingu þjónustustefnu, stefnumörkun í loftslagsmálum, jafnréttisáætlun, kynjaða fjárhagsáætlanagerð og fleira. Að auki hefur samstarf upplýsingamiðlun svo sem vefmál Borgarskjalasafns ekki haldist í hendur við þróun slíkra verkefna hjá Reykjavíkurborg. Ytri vefur Borgarskjalasafns telst í dag vera gamaldags og óaðgengilegur notendum, þó mjög mikið af gögnum séu þar fyrirliggjandi. Vefurinn lá til dæmis niðri mest allan þann tíma sem greiningavinna KPMG stóð yfir. Tilvitnun lýkur. Þessi niðurstaða afar skýr og mikilvæg forsenda þeirra ályktunar skýrsluhöfunda að óbreytt ástand komi ekki til greina og þörf sé róttækara breytinga á högum Borgarskjalasafns. Forseti ágæta borgarstjórn, við höfum í menningar, íþrótta og tómstundaráði í tvígang fjallað málið og samþykktum á síðasta fundi umsögn með stuðningi meirihlutans þar sem lögð áhersla á að horft sé til framtíðar varðandi varðveislu gagna og aðgengis að þeim fyrir almenning. Við lögðum líka áherslu á það að það samræmist vel hlutverki Borgarsögusafns og Borgarbókasafns að sinna fræðslu og miðlunarstarfi og skapa aðstöðu fyrir borgarbúa til að nálgast og nýta gögn. Það okkar megin niðurstaða í meirihlutanum að tillaga borgarstjóra sé í góðu samræmi við áherslu samtímans á stafræna umbreytingu og varðveislu gagna og að hún mæti að auki kröfum samtímans hagkvæma nýtingu fjármagns umfram aðrar þær sviðsmyndir sem unnar hafa verið á framtíðarskipan safnsins. Tillagan kallar á gott samstarf og samninga milli Borgarsögusafns Reykjavíkur og Borgarbókasafns Reykjavíkur annars vegar og Þjóðskjalasafns hins vegar og að aðgengi sé gott að umræddum gögnum hjá Þjóðskjalasafni Íslands. Auðvitað mikilvægt að vanda vel allan undirbúning varðandi breytt fyrirkomulag Borgarskjalasafns í góðu samstarfi við Þjóðskjalasafnið þar sem tryggð verði áframhaldandi söfnun, varðveisla og miðlun gagna sem tengjast menningararfi borgarinnar og samtímagögnum sem geta haft gildi fyrir komandi kynslóðir og fræðimenn eins og segir í niðurlagi bókuna meirihlutans umsögnuna. Ég vil nota tækifæri og fagna því sérstaklega að við séum að horfa til nánara samstarfs við ríki í þessum málaflokki. Við eigum að gera meira því að vinna saman, ríki og borg, og eigum góð og nýleg dæmi slíkt samstarf, sérstaklega í samgöngumálum, þar með talið borgarlínu og almenningssamgöngur, í húsnæðismálum og fleiri málaflokkum. Það jákvætt og löngu tímabært að hverfa frá þeirri þröngu
hreppahyggju sem að mörgu leyti hefur einkennt samskipti ríkis og sveitarfélaga í áratugi. Og inn í þá mynd þarf sannarlega að taka heilbrigðari samskipti, heilbrigðari tekjuskiptingu ríkis og sveitarfélaga og horfa þar til norrænna fyrirmynda og hverfa frá þeirri skipan sem lengi hefur viðgengist hér á landi að ríkisvaldið hefur deilt og drottnað og skammta og hnefa fjármagn til sveitarfélagana sem oft og tíðum hefur alls ekki dugað til að standa undir fjármögnun mikilvægra verkefna sem þó hafa verið flutt mörg hver til sveitarfélaga með lagasetningu þings og eftirfylgni ríkisvalds. Þar fjármögnun á málefnum fatlaðs fólks eitt skýrasta dæmi á liðnum árum eins og við þekkjum. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil árétta í lokin að þó sviðsmynd 3 í skýrslu KPMG gerir ráð fyrir kostnaði på 1,5 milljarð við flutning verkefnisins til Þjóðskjalasafns, þá þar byggt á ákveðnum forsendum sem að hægt að breyta. Til dæmis að breytingafasin muni taka heil 4 ár. Vissulega eru góð rök fyrir því að gera ráð fyrir rúmum aðlögunartíma, sérstaklega áður en formlegar viðræður við ríkið eru hafnar. En engu að síður geta það verið og eru mjög miklir hagsmunir fyrir borgina að freista þess að ljúka því ferli á skemmri tíma og það ætti að vera hluti af okkar samningsmarkmiðum. Höfum í huga 1,5 milljarður svara til 8-faldra fjárveitinga Borgarskjalasafns á ársgrundvelli. Og þegar borgin í hagræðingafasa eru slík fjárútlát hvorki sjálfsögðun í ákjósanleg. Ég tek því heils hugar undir það sjónarmið sem kemur fram í tillögu borgarstjóra að verkefninu verði flýtt eins og kostur þó vissulega þurfi að vanda til undirbúnings og tryggja að framtíðarhögun í skjalasöfnun borgarinnar skili sér í öruggri varðveislu, skynsamlegri förgunarstefnu og umfram allt betri miðlun gagna, svo aðgengi og nýting almennings á safnkostinum verði enn meiri og almennari en nú Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. 3 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar og styttir forseti ræðutímann í 1 mínútu. Fyrst til þess að veita andsvar borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það dapurlegt að sitja hér undir ræðu borgarstjóra og borgarfulltrúa meirihlutans sem hafa nýtt ræðutíma sinn í það að ráðast hér að Borgarskjalaverði og Borgarskjalasafni. Hnýta í það að ytri vefur hafi ekki verið aðgengilegur í einhver tíma. Ég held að meirihlutinn ætti kannski spyrja sig þeirra gagnrýnu spurninga hvort að safnið hafi verið fjármagnað í langan tíma. Ég held að það sé bara grundvallar spurning. Hér líka talað sem svo að þetta sé orðin hlutur, að safnið sé að fara yfir til Þjóðskjalasafnsins en engar viðræður hafa átt sér stað við ríkið og það liggja heldur ekki fyrir upplýsingar frá ríkinu það hvort að það sé vilji þar til að taka við því eða möguleikar eða hvort að ríkið vilji taka við þeim kostnaði sem að fylgir því að flytja safnið yfir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir innleggið frá Mörtu Guðjónsdóttur borgarfulltrúa en auðvitað hlýt að benda á það að ég held ég engu orði að Borgarskjalaverði í minni ræðu en vitnaði hins vegar orðrétt í skýrslu KPMG þar sem að kemur fram gagnrýni á starfsemi safnsins. Það niðurstaða skýrsluhöfunda sem að eðlilegt að við horfum til. Þetta eru mikilvæg gögn sem að við hljótum að vinna eftir og hafa mjög í huga þegar við tökum ákvörðun þetta. Hér einfallega bara liggja fyrir 3 mjög skýrir valkostir. Það liggur fyrir líka að það hægt að gera betur að mati skýrsluhöfunda sem að nota bene lykil starfsmenn borgarinnar þar á meðal borgarskjólavörður höfðu mikla aðkoma að þessu verki, voru sérstaklega til ráðgjafar og samráðs í vinnu þessari skýrslu. Liggur fyrir að það tækifæri til verulegra umbóta í þessum málaflokki og það snýst svo ákvörðun sem við erum að taka hér í dag. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, talandi vefinn sem að lá niðri hjá Borgarsögusafni, þá bendi ég nú á vef Reykjavíkurborgar, hann ekki beisinn, hann hefur stundum legið niðri og erfitt að komast hér inn á gestanet og hér inn á vefinn. Meira þess að hér á borgarstjórnarfundi
kom það fyrir að nokkri borgarfulltrúar komust ekki hér inn á netið. Þannig að ég held að við ættum að líta okkur nær áður en við förum að gagnrýna aðrar borgarstofnanir. En ég vil spyrja borgarfulltrúan hvort það hefði ekki verið eðlilegra að byrja á réttum enda en ekki öfugum enda og hefja þessa viðræður við ríkið áður en ákvörðun tekin. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svar þá andsvar öðru sinni, borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég tel að það sé verið að vinna alveg frá réttum enda með því að byrja á greiningavinnu núverandi stöðu safnsins, hvaða helstu framtíðar valkosti koma helst í greina ef við viljum fara með öflugum hætti inn í framtíðina þar sem að stafræna uppbyggingin lykilatriði. Og svo minni ég líka það sem skiptir auðvitað öllu máli í þessu samhengi að það hvílir svo lagaskylda á þjóðskjalasafni að taka við þeim gögnum sem umræðir í þessu efni. Vissulega eigum við eftir að fara í gegnum formlegar viðræður við ríkið en það samtal hafið, þjóðskjalavörður mætti á fund borgarráðs og fjallaði málið þar á faglegum og góðum nótum eftir því sem ég best veit og við höfum séð menningar og viðskiptaráðherra þegar lýsaði yfir í fjölmiðlum að það standi til að sitta niður starfshóp framhald þessara vinnu, þannig að ég sé ekki betur en að máli sé í fullkomlega eðlilegum farvegi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Næstur til þess að veita andsvar borgarfulltrúi Helgi Ós Grétarsson. Forseti, borgarstjórn, ástæðan fyrir því að ég kem hér í andsvar að þegar ég las skýrslu KPMG bara fyrir stuttu, þá var ég hvumsa yfir texta sem borgarfulltrúi Skúli Helgason var að lesa orðrétt upp úr. Hvers vegna? Vegna þess að í þessum texta að vera að setja fram persónulega skoðanir skýrsluhöfunda með fullyrðingar sem að mínum mati eru ekki faglegar. Og bara í tengslum við aðkomu borgarskjalavarðar þá segir hér í umsókn hennar á blaðsíðu 2 að starfshópurinn sem hún var í kjölfar samþykkta borgarráðs 1. september 2022 hafi þjónað takmörkuðum tilgangi og meðlimir hópsins hafi aldrei fengið senda endanlega skýrslu. Þannig, með þessi orð borgarskjalavarðar má ætla að það hafi ekki verið leitað til aðila starfshópsins meðal annars í þeim tilgangi að gera athugasemdir við þessi ummæli sem koma hér fram á blaðsíðu 17 og borgarfulltrúi Skúli Helgason las upp. Borgarfulltrúinn hefur lokið að veita andsvar, svar þá andsvari borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég tel að þessi kafli sem ég las upp úr sé lykilatriði í þessu máli. Þarna fer fram greining þeirra aðila sem að gerst þekkja og hafa borað sig ofan í gögn málsins það hver staða safnsins og horfur til framtíðar. Nú, ég ætla ekki að fara í neitt hnútukast hvorki við borgarfulltrúa hér en annars staðar síðan skoðanir manna, prívat skoðanir á þessum kafla. Ég held að við séum kannski ekki beinlínis í færum til þess að kveða upp einhverja dóma þetta en þetta niðurstaða þeirra sem hafa fengið það verkefni að greina framtíðarhögun safnsins og ég tek mark á því fyrir minn hatt. Ég held að ýmislegt svona í síðan umræðunni og aðkomu þeirra sem að tengjast safninu sé eitthvað sem að megi hafa skoðanir á en við fengum borgarskjalavörðinn á fund í menningar, íþrótta og tómstundaráði til þess að fjalla þessar 3 sviðsmyndir og það voru engar athugasemdir gerðar við þær niðurstöður sem að þar komu fram af hendi borgarskjalavarðar eða annarra sem að sátu þann fund. Borgarfulltrúinn hefur lokið að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Helgi Ós Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vildi bara koma þessum athugasemdum á framfæri varðandi skýrsluna vegna þess að ég tel hana að vera gallaða á margan hátt. Meðal annars vegna þess að hvað myndi heilbrigð skynsemi segja manni ef að það kostar að reka stofnun 168 milljónir króna árið 2021 og það kemur fram á blaðsíðu 15 í skýrslunni en tölurnar sem eru settar hérna upp eru annars vegar 7,9 milljarðar, 7,5 milljarðar og 1,5 milljarðar.
og svo forsendurnar við að átta sig á þessum tölum eru þess eðlis að maður bara spyr sig, gengur þetta upp? Ég vildi bara koma þessum athugasemdum við vegna þess að það getur ekki verið rétt af hálfu stjórnmálamanna að treysta blint einhverju svona starfi sem unnið af fyrirtæki eins og KPMG. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarað andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég held að það þurfi enginn að gera sér rellu yfir því að menn séu að treysta blind einhverjum niðurstöðum sem koma fram í skýrslunni, en það búið að fara mjög kyrfilega í gegnum það bæði í menningar, íþrótta og tómstundaráði, í borgarráði, í stafrænaráðinu, hvaða forsendur lágu til grundvallar þeim útreikningum sem þarna komu fram. Þetta vissulega blanda af væntum fjárfestingakostnaði og rekstrakostnaði. Það tölur sem að þarna komu fram og við fórum vel yfir það í umræðunni í þessum ráðum. En eftir stendur bara þetta, okkar hlutverk hér að leggja mat á það, hver núverandi staða safnsins, hversu vel rækir það sínar skyldur, hversu vel mætir það þeim kröfum sem við gerum til skjalasafns í söfnunar, varðveislu og miðlunar í nútímanum og samtímanum og hvaða leið skynsamlegustu framtíðar. Og mitt val mjög skýrt byggt á þessum þremur sviðsmyndum sem þarna hafa verið dregnar upp. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Næst til þess að veita andsvar borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Já, forseti. Ég hef oft tekið eftir því í orðræðu borgarfulltrúa Samfylkingarinnar að vantrúin á ríkið oft mikil og þá sér í lagi þegar borgin sjálf getur ekki axlað ábyrgð eða getur ekki einhvern veginn fetað rétta slóð og þá ríkinu að kenna. Og borgarstjóri hefur enda líka talað á þeim nótunum og þá velti ég bara fyrir mér af hverju ætti það þá eitthvað frekar að taka við borgarskjalasafni og bera ábyrgð á því ef í rauninni hér hefur engin trú á ríkinu og þetta þykir mér með ólíkindum. Í öðru lagi þá það reyndar rétt sem að borgarfulltrúinn segir samstarf og að leggja út á það að finna einhverja samstarfsfleti og í því efni þá spyrja af hverju var ekki fjórði kosturinn skoðaður, samstarfssveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu. Þessi skýrsla bara ein af mörgum skýrslum og ykkur ber engin skylda til þess að fara eftir henni. Heldur líka hægt að leita annarra leiða. Það hægt að hugsa dálítið út fyrir kassan hér. Og í þriðja lagi þá alltaf verið að tönnlast á því. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Ætlar svarar þá andsvari borgarfulltrúi Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Mín afstaða í þessu efni bara mjög einföld. Ég held að við verðum alltaf að horfa á eðli máls, horfa á þær stofnanir sem að umræðir. Ég hvorki ofurtrú né vantrú á ríkisvaldinu sem slíku þegar kemur að samstarfi. Ég hins vegar þeirra skoðunar að við megum gera meira af því borgin og ríkið að vinna saman. Það eru jákvæð teikn í þeim efnum á allra síðustu árum og við þekkjum samgöngusáttmála, við þekkjum samstarf uppbyggingu húsnæðis, við þekkjum borgarlínuna. Þetta allt verkefnið sem að mjög mikilvægt að fleiri aðilar en einn komi að og samstarf þar við ríkið bara bæði skynsamlegt, jákvætt og mikilvægt. Ég held að við höfum hins vegar að laga ýmislegt þegar kemur á svona sérstaklega þessum fjárhagslegu samskiptum og tekjuskiptingu ríkis og sveitarfélaga. Mér finnst að sveitarfélögin séu fullfær að taka sér fleiri verkefni, en þá þarf auðvitað fjármagna þau að fullu eins og við höfum mörg sorgleg dæmi að ekki hefur verið gert á undanförnum árum. Aftur þar eigum við frábæra fyrirmyndir frá Norðurlöndum hvernig málum hefur verið skipað þar. Þar hefur ríkisvaldið treyst sveitarfélögunum betur en dæmi hér. En ég vil samt geta þess, það eru jákvæðir hlutir að gerast líka, til dæmis að ríkisvaldið viðurkenndi það í verki skömmu fyrir áramót að það þyrfti að gera betur í fjármögnun í málefnum fatlaðs fólks og við höfum fengið fyrstu greiðslu
í hús, ef svo má segja, þó að vissulega þurfum við að bæta þar ennum betur. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Já, ágætt forseti, talandi fjármögnun og að fjármagna hluti sem við sannarlega rekum, af því að hér hefur oft komið fram að þó sveitarfélögum ber ekki skylda til þess að reka héraðsskjalasöfn, þá er Reykjavíkurborg engu að síður að reka skjalasafn og hefur burði til þess að reka það og hefur enga ástæðu til þess að loka því, en hefur hins vegar verið að fjársvelta sitt safn, rétt eins og ríkið er að fjársvelta þjóðskjalasafnið. Og þá spyr ég bara, hvar er þessu umræða? Akkur eru við ekki að ræða spurningar og borð við hvers vegna erum við búin að reka þetta skjalasafn í 70 ár? Hver er metnaður borgarinnar? Hver eru raunverulega vandamálin sem að borgarskjalasafn stendur frammi fyrir og hvernig á að leysa þau? Og hér er ekkert verið að leysa nokkuð skapaðan hlut, heldur er verið að losa sig við eitthvað vandamál. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er sannarlega verið að leysa verkefni eða vandamál með þessari tillögu sem hér liggur til grundvallar á fundinum. Við erum að horfa á það að við erum með 3 valkosti fyrir framan okkur, 3 sviðsmyndir. Það er himinn og haf á milli þess hvað við þurfum að verja miklum fjármunum í að gera þær að veruleika, þessar mismunandi sviðsmyndir. Það munar bara heilum 6 milljörðum, hvorki meira en að minna 6.000 milljónum á næstu árum og það munar heldur betur slíka fjárhæðir í rekstri borgarinnar eins og hann lítur út núna og okkur ber skylda til þess að horfa til þess. En auðvitað fleiri þátta. Við verum auðvitað að hafa trú á því að Þjóðskjalasafni geti tekið að myndarskap við þeim verkefnum sem að borgarskjalasafn hefur sinnt fram að þessu. Ég hef tröllatrú á því að okkar eigin stofnanir eins og borgarsögusafn og borgarbókasafn geti staðið sér mjög vel í því að miðla þessum safnkosti og auka þar með aðgengi borgarbúa að þeim menningaverðmætum sem þarna er inni og þess vegna styð ég þessa tillögu. Það er andsvar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum lokið. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum að ræða hérna tillögu borgarstjórum að leggja niður borgarskjalasafn. Ég verð að segja að það er ótrúlegur vandræðagangur í þessu máli hjá meirihlutanum og bara mann heyrir það á öllu tali og bara viðbrögðum að þetta mál er ekkert venjulegt mál og við erum þá kannski ekki hvað síst að tala hvernig svona einhvern veginn bara framkoman hefur verið í sambandi við þetta mál gagnvart starfsfólki borgarskjalasafns og öll svona umgjörðin og hérna þessi leynd sem virðist hafa verið og hraði og mér langar bara að byrja og vitna hérna í litla fréttar sem borgarskjalavörður segir vægast sagt óvenjulega hafa verið staðið fyrir tillögu að leggja niður borgarskjalasafn. Svo mikið leynd hafi ríkt yfir tillögunni að hvorki hún í aðri starfsmenn safnsins voru látnir vita. Og í rauninni er búið að koma fram hérna hjá borgarstjóra að þetta sé bara ekki rétt og hún hafi bara, borgarskjalavörður hafi bara vitað allt þetta, séð þetta í pappírum og ég veit ekki hvað og hvað og hér sitjum við og maður bara svona gapir og hugsa hversu mikið getur orð verið gegn orði. Ég man bara ekki eftir svona máli þar sem er bara algjör sitt hver póllinn. En ég tel og sérstaklega hvernig er staðið að þessu að borgarstjóri sé hérna að gera mjög stór mistök í starfi og hérna það eru gríðarleg mótmæli í borginni. Það er að koma frá hinnum ýmsu félögum eins og sagnfræðifélögum og fleiri hafa verið að berast ályktanir til okkar allara
Ég held og líka þetta einhvern veginn sko, þetta lyktar illa og það að setja þetta undir merki sparnaðar, fólk bara einfaldlega ekki að kaupa það. Ég held að borgarstjóri sé hér að fylgja eftir hreinlega vondri og jafnvel óskiljanlegri ráðgjöf og hér sé bara einhver annar að stýra og sem búin einhvern veginn að ná þvílíkur hræðjartaki á borgarstjóra, hann segir alveg bara já og amen við öllu. Svona allavega lítur þetta út fyrir mér og nú ég bara hef hér leyfi og rétt til að lýsa hvernig mín upplifun og skoðun á þessu máli og ég vona að borgarstjóri sitji bara rólegur undir því. En svo líka annað sem sérstakt í þessu að Borgarskjalasafn heyrir undir sviðsstjóra þjónustu- og nýsköpunarsviðs og það auðvitað sérkennilegt því að maður hefði haldið að þjónustu- og nýsköpunarsvið væri svona svið til að styðja við önnur svið og veita ráðgjöf en ekki ráðskast með þar eða leggja það niður. Þannig að hér myndi ég halda þyrfti rækilega að skoða skipuritið. Nú, það hefur komið fram frá fleirum og Borgarskjalaverði sérstaklega að meintur sparnaður við þessa aðgerð sé ýktur. Alvarlegar athugasemdir eru gerðar til dæmis við skýrslu KPMG kostnaðarmat, kostnaðurinn uppblásinn og kostnaðarliðir eins og rekstur og kostnaður við byggingu blandað saman. Þannig að það svona ýmis konar hræri grautur. Síðan hefur það komið hér ítrekað fram að það hafi verið farið á svig við samráð og við skulum nú ekki segja að það hafi ekki verið eitthvað samráð og samvinna, það búið að lýsa því að það hafi verið hópur í gangi en síðan hafi það samt verið algjörlega á hreinu og margendurtekið að þessi nákvæmlega tillaga niðurlagningu hafi komið eins og blautuska framan í Borgarskjalavörð og starfsfólkið. Og síðan líka annað náttúrulega aðal áhyggjuefni og ég nú bara taka undir það áhyggjuefni sem bara borgarbúi til fædd og uppalinn að hvað á eiginlega að gera við öll þessi verðmæti sem safnið heldur utanum og þessa þjónustu, frábæru þjónustu vegna sem ég veit að fólk hefur verið mjög ánægt með þessa þjónustu sem safnið veitir. Þarna eru bara alvöru áhyggjur í gangi. Í skýrslunni gert ráð fyrir að verja fyrir milljörðum í skrifstofur fyrir safnið þar sem það að víkja úr grófinni. Þetta hefur Borgarskjalaverður algjörlega hafnað því að það hefur bara að segja sér sjálft að ef eitthvað þá verður umfangi minna vegna einmitt stafrænnar umbreytingar sem að mér skilst að gangi ágætlega hjá Borgarskjalasafni. En þarna verið að miða við einhverja gamla greiningu sem þá fyrir tíma stafrænnar geymslu. En þetta allt í þessari skýrslu, KPMG, og það skrifaði í hana án þess að ræða við Borgarskjalaverður málið sem hlýtur auðvitað að þekkja sjálf safnið best og þarfir þess. Þannig að maður skildi halda hvert einasta orð hafi verið fyrst þá lagt undir hana og mátað við þá mannsku sem þekkir innviði safnsins langt best. En þessi skýrsla, hún í rauninni bara með eindæmi. Ég verð bara að segja fyrir mitt leyti að allir virðingu fyrir alls konar svona greininga fyrirtækjum að þá þessi skýrsla ekki trúverðug og þetta svona hún reyfarakend þarna hún sko ávirðingar í svona skýrslu, milljónaskýrslu, ég á nú eftir að fá að vita hvað þessi skýrsla kostaði, mjög óeðlilegt að sjá og þarna verið að ræja starfsmann, embættismann mjög ósmekklega. Og það, ég spyr bara, hvar andmælaréttur? Ekki andmælaréttur skýr í svona máli? Í rauninni, ef að þetta leyfilegt, að þá bara hægt að kaupa einhverja milljónar skýrslur og ertu til í að taka borgarfulltrúa Þórdísi Lóu eða Magnús Nordahl bara og rækilega útúða þeim í einhverju svona flottri skýrslu og við dreifum henni og þetta bara allt í lagi? Getum við gert svona? Ég bara, ég líki orðið verið að við skulum bara einhvern veginn samþykja svona plagg að það hafi yfir höfuð verið lagt fram en ekki bara hreinlega bara sagt, heyrðu, við erum að kaupa á ykkur rándýra skýrslu, við óskum eftir að hún sé fagleg. Þannig að það strax stór skrítið við þessa skýrslu og í rauninni ekki lengur að það trúa einu einasta orði sem þar kemur fram vegna þess að hún svo ófagleg. Og síðan bara ef ég fæ aðeins í þessi fyrstu ræði minn af þremur, vegna þess að ég hef afskaplega mikið að segja þetta mál, ég sagði áðan, áhyggjur að hvað verður þetta allt saman, að þá rekstur Borgarskjalasafns kostar nálægt 7,5% af þeim fjármunum sem hafa runnið til dæmis til þjónustu- og nýsköpunarsviðs að undanförnu. Við erum að tala bara smá aura
Og þetta allt saman á allt að gerast undir merkjum sparnaðar. Og það engin vandi fyrir svona fyrirtæki sem með fullt af fagfólki, sérfræðingum á þessu sviði að búi til flottar skýrslur, að að hræra og grauta saman alls konar fjárhæðum, taka nógu mörg ár og skella þeim saman og reyna að sýna fram á að eitthvað sé óhagkvæmt. Það segir sig sjálft að þeir sem vinna við að gera svona greiningar og skýrslur geta gert allt mögulegt. Til dæmis einhverju 7 milljarðar fundnir út með því að gaðla saman 7 árum í fjárfestingakostnaði sem ekki einu sinni greindur neitt í skýrslunni frekar. Og ég spyr bara, þessi útreikningar í þessari skýrslu, hafa þeir verið bornir undir borgarskjalaverð? Ég veit það ekki og kannski fær maður aldrei að vita það. En allavega, ég búin að koma þarna inn á þessa staðsetningu að borgarskjalasafn skuli vera undir þóninu sem bara mjög óeðlilegt og held ég sé bara eiginlega órökstutt af hverju eitthvað svið eigi að hafa slík völd yfir stofnun sem þessari. Þannig að það nauðsynlegt að skoða það og síðan þessar ávirðingar sem að ég held að við verðum að taka alvarlega og ef þetta væri ég sem þarna væri til umræðu í þessari skýrslu þá myndi ég sannarlega gera eitthvað með það og óska eftir að fá andmælarétt. Því að hver komin til með að segja þess að ávirðingar séu á rökum reistar? Hvaðan koma þær? Og eru þar komnar frá borgarstjóra eða sviðstjóra þjónustu og nýsköpunarsviðs? Pólitíski fulltrúar búin að vera að tala með þessum hætti? Og við þurfum auðvitað að rekja bara hver hefur verið að tala svona. Því að við erum að tala hérna embættismann sem á bara mjög glæstan feril og hefur, ef eitthvað verið með svona faglegri og nákvæmari embættismönnum hér hjá borginni. Nú, ég á eftir 1 mínútu og mér langar að segja kannski þá aðeins varðandi þessar umbeðnu fjárveitingar til þess að þróa starfsemi safnsins. Það hefur verið aðeins komið inn á þetta til dæmis með vefinn. Alltaf að kenna safninu það að vefurinn liggur niðri. Og ég verð að segja það maður fær svona sterka tilfinningu að þetta hafi hreinlega verið að ráðum gert. Að fjársvelta safnið til þess að geta nota þetta sem svona höggstað og rök fyrir að þetta sé allt ómögulegt þarna og þetta þurfi bara að leggja það niður. Þannig að það mjög óþægilegt að fá þessa tilfinningu í máli sem þessu að vegna þess að sá sem ber ábyrgð á vefnum hlýtur náttúrulega að vera þjónustu og nýsköpunarsviðið eins og bara með alla aðra vefi. Að allan að koma til leiðbeiningar og aðstoðar ef einhver vefur, einhverja stofnun borgarna liggur niðri. Að þá bara ábyrgðin allt í einu núna bara já, heyrðu þið hafi ekki séð að halda vefnum í gangandi, það náttúrulega alls ekki nógu gott. Þannig að það hlýtur að blasa við að þetta getur ekki staðist og ég fæ þá að halda áfram í næstu ræðu. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, hér var spurt hvort að borgarskjalavörður hefði séð þær tölur sem að framkom í sviðsmyndagreiningunni. Já, bæði í drögum og í lokagerð, töluvert áður en að máli kom til kasta borgarráðs. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvar borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, já ég held að kannski leysi við þetta mál ekki borgarstjóri nema bara að fá kannski fund með með borgarskjalaverði og kannski okkur oddutum borgarstjóra og kannski já og þar sem við getum þá bara farið yfir þetta lið fyrir lið. Það er svo erfitt að vera að tala nú borgarskjalaverði náttúrulega ekki hér og myndi ekki fá tækifæri til þess að heldur tjá sig. Þannig að ég held að þessna gangi ekki að afgreiða tillögu núna. Það þarf að skoða ýmsa hluti. Við þurfum að leyfa borgarskjalaverði að hafa hennar andmælarétt og því að hér eins og ég kom fram hjá mér áðan algjörlega orð gegn orði. Þannig að ég vil bara leggja það til núna að borgarstjóri skoði það að við getum öll hist á fundi
og farið yfir þetta lið fyrir lið, þannig að eitthvað situr kannski, hægt að leysa eitthvað að þessu, að það sé ekki allt saman bara orð gegn orði. Borgarfulltrúinn hefur lokið að svara andsvari, veiti það andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þessi fundur fór fram á fimmtudaginn í síðustu viku en þá var á fundi borgarráðs viðstödd borgarskjalavörður Svanhildur Bogadóttir og þeir ráðgjafar sem að komu að gerð KPMG-skýrslunar. Þar var upplýst að haldin voru vikulegu fundir með starfshópnum sem borgarskjalavörður átti aðild að. Allir fengu lokadrög til umsagnar og síðan loka útgáfu skýrslunar sem ég hygg hafi verið dreift til viðkomandi byrjun árs, líklega 10. janúar. Þannig að þetta bar ekki bara fyrir augu þessa starfshóp, þetta var unnið með starfshópnum og lagt undir starfshópinn og bæði í drögum og í lokagerð. Þetta á ekki að þurfa að efast. Það eina sem undarlegt í raun að jafnvel eftir þennan fund þar sem að þetta var allt saman hreinsað upp, að þá var sumar fullyrðingarnar litla aðkomu haldið áfram og skort á samráði sem að voru hraktar. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, að þess þá held ég sé mikilvægt að hafa annan fund til sem þetta fara yfir það og frekar að skilja við málið svona vegna þess að sé það gert að þá borgarstjóri með því raunverulega að segja að borgarskjalavörður gangi og ljúgi. Og mér finnst það ekki góði bragur og minni aftur borgarstjóra á að hann vil standa vörð starfsfólk borgarinnar, sýna því virðingu og koma vel fram við hvern einn og einasta sem í starfi hjá borginni og ég hvet hann til þess að gera það í þessu máli líka. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst þá andsvarum lokið. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Hér í dag liggur fyrir tillaga að leggja niður Borgarskjalasafnið. Hraði og leynd hafa einkennt aðdraganda þessa máls. Tillaga þess efnis var lögð fram af borgarstjóra fyrirvaralaust í borgarráði án samráðs við yfirmenn og starfsfólk safnsins eða borgarstjórn. Krafist var leyndar tillöguna enda trúnaðarmerkt í fundargerð borgarráðs. Ætlunin var að fá hana samþykkta í skjóli nætur og án opinberrar umræðu. Slík vinnubrögð vekja upp grunsemdir að eitthvað annað búi að baki málinu en faglegur ávinningur. Þessum trúnaði var svo ekki aflétt fyrr en eftir að minnihlutinn hafði gagnrýnt vinnubrögðin harðlega. Það hljóta allir að spyrja sig þeirra spurningar hvers vegna í ósköpunum krafist var leyndar og hvernig upplýsingar safnið geta orðið að hernaðar leyndamáli. Í því sambandi rétt að rifja upp að í braggamálinu höfðu tölvupóstar glatast og ekki staðið rétt að skjalavörslu lögum samkvæmt. Yfirstjórn Reykjavíkur sá þá ástæðu til að finna að faglegri gagnrýni borgarskjalavarðar að meðferð skjalamála í braggamálinu væri óviðunandi. Hér allt á sömu bókina lært hjá meirihlutanum. Hann hefur engu gleymt og ekkert lært af braggamálinu eins og sjá má í skýrslu sem kom út 8. apríl 2022 ástand skjalavörslu hjá Reykjavíkurborg og stofnunum hennar, skrifstofum, sviðum og starfseiningum. Eftirlitskönnun Borgarskjalasafnsins sem var tilefni skýrslunar sýnir að skjalastjórn hjá Reykjavíkurborg og ýmsum aðilum hennar ábótavant og að litlar breytingar hafi orðið frá fyrri könnun sem gerð var árið 2017. Almennt ástand skjalavörslu hefur versnað frá síðustu könnun.
Þessi tillaga borgarstjóra ótrúlega vanreifuð og illa ígrunduð. Í hana vantar tímalínu, talnameðferð stórlega ábótavant og þá liggja ekki fyrir neinar haldbærar upplýsingar frá ríkinu vilja þess né möguleika á því að taka við safninu og verkefnum þess. Né heldur upplýsingar þann kostnað sem slíkri ráðstöfun fylgir. Sú sviðsmynd sem tillaga borgarstjóra gerir ráð fyrir byggir alfarið á aðkomu ríkisins án nokkurs samráðs við þann aðila eða nokkurra minnstu hugmynda afstöðu hans til málsins eða þá kostnaðarliðir sem því fylgja. Það engin tilviljun að ráðherra menningarmála Lilja Alfreðsdóttir sagði í sjónvarpsviðtali nú helgina að engin formleg vinna hefði átt sér stað vegna fyrirhugaðar niðurlagningar Borgarskjalasafnsins. Hún sagði orðrétt með leyfi forseta að hún teldi farsælla að málið yrði unnið í samvinnu við ríkið og önnur héraðsskjalasöfn. Þar með var ráðherrann að slá á puttana á borgarstjóra í þessu máli. Og það ekki fyrsta sinn á skömmum tíma sem ráðherra sér ástæðu til að slá á puttana á þeim embættismanni. Sú tillaga sem hér til umfjöllunar kveður á veigamikla breytingu á stjórnsýslu borgarinnar. Slíkar breytingar krefjast vandaðra og faglegra vinnubragða, heiðarleika gagnvart öllum aðilum og gagnsæis. En þau vinnubrögð sem hér hafa verið viðhöfð hins vegar skólabókardæmi hið gagnstæða. Skýrslan sem þessi tillaga byggir á illa ígrunduð og stenst ekki minnstu skoðun. Við skulum samt fara hægt í að gagnrýna skýrsluhöfundana sem hafa margoft lýst því yfir að skýrslan sé einungis samin samkvæmt upplýsingum sem þeim hafi verið skammtaðar. En slíkar staðhæfingar kalla svo fram eftirfarandi tvær spurningar. Hvaða upplýsingum var skýrsluhöfundum skammtað og af hverju? Skýrslan ber öll merki þess að vera fyrirfram pöntuð. Fyrirfram pöntuð réttlæting fyrir fólskuverk sem lítur út fyrir að vera byggð á hégóma og hefnigirni gagnvart embættismanni sem einungis hefur gerst sekur vinsamlegar ábendingar fagleg vinnubrögð. Það langur vegur frá því að skýrslan sýni fram á hagræðingu. Hvergi liggja þar fyrir ítarlegar greiningar á áætluðum kostnaði eða að gert hafi verið áhættumat á tillögunni og ekkert samráð hefur verið haft við fagaðila í skjalavörslu, borgarskjalasafn, þjóðskjalasafn, sagnfræðinga, safnafólk eða annað fagfólk á sviði skjalavörslu. Megum við svo kannski búast við fleiri svona svokölluðum skýrslum sem verða þá notaðar til fleiri svona fólskuverka, eins og til dæmis að leggja niður Listasafn Reykjavíkur undir Listasafn Íslands, eða leggja niður Borgarsögusafn og Ljósmyndasafnið og færa það undir Þjóðminjasafnið. Ef megin tilgangurinn að hagræða með niðurlagningu Borgarskjalasafnsins, hefði þá borgarstjóra ekki þótt nærtækara að færa Borgarbókasafnið undir Landsbókasafnið. En þannig hefði borgarstjóri raunverulega hagræðingu í hendi eða sem nemur kostnaðinum upp á 4 milljarða sem búið að samþykkja í endurgerð Grófarhúss. Borgarskjalasafnið mun mikilvægara en margir hyggja. Það gegnir veigamiklu eftirlitshlutverki samkvæmt lögum. Héraðsskjalasöfn minni samfélagsins. Borgarskjalasafnið ekki einungis grunnstoð í menningu okkar og mikilvægum heimildum fyrir seinni tíma sagnfræðirannsóknir. Það geymir ómetanlegar upplýsingar hagsmuni, stjórnsýslu og veigamiklar pólitískar ákvarðanir á hverjum tíma. Síðast en ekki síst veitir safnið mikilvægt aðhald gagnvart ráðandi valdhöfum á hverjum tíma í lýðræðissamfélagi. Það því eftir öðru ef núverandi meirihluti telur sig þurfa að fela mistök sín og valdhroka með þessari skemmdarstarfsemi. Að því sögðu tel ég að við að vísa tillögunni frá og við sjálfstæðismenn munum boða hér frávísunar tillögu. Borgarvöllurinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil bara gera athugasemdir við málflutning borgarfulltrúans. Í fyrsta lagi er því haldið fram að hér hafi tillaga komið fram fyrirvaralaust. Hið rétta er að þessi tillaga kom fram með útsendum gögnum eins og aðrar tillögur sem voru fyrir þessum borgarráðsfundi. Það var ekkert fyrirvaralaust við þessa tillögu, hún kom bara fram eins og öll önnur gögn. Í öðru lagi var fullyrt að tillöguna hafa átt að samþykkja í skjóli nætur. Borgarráðsfundi fara reyndar fram á morgnana og því er við að bæta að leið og kom fram óskum frestun málsins til þess að borgarráðsfulltrúar geti kynnt sér það betur, að þá var orðið við því. Hvers vegna var þá trúnaður á gögnunum? Vegna þess að gögnin varða breytingar á starfsemi, þar sem vinnur starfsfólk, og það er regla þegar slíkt er til meðhöndlunar að reyna að haga málum þannig að fólk lesi ekki tillögur eigin starfsumhverfi í fjölmiðlum. Hins vegar var gögnunum lekið í fjölmiðla á meðan á fundi borgarráðs stóð með upplýsingum hvernig afgreiðsla borgarráðs væri, þar að segja frestun, sem auðvitað tilraun til þess að koma illu til leiðar og ömurlegt og var gert harðorð athugasemd við í borgarráði. Þannig að trúnaðurinn var vegna þess að viðkvæmar stjórnkerfisbreytingar voru að ræða og vilji til þess að starfsfólk myndi ekki lesa það í einhverju lekafréttum. Hins vegar brást sviðsstjóri þjónustu- og nýsköpunarsviðs hratt við og hélt þegar í stað starfsmannafund með starfsfólki Borgarskjalasafn og upplýsti að þetta væri bara verið að stíga ákveðið skref og það væri gert ráð fyrir óbreyttri starfsemi í minnst kosti 4 ár. Flýtimeðferð var annað orð sem hér var notað, en eins og ég rakti í ræðu minni áðan, þá var húsnæðismálin ein og sér verið til umfjöllunar í 10 ár. Það hefur verið til umfjöllunar misserum saman aukið samstarf Þjóðskjalasafns og Borgarskjalasafns með beinni aðkomu Borgarskjalavarðar og Borgarskjalasafns. Þriðja sviðsmyndin var hluti af vinnunni sem að starfshópurinn kom að, hluti af greiningu KPMG, og hún er hér til efnislegrar meðferðar og ég bið þá efnisleg rök gegn þeirri sviðsmynd frekar en einhverjar dylgjur. Það hefur komið fram að KPMG, ráðgjafarnir í þessu máli, fengu upplýsingar inn í sína greiningu. Hér var spurt af þótta, hvaðan komu þær upplýsingar? Frá Borgarskjalaverði er svarið. Bæði varðandi starfsmannahald og húsnæðismál sem eru langstærstu kostnaðarliðirnir í sviðsmyndunum komu rakleiðis frá Borgarskjalaverði og það þarf ekkert vitnana við, það liggja fyrir skrifleg gögn frá liðnum árum húsnæðisþarfagreiningar Borgarskjalasafns sem eru nákvæmlega teknar upp á fermetra inn í greiningu KPMG. Og ég vil þess vegna frábrigðja einhverjar dylgjur að einhver annar hafi skammtað eða sagt fyrir tölur eða gögn í þessari skýrslu, þessi gögn komi frá Borgarskjalaverði og Borgarskjalasafni. Af því að svo kom samsæriskenningin. Þetta var pöntuð skýrsla og mikil myrkraverk, en myrkraverkin voru ekki meir en þau að Borgarskjalaverður og annar starfsmaður Borgarskjalasafns satt í starfshópnum í allan vetur sem kom að vinnunni. Ef að þetta voru svona mikil bolabrögð, hverjum hefði dottið það í hug að haga málum þannig? Ég er ekki viss að ef að borgarfulltrúinn ætlaði sér að skrifa einhvern reifar þetta mál, að þetta plott fengi háa einkunn. Setjum Borgarskjalavörð inn í hópinn, látum Borgarskjalavörð leggja til allar upplýsingarnar og hvað?
Þannig bara faglega unnið að þessu. Það sem að máli skiptir að það ekki allir sammála hvaða sviðsmynd verið að ræða. Mér finnst borgarfulltrúar að vera að leggja mjög óviðkunnulega lykkju á leið sína með því að vera að reyna að gera ráðgjafa tortryggilega og annað starfsfólk borgarinnar. Þarna bara verið að fjalla efnislega upplýsingar frá borgarskjalasafni og borgarskjalaverði, stilla upp sviðsmyndum og svo erum við hér í þessum sal að velja á milli þeirra. 1,5 milljarður, 7,5 milljarður, 7,9 milljarðar. Þetta dálítið mikill munur. Ég tala nú ekki ef að veigamikil rök eru fyrir því að hægt sé að ná sömu markmiðum þjónustu, aðgengi að gögnum, öryggi og framtíðar innviði í öllum sviðsmyndunum. Gerist það sjálfu sér? Nei. Það þarf að fara í viðræði við Þjóðskjalasafn. Þurfum við að halda vel á hagsmunum Reykjavíkurborgar í þeim? Já, sannarlega. Getur verið að tölur breytist og einhver kostnaður varðandi gjaldskrá Þjóðskjalasafns sé vanmetinn? Já, það kemur beinlínis fram í skýrslu KPMG að hún geti hækkað. Það munu meðal annars þessar viðræður snúast. Tökum þessu umræðu efnislega það sem við erum að fjalla hér spörum okkur dylgjur, spörum okkur það að reyna að skjóta niður fagfólk sem að leggja okkur ráð, færa upplýsingar frá Borgarskjalasafni til þess að nota í þessar sviðsmyndir. En látum ekki að því liggja að þær upplýsingar koma einhvers staðar annars staðar frá vegna þess að það engin ástæða til þess að ætla það af gögnum málsins eins og þau liggja fyrir. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt. 2 hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrst til að veita andsvar borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Borgarstjóri tala hér að tillagan hefði ekki verið lögð fram fyrirvaralaust. Jú, en hún var lögð fram fyrirvaralaust og það var krafist trúnaðar þessa skýrslu og þessa tillögu. Borgarskjalavörður fékk ekki að sjá tillöguna áður hún var lögð fram í borgarráði og það ámælisvert. Borgarstjóri hafði ekki einu sinni fyrir því að hitta persónulega borgarskjalavörð og fara yfir málið áður en lagði fram tillöguna og það honum til vansa. Starfsmenn fengu að lesa málið í fjölmiðlum og eftir á var funda með þeim af embættismanni Óskari Sandholt og það heldur ekki nægjanlega góð vinnubrögð. Já, þetta var í skjóli nætur, það orðatiltæki, það þýðir að málið sé unnið með leynd og að ekki fari fram opinber umræða málið. Hér risastóra ákvörðun að ræða, risastóra og stjórnsýslulega breytingu að ræða sem að aðrir borgarfulltrúar en þeir sem eru í borgarráði fá ekki að ræða ef það hefði ekki komið mótatkvæði í borgarráði og hefði ekki komið gagnrýni í borgarráði þessa leynd, þá hefði tillagan verið samþykkt án nokkurrar umræðu og án þess að aðrir borgarfulltrúar hefði eitthvað máli að segja eða fengi að sjá tillöguna. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ítreka að tillagan barst með sama fyrirvara og aðrar. Það hefur verið unnið að undirbúningi þessara greiningar í allan vetur af starfshópnum þar sem að 2 fulltrúar Borgarskjalasafns áttu sannarlega sæti. Það var vegna þess að einhver í borgarráði lag gögnunum í fjölmiðla sem það fór í fréttir en hugsun borgarráðs eins og iðulega þegar beðið frestun á mál sem varða starfsfólk beint var að trúnaður væri gögnin milli funda. Sá trúnaður gilti að sjálfsögðu ekki þá sem voru í starfshópnum enda höfðu þeir fyrir löngu
séð þar að segja skýrsluna og borgarskjalavörður hafði fengið upplýsingar það munnlega á fundi frá sínum yfirmanni 2 dögum áður hvaða tillaga yrði að öllum líkindum gerð. Hins vegar verða allir að virða borgarráð og hlutverk borgarráðs og geta þess vegna ekki upplýst gögn borgarráðs eða afgreiðslur fyrir en að fundi loknum. Og þess vegna erum við í svona málum í ákveðinni klemmu milli trúnaðar við borgarráð sem við verðum að gæta og starfsfólk sem á rétt á því að fá upplýsingar leið og þær liggja fyrir. Og það vorum við að reyna að gera í þessu máli, en einhver sem lag gögnunum til fjölmiðla var að reyna að koma illu til leiðar og kannski má segja að það við ákveðin hátt tekist, ekki satt. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvara öðru sinni borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ætlunin var að afgreiða þetta á einum fundi og þá spurning til borgarstjóra hvort að honum hafi fundist það í lagi að svona viðamikil stjórnkerfisbreyting hefði átt að eiga sér stað á einum fundi með leynd í borgarráði. Varðandi þennan leka, þá finnst mér það ekki sæma borgarstjóra að sitja hér og messa yfir borgarfulltrúum að það hafi lekið úr borgarráði án þess að það mál hafi verið kannað til hlítar. Það eru fleiri en borgarráðsmenn sem hafa gögn undir höndum sem lögðir fyrir borgarráð. Við skulum bara hafa það í huga. Það er ekkert víst að það hafi verið einhver sem var í borgarráði. Þetta mál þarf bara að rannsaka og það þarf bara að gera það faglega og gaumgæfilega áður en einhverjum fullyrðingum haldið hér á lofti. Varðandi starfshópinn og að borgarskjalavörður hafi setið í starfshópnum. Þetta ekki fyrsta skipti borgarstjóri sem að þú narrar fólk í starfshóp til þess að geta nota starfshópana gegn því. Það hefur komið ítrekað fram að borgarskjalavörður fékk yfirferð, þetta voru stuttifundir, borgarskjalavörður fékk yfirferð af því hvað KPMG væri að gera og hafði litla aðkomu að þeirri vinnu sem að þar var, annað en að vera viðtakandi af upplýsingu sem aðrir voru að vinna. Borgarfulltrúi lokið að veita andsvara öðru sinni. Svara þá andsvara öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það ekki laust við að mér líði eins og umræðan sé komin á býsna lágt plan. Að ég hafi narrað borgarskjalavörð í starfshópum framtíð Borgarskjalasafns. Ég veit ekki einu sinni til þess að þessi starfshópur hafi verið á mínum vegum. Þetta var tillaga sem var samþykkt í stafrænu ráði og borgarráði í ágúst og september, starfshópur sem var settur upp og fundaði vikulega með ráðgjöfum í KPMG. Vikulega. Ég held að það sem passi ekki í uppleggi borgarfulltrúans sé þessi fabrikeraða saga sem að borgarfulltrúin bjóð til það að einhver hafi matað einhvern á upplýsingum sem reynast alla vera komna frá Borgarskjalasafni og það sem passar ekki inn í söguna að reynda að borgarskjalavörður sjálfur í hópnum sem var ráðgjöfunum til liðsinnis og þá bara talað að það sé verið að narra eitthvað fólk í einhverja hópa. Ef að sagan þunn, þá það kannski bara vegna þess að sagan þunn, en ekki að því að veruleikinn allur á skjön eins og borgarfulltrúin virðist vera að gefa til kynna. Og það voru nefnilega ekki bara skjölin sem lágu frá borgarráði, heldur líka upplýsingar það að málinu hefði verið frestað inn á fundi borgarráðs. Og þær upplýsingar ágæti borgarfulltrúi geta hvergi hafa komið nema innan af fundi borgarráðs sjálfs. Þá borgarstjóri lokið við að svara andsvari öðru sinni og andsvarum telst á lokið en borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur óskað eftir að veita stuttu athugasemd sem forseti heimilar. Forseti, ágæta borgarstjórn, það ekki fyrsta skipti sem borgarstjóri nýtir sér starfshópa gegn
þeim sem þar sitja og túlkar vinnu þessara starfshópa með undarlegum hætti, svo því sé til haga haldið. Varðandi þennan leka, að þá hefði mér fundist að faglegri vinnubrögð af borgarstjóra að rannsaka málið til hlítar áður en hann með einhverja fullyrðingar þennan leka og hann hafi komið úr borgarráði og færa fyrir því nákvæmar sönnur. Ég get alveg tekið undir það að það á að ríkja trúnaður það sem framfyrir í borgarráði og borgarfulltrúar og borgarráðsfulltrúar eiga að halda trúnað. Sjálf ger ég það og ég ger kröfu til að aðrir ger það líka. Komi upp svona mál, þá skulum við vinna að því faglegar en með yfirlýsingum hér í borgarstjórn málið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita stuttu athugasemd. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, einnig óska eftir því að veita andsvar. Forseti, borgarstjórn, bara stutt spurning til borgarstjóra. Í umsögn dagsettir 28. febrúar 2023 sem umsögn sem merkt Svanhildi Bogadóttur borgarskjalaverði og frá borgarskjalasafni segir orðrétt með leyfi forseta. Tillagan byggir á 3 sviðsmyndum sem KPMG vann fyrir sviðsstjóra Þón í árslok 2022. Settur var að fót starfshópur í kjölfar samþykktar borgarráðs 1. september 2022. Varð fljótlega ljóst að hann gegndi litlu hlutverki og fengu meðlimir hópsins aldrei senda endanlega skýrslu. Og svo haldið áfram með þetta, með leyfi forseta, og ég ætla ekki að halda hér áfram að lesa hérna beint upp úr umsögninni, en þá vil ég spyrja borgarstjóra, telur hann að í þessum texta sem að lauta því að meðlimir hópsins hafi aldrei fengið endanlega skýrslu eða það mat borgarskjalavarðara að hópurinn hafi gegnt litlu hlutverki, að það sé annarkvort ónákvæmt eða ósatt? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, eins og ég sagði hér í fyrstu ræðu minni að þá sá ég mig knúinn til að leita upplýsinga ýmislegt sem haldið hefur verið fram í þessu máli vegna þess að það auðvitað sláandi að lesa svona. Ég tek undir það með borgarfulltrúanum. Og þess vegna vill reyndar þannig til að ég með afrit af tölvupósti frá 10. janúar á þessu ári, þar sem að ráðgjafi KPMG sendir til alls hópsins loka drög að þessari skýrslu. Og einn af viðtakendunum Svanhildur Bogadóttir borgarskjalaverður. Þannig að það sem segir í þessari umsögn stangast á við þetta. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari. Veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Forseti, borgarstjórn, ég vil þakka borgarstjóra fyrir svari. Það var allavega þetta atriði upplýst að svo komnu máli. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Ekki að fleiri óska eftir að koma upp í andsvar, telst andsvarum lokið. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Andrea Helgadóttir. Forseti, borgarbúar, borgarskjalasafn. Við getum lært eitthvað af þessu. Það vel notaður pólitísku frasi. Jú, það gott að fræðast og læra eitthvað nýtt. Sonur minn, hann lítill og hann alltaf að læra. Hann og fleiri hans líka væru mjög til í að læra hvernig það gert að sinna skylduverkum sínum betur með því að hætta að gera þeim. Þetta eiginlega að kenna í skólum. Foreldrar og börn þessa landsmunu þakka ykkur. Hugsa ykkur allt frasi sem maður sleppur við. Maður lifandi og allt bara húrrandi siglingur. Já. Og þetta, í þessu samfélagi erum við ansi mörg og leigumarkaði, sum hver eftir því að hafa mist húsnæði vegna hrunsins. Og hér þá eitt sem gæti verið mjög gagnlegt að læra eitthvað Hvernig maður fyrir að því að spara fé með því að vera ekki í ein húsnæði, heldur að fara að leigja af öðrum. Þetta frábæri fréttir. Við gætum kannski fengið smá námskeið þessu. Hérna líka efni í námskeið. Þetta nú eiginlega albesta, það verður mjög vinsælt. Það verður undantekningarlaust alltaf uppselt á þetta námskeið og það verður mikil búbót fyrir borgarsjóð.
Því það að minnsta kosti þó nokkri leigusalar þarna úti sem væri mjög til í að heyra hvernig maður bókfæri það sem kostað að einhver greiði leigu af húsnæði sem maður á. Við sem höfum verið í rekstri erum öll mjög spennt að heyra hvernig þetta virkar. Þetta svo miklu töfrar að það ótækt að deila því ekki með öðrum. En jú, hvað hef ég lært? Sviðsmyndir. Svona þetta kynnt, óbreytt ástand 8 milljarðar, samvinna við þjóðskjalasafn 7,5 milljarðar, færa safnið í þjóðskjalasafn, bara 1,5 þetta ekki ótrúlegt. Á þessum tímapunkti í kynningunni á skýrslu KPMG þá vaknaði upp spurningi hjá mér, jú, ótrúlegt, hvernig fæst þessi ótrúlega niðurstaða, hvað felst í þessum ótrúlega sparnaði, svo ég spurði. Og fleiri hafa spurt á mismunandi stigum málsins og á mismunandi vettvangi. Það hefur bara ekki fengist svar, eða þokukennd úr loðin ef einhver, og það það sem ótrúlegt hérna. Ekkert einasta hreinskilið og almennlegt svar sem útskýrir og tekur af allan vafa hvort allt sé í raun með feldu. En það auðvitað hægt að kafa eins og ofan í þetta sjálfur og leiðum að byrja að kroppa í yfirborðið og verður að skýrar og skýrar að þessi niðurstaða í rauninni hálfgert fúsk. Ef við rýnum aðeins í bókun meirihluta og borgarráði með leyfi forseta, það eru samlegðar áhrif í því að fela þjóðskjalasafni þetta gagna geymda hlutverk og styrkja þá leið grundvöll þess til að bæta sína innviði, frekar en að margir aðilar séu hver í sínu horni að byggja upp sams konar gagnaver. Þetta var náttúrulega alltaf grundvöllu fyrir sviðsmynd 2 sömuleiðis. Þeirri sem allan tíman og í öllum þeim skjölum og gögnum sem deilt hefur verið til kjörinna fulltrúa okkar sem að sitjum til dæmis í stafrænu ráði og tók þátt í að stofna þennan samráðshóp. Það hefði verið unnið út frá því að það yrði leiðin sem að yrði tekin og sömuleiðis kynnt starfsfólki skjalasafnsins á þann veg allan tíð. Að þessi samhliðar áhrif myndi verða við hana. Að starfa í sama húsi og samnýta sérhæft starfsfólk og aðstöðu var helsta forsendan fyrir þeirri vegferð. Þetta rökstyður hins vegar ekki niðurstöðu að velja leið 3 fram yfir númer 2, að leggja safnið niður. Bókun meirihlutar og borgarráði aftur með leyfi forseta. Starfshópur sem vann þessar tillögur var skipaður starfsfólki víðs vegar úr borgarkerfinu þar á meðal var borgarskjalavörður. Hópurinn átti víðtækt samráð og fékk til viðtal starfsfólk. Og þá átti við fólk á sviðum borgarinnar, borgarskjalasafni og þjóðskalavörðu til viðbótar. Þarna talað starfsfólk hóp og þá að skilja orðið á þann veg að þarna hefur verið að ræða vettvang til skoðanaskipta sem kalla til sín fólk sem hópur til þess að hafa samráð við. Fyrir þau sem ekki hafa heyrt af því ennþá hvernig þessi svokallaði hópur átti svokallað samráð, víðtækt samráð, þá var það á þessa leið með tilliti til borgarskjalavarðar og starfsfólks safnsins að teymi KPMG kallaði skjalavörð eða starfsfólki til viðtals. Teymið spyr spurninga málefni sem það vill heyra spurningar sem sneru eingöngu að því sem kallast má stafrænt. Það var engin áhugi á samtali eða upplýsingum hlutverk safnsins hvernig afgreiðslur á skjölum eða móttaka á hinum menningarlega staðarsögulega hluta safnsins fer fram. Engin áhugi á afhendingu annarra gagna heldur. KPMG hafði sömuleiðis gögn sem safnað hafði verið á fyrri stigum málsins sem sneru að rekstri og áætlunum framtíðarþarfir borgarskjalasafns. Gögnum sem að minnsta kosti einhverjum tilfellum voru jafnvel frá árinu 2014. Á þessu svo kostnaður við rekstur safnsins á næstunni byggður, mat og þörf frá 2014 fram til ársins 2030. Þeir eru auðvitað afar breyttar aðstæður í dag og voru athugasemdir frá borgarskjalaverði aðilagi sem víðtaka samráðshópi að megninu til hundsaðar. Það eiginlega merkilegt hvað fólk nú til dags leyfir sér að kalla samráð. Ef við samt að halda áfram með sviðsmyndir því að það svo gaman með sviðsmyndir. Það nefnilega ýmislegt óútskýrt ennþá við þessa leið 3 sem okkur gert að kyngja. Það talað að borgarsögusafn eigi að taka við verkefnum á skjalasafninu. Það ósvara hvað hluta verkefnasafnsins á að vera tekið við, eitthvað sem kallað menningarmiðlun. Þá getum við komið með eina sviðsmynd. Þau mikilvægu sögulegu verðmæti sem geyma sögur líf og störf fólksins í borginni, einkaskjalasöfnin, að þau verði geymt í almennilegum skjalageymslum með fagfólki undir formerkjum borgarsögusafns. Því ef svo þá hefur bara hreinlega gleymst að reikna með í síðustu sviðsmyndin á nokkur einasti kostnaði við það. Næsta sviðsmynd að þjóðskjalasafn mun leggja til hillumetra undir þessi söfn eða að minnsta kosti aðgangabúnaði til að koma þeim í stafrænt form og eftir það í geymslupláss í gagnaverum þess og þá sér hver heilvita manneskja að það verður ekki gert í einhverju sjálfboðavinnu og aumingjagesku við höfuðborg landsins alveg hreint ókeypis. Þá síðasta sviðsmyndin að hætta þessari óþarfa varðveislu sögunar skítt með að vera menningarborg. Höfuðborg með metnað og stolta sinni sögu. Hver þar svoleiðis ef maður getur sparað milljarða, marga milljarða. Það langar alltaf til að vita hvaða sviðsmynd ætlunin að velja hér því að ef þessi mikli milljarðasparnaður á að standast þá eiginlega bara eina af þessu sviðsmyndum í boði. Eigum að fara í fleiri sviðsmyndir. Afhending gagna á borgarbókasöfnum.
Það er alltaf hægt að draga upp neina framkvæmanlega sviðsmyndir undir þessu atriði og það er bara byggt á áliti sérfræðinga á sviði sjálfvörslu, því að það er fag, ekki bara sagnfræðingar og upplýsingafræðingar. En ef þetta stendur til þá vantar inn í kostnaðarmat þriðju sviðsmyndar þann kostnað sem mun óhjákvæmilega fara í að koma upp sérþekkingu á bókasöfnunum, meðferð skjala, leit í skjalasöfnum og afhendingu gagna, nema að það er líka framkvæmingur á ókeypis-töfra á þessu. Kostnaðar við 1 og 2, allt er talið til og jafnvel tvisvar. Leið 3, ekkert er talið til, ekki að fullu að minnsta kosti. Í rauninni er þetta þá á þá leið að já, vissulega spara maður kostnað við rekstur borgarskjalasafns með því að við erum ekki með borgarskjalasafn. En maður getur ekki spara svo mikið við skjalavörslu borgarinnar nema að hætta að halda utanum og sýsla með skjöl borgarinnar. Það verður ekki spara svona stórfenglega í varðveislu söguborgarinnar nema með því að hætta að varðveita söguborgarinnar. Ef það á að halda áfram að sinna þessum mikilvægu verkefnum skjalasafns á borðið borgarskjalasafn, eins og ofta gefið í skyn að muni verða, þá þarf krónutalan sem fylgir síðustu sviðsmynd að innihalda þann kostnað. Annað er fúsk eða hreinlega óheiðarleg framsetning. Þriðja sviðsmyndir er reyndar kynnt í skýrslu KPMG á þann veg að þjóðskjalasafni muni bera ábyrgð á öllum skildum opinbers skjalasafns samkvæmt lögum þar og það þýðir einfaldlega að þjóðskjalasafn muni ekki annar stað varðveita sérstaklega sögu Reykjavíkur og mjög líklega alls ekkert að safna nútíðar eða framtíðasögunar. Það mun ekki taka við einkaskjalasöfnum því er enn ósvarað hvort að muni yfir höfuð varðveita þau söfn sem að borgarskjalasafn hefur nú þegar í sinni vörslu. Við erum að tala opinbera söfnun rekna af ríkissjóði hérna. Það er ríða yfirleitt ekki feitum hesti. Eða hvað? Algjör óvissa og ringulreið ríkir meðal starfsfólksins sem er best til þess fallið að flytja safnið og fylgja því á áfangastað svo vel séð og geti tryggt það að það verði ekki rof og samfellu í starfi við afhendingu gagna sem er algjört lykilatriði við þennan flutning. Vegna þess að stjórnendur ofar í skipurriðin, hvernig stjórnendur ofar í skipurriðinu hafa komið fram við þau. Óvissa og ótti ríkir líka meðal þeirra sem hafa afhent skjalasöfn sín til varðveislu og það er ekki á ósíkju. Svona það bara vera dálítið heiðarlega og svara þessu. Á að hætta þessu öllu saman eða er þetta einhvers konar skapandi talnaleikfimi og þá er mögulega tilgangurinn að fela að þessi kostnaði verið bara tekin upp úr vasa borgarstjóðs og í staðinn verið bara látið eins og það komi verkefni borgarskjalasafns ekki neitt við. Og jú, kannski hefur þetta verið eitthvað stórkostlegt trikk sem að gengur út á að beina sjónum fólks frá einhverjum enn öðru. Það væri smá vandræðilegt því að í lykilatriði við sjónhverfingar er að draga athygli frá töfrabragðinu rétt mátulega mikið til þess að vekja ekki grunnsemdir að þú sért að draga athyglina frá einhverju. Ég held að 6 milljarðar hafi bara verið aðeins svo stórt afvegaleiðingartrikks og valdi því að eina sem vaknar upp hjá fólki er spurningin hvað dómsdagsbull er þetta eiginlega og hvað er fólki að gera. Annað lykilatriði við töfrabrögð er að taka sinn tíma. Óðagot er óvinur sjónhverfingamanna. Það er endast mjög sárlega áberandi í því hvernig gengið hefur fram að það eru hálíkindi á því hvað það geti verið sem liggur á baki. Ég ætla ekki endilega að orðlengja það, en það vita þau sem hafa stjórnað fólki að viðbrögð við slíkum vandamálum krefjast góðra stjórnunar hæfileika. Það þarf að horfast í augu við fólk og semja við það af virðingu og skilningu fyrir því að mikið hefur verið lagt undir, fullvissa það að ævistarfið þeirra sé í góðum höndum. Engin haldbær rök hafa verið færð fyrir flýtiafgreiðslu. Engin haldbær rök fyrir því að þessa miklu fjárhæði muni í raun og sanni sparast en ekki bara skvettast í andlitið á okkur einhvers staðar annars staðar í kerfinu eða bara seinna. Svona fúsk er ekki tilhlýðilegt í svo stóru máli. Skammsýni og óðagot. Það sem tapast mun ekkert verða endurheimt eftir að það er búið að skella í lás og henda safngögnum eða hætta sinna verkefnum eða glata sérþekkingu. Þarfir utan er þetta bara ekki einkamál borgarstjórnar meirihluta Reykjavíkur árin 2022 til 2026. Þetta er fúsk, illa unnið, ólýðræðislegt fúsk. Takk fyrir mig. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og tekur þátt til máls Kristín Jón Ólafsson. Gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn. Talið er að yfir 50% af gögnum heimsins hafi orðið til á undanförnum 2 árum sem gerir brýnt að flýta og efla stafræna vegferð borgarskjalasafns til þess að ábatin í starfseminni skili sér sem fyrst til íbúa.
Að öðrum kosti sé fram á ógnarmikinn vöxt í þörf fyrir geymslur undir pappírsgögn sem eru bæði umhverfis- og efnahagslega óhagkvæm fyrir utan að það ekki að anda stefnu borgarinnar sjálfbærni. Hvort ætlum við að horfa fram á veginn og borga í auknum mæli fyrir geymslur undir pappír eða stafræna framtíð skjala borgarskjalasafns? Áskoranir Borgarskjalasafns Reykjavíkur og Þjóðskjalasafns Íslands eru í stórum dráttum þær sömu. Í báðum söfnum meðal annars þörf fyrir mikla fjárfestingu og uppbyggingu á sérhæfðu vörsluhúsnæði, tækjakosti og þjálfun starfsfólks til að tryggja skilvirka skjölun til framtíðar. Bæði söfnin standa frammi fyrir nýjum veruleika sem kallar á nýjar áherslur og nýjar lausnir í rafrænum skilum og miðlun. Í sérhæfðu fagi og skjalaværsla og fámennu samfélagi og Íslandi hljóta því að vakna upp spurningar hvort að það sé skynsamleg nýting fjármuna, mannauðs og innviða að starfrækja 2 stórar og sérhæfðar stofnanir á höfuðborgarsvæðinu sem gegna í grunninn sama hlutverki og veita sömu þjónustu. Það önnur geymigögn vera stjórnsýslu ríkisins og nær helmings sveitarfélaga, þar á meðal Hafnarfjörð og Reykjanesbæ, en hin stofnunin geymigögn stjórnsýslu Reykjavíkur. Asinn ekki meira en svo, en að í minnstakosti áratug hafa áskoranir í starfsemi Borgarskjalasafns meðal annars í húsnæðismálum legið ljósa fyrir. Árið 2014 voru umhverfis- og skipulagssviði borgarinnar falið að gera úttekt og þarfagreiningu fyrir safnið þar sem ljóst var að leysa þurfti áskoranir meðal annars hvað geymslu getur varðar í nýju húsnæði til framtíðar. Frá árinu 2020 hafa staðið yfir könnunarviðræður við framkvæmdasýslu ríkisins hugsanlega sameiginlega byggingu fyrir Þjóðskjalasafnið og Borgarskjalasafnið. Fóru fulltrúar meðal annars frá þáverandi mennta- og menningarmálaráðuneyti, fjármála- og efnahagsráðuneyti, framkvæmdasýslu ríkisins, ríkiseignum Þjóðskjalasafni, þjónustu- og nýsköpunarsviði, Borgarskjalasafni til Danmerkur október 2021 til að skoða varðveislu hús. Samhliða hóf framkvæmdasýsla ríkisins vinnu við gerð frumathugunar þar sem möguleikar nýjum sameiginlegum höfuðstöðum og varðveisluhúsi fyrir stofnanir tvær voru kannar enn frekar. Samkvæmt verklagsreglum framkvæmdasýslunnar fól sú athugun í sér þarfagreiningu og húsrýmisáætlun og var í þessu tilviki miðað við þróun starfseminnar næstu 15 til 30 árin. Þegar fyrstu drög lágu fyrir upphaf árs 2022 var ljóst að mjög mikil samlegðar áhrif væri nýjum höfuðstöðum með nánu samstarfi beggja safna með yfirfærslu verkefna sem myndi skila sér í mun lægri kostnaði, betri nýtingu sérþekkingar og bættri þjónustu. Á þessum tímapunkti var hins vegar ákveðið að staldra við þar sem spurningum stafræna framtíð þótti ekki svarað með nægilega afgerandi hætti en ljóst var að rafræn langtímavarsla myndi ekki aðeins vaxa margfalt í náinni framtíð heldur einnig breyta eðli grunnstarfsemi safnanna miklu leyti. Á fundi stafræns ráðs borgarinnar í ágúst 2022 var því samþykkt að fara í frekari greiningarvinnu og stefnumörkun framtíðarhögun á starfsemi Borgarskjalasafns sem tók meðal annars mið af húsnæðismálum, mannauði, öryggismálum og stafrænum innviðum fyrir nútíma skjalaverslu. Starfshópur var skipaður með erindisbréfi utan verkefni sem samanstóð meðal annars Borgarskjalaverði, sérfræðingur á Borgarskjalasafni, sérfræðingi upplýsinga og skjalastýringu og sérfræðingi upplýsinga, tækni og þjónustu frá þjónustu- og nýsköpunarsviði Reykjavíkurborgar. Þeir valkostir sem tilgreindir framtíðarhögun Borgarskjalasafns í skýrslu KPMG ætti því ekki að koma neinum af fyrrgreindum aðilum á starfshópnum á óvart. Auk þess var haft samráð meðal annars að safnstjóra Borgarsögusafns, Borgarbókavörð og Þjóðskjalaverði. Á þessum má augljóslega sjá að fyrir utan greiningarvinnu sem hefur staðið yfir með köflum í nærri áratug, þá hafa viðræður átt sér stað ýmsa aðila innan Borgarskjalasafns, borgarinnar og ríkismegin samlegðar áhrif Borgarskjalasafns og Þjóðskjalasafns frá minnstakosti 2020 í tæp 3 ár. Líkt og kemur í fram umsögn Þjóðskjalasafns þá hefur safnið sama hlutverk og héraðsskjalasafnið sem starfa landið samanber 13. grein laga opinber skjalasöfn. Í umræðunni hefur komið á óvart það vantraust sem endurspeglast í orðræðinu bæði KPMG og Þjóðskjalasafni. Stofnanir sem búa yfir fjölda hæfileikaríks fólks og mikilli fagþekkingu. Þjóðskjalasafni hefur sem dæmi nýlega lagt fram metnaðarfulla stefnumörkun stafræna framtíð safnsins. Það verður ekki framhjá því horft að Þjóðskjalasafni og Borgarskjalasafni standa bæði á tímamótum hvað umbreytingu og þjónustu varðar. Breytingar eru oft erfiðar en samt nauðsynlegar til þess að við höldum áfram að þróa sem samfélag í takt við þarfir íbúa og bætingu á þjónustu með aðstoð tæknina þegar þessu kostur. Við sem höfuðborg eigum að vera framsýn fyrirmynd og alltaf leita leiða til
samvinnu með ríki og öðrum sveitarfélögum þegar það á við. Mikilvægt að nýta þau tækifæri þegar grundvöllur til samstarfs fyrir hendi innan hins opinbera í umbreytingu og þjónustu sem leiðir meðal annars til hagkvæmni, umhverfislegs og menningarlegs ávinnings fyrir samfélagið. Óbreytt ástand í skjalamálum ekki boðlegt í hröðum heimi tækniframfara og samfélagsbreytinga. Meðhöndlun gagna og skjala að gjörbreytast og þar með starfsháttum og tækifærum í starfsemi skjalasafna. Fyrir starfsfólk opinberra skjalasafna rafræn stjórnsýsla eflaust eitt stærsta verkefni sem þau hafa tekist á við. Markmiðið að umbreyta þjónustu borgaranna í samstarfi við Þjóðskjalasafnið, til dæmis með því að gera borgarbúum í raun landsmenn öllum kleift að sækja sem flest skjöl úr borgarskjalasafni beint heim í stofu með stafvæðingunni í stað þess að þurfa að fara 2 miðlæga staði í dag. Raunverulegt samfélagsleg virði felst í þeim gögnum sem við nýtum, njótum og lærum af. Mikilvægt að við skoðum vandlega hvernig miðlun safnkostsins verður háttað besti framtíðar í raunheimum og beitum til þess notandi að miðaðri hönnun með hagaðilum samkvæmt þjónustustefnu borgarinnar. Það hvers konar þjónustu eru þeir sem að nýta sér gögn samsins að kalla eftir og með hvað hættu og hverjar eru ákjósanlega staðsetningar fyrir þá miðlun. Áætlað að tilfærsla verkefna á Borgarskjalasafns til Þjóðskjalasafns verði unnin af yfirvegun yfir að minnsta kosti 4 ára tímabil. Í nánu samstarfi við starfsfólk og aðra hagaðila til að tryggja farsælan flutning alls safnkostsins. Það enginn að fara að loka Borgarskjalasafninu á morgun þar sem nokkra ára vinnur að ræða og mikilvægt að allir séu meðvitaðir um það. Tækifærin í vegferð safnanna miðað við nústöðu og þær áskoranir sem liggja fyrir hendi styðja samlegðaráhrifin. Reikna má með því að svo ákvörðun að beina fjárfestingum í málaflokknum í eina stofnun mun flýta stafrænni vegferð Þjóðskjalasafns og stuðla kvikari og öflugri uppbyggingu tækniinnviða í tengslum við aukna kröfur örugga langtíma varðveislu sem aftur líklegt til að hafa margfeldisáhrif og gagna skjalasöfnum almennt land allt. Breyting sem þessi hlýtur því að vera bæði hagkvæm og æskileg fyrir ríki og borg sem og íbúa lands alls. Að auki má því gera ráð fyrir að þjónusta við þau sem nýta skjalasafn verður bæði öflugri og notendavænni með tilkomu nýrra tækniinnviða og nútímalegs starfsumhverfis. Ég á smá bágt með því að trúa að við veljum það að senda tvöfaldar aukun á borgarbúa fyrir uppbyggingu á skjalasöfnum á höfuðborgarsvæðinu. Það bæði fyrir nýju þjóðskjalasafni og svo nýju borgarskjalasafni. Það verður óráðsía að samnýta ekki slagkraftinn sem fæst með því að sameina þessa vegferð safnanna. Eðlilegt að slík breyting veki þó umtal og spurningar, en hér ekki aðeins verið að taka mikilvæg skref í þróun af þjónustu borgarna við íbúa heldur hárrétt skref með tilliti til stafrænar umbreytingar í samfélaginu öllu og tryggja skrásetningu söguna til framtíðar. Stefnan að halda áfram viðræðum við ríkið útfærslu. Það væri því áhugavert að heyra hvað öðrum borgarfulltrúum finnst að við eigum málefnalega að leggja áherslu á í því samtali. Það hvað þjónustu eigum að tryggja fyrir íbúa Reykjavíkur. Með því að beina kröftum samfélagsins að uppbyggingu eins nútímalegs skjalasafns á höfuðborgarsvæðinu verið að tryggja skynsamlega nýtingu fjármuna hins opinbera, ásamt því að byggja upp safn sem nýtir sérþekkingu mannauðs með sem skilvirkustum hætti það sem stuðst við nútímatækni til þess að efla þjónustuna, gagnsæið og aðgengi að gögnum til framtíðar til þess að takast á við allar áskoranir og tækifæri sem framundan eru. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og 2 hafa óskað eftir að koma í andsvar. Stefán Pálsson og Kolbrún Baldursdóttir. Stefán, gjörðu svo vel. Forseti, ég þakka Kristni Jóni Ólafssyni, borgarfulltrúa, fyrir eiginlega þann kjarka að taka til máls hér. Ég hefði gjarnan viljað sjá fleiri fulltrúa meirihlutans setja sig hérna á mælendaskrá. Annað afrek sem hefur unnist í tengslum við þetta að hið sundraða oft berjast á banaspjót samfélag íslenskra sagnfræðinga. Það hefur tekist að sameina það allt glæsilega á liðnum dögum. Við höfum séð harðorðar ályktanir 2 frá Sagnfræðingafélagi Íslands, eina frá aðalfundi sögufélagsins, eina frá félagi sögukennara,
samtökum héraðsskjalasafna og ég myndi vilja spyrja borgarfulltrúan hvort að þessi harða gagnrýni frá öllum hópum helstu stórnotenda safnsins og svona fagfólki á þessu sviði valdi honum ekki áhyggjum og kannski framhaldi af því hvort hann hafi ekki örugglega kynnt sér hana og þá kannski á uppbyggilegri nótum svona hvað í gagnrýni þessara aðila hann svona vilji sérstaklega taka með sér og telji vert að læra af. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari, ekki satt, Kristinn Jón Ólafsson, gjörðu svo vel. Stemmir. Ágæti forseti og borgarstjórn, þakka fyrir fyrirspurnina, borgarfulltrúi Stefán Pálsson. Í dag eru nú þegar 46 sveitarfélög að skila gögnum sínum beint til þeirra 20 héraðsskjalanna sem starfrækt eru víðs vegar landið. Borgarskjalasafn er þeirra langstærst eins og við vitum samkvæmt þessu gögnum en 35% landsmanna eru búsett í Reykjavík. Við megum ekki gleyma því að nú þegar í dag eru 18 sveitarfélög, þar á meðal Hafnarfjörður og Reykjanesbær að skila gögnum sínum til Þjóðskjalasafns. Þannig að það er ákveðin hluti af landsmönnum sem telur 40% landsmanna en það hefur reynda verið að koma inn og hér fyrr að mögulega eru þessar tölur ekki alveg 100% þar sem við höfum hana fyrir framan okkur. Og þar á meðal er verið að fara með viðkvæm gögn eins og tengt barnaverndarmálum og þess háttar. Borgarfulltrúi Stefán Pálsson spyr mig hvaða svona áhyggjur hjá mér eru. Ég hef ekki miklar áhyggjur nema þær að ég sé bara mikið tækifæri og alltaf þegar við förum í þá vegferð þar sem að breytingar eru fyrir hendi þá er eðlilegt að það sé ótti við breytingar en ég sé mikið tækifæri í miðlun eins og tengt hérna Borgarsögusafni og ég sé mikil tækifæri í því að við horfum einhvern veginn svona til framtíðar og tryggjum að setja fjármagn í einn farveg til þess að efla miðlun í gegnum mismunandi stofnanir borgarinnar og efla þessa nærþjónustu þar sem að áhyggjur hafa verið meðal annars tengt einkaskjalasöfnum. Jú, kannski gott að koma inn á það, þú varst að spyrja út í svona eitthvað nærtækt dæmi sem að héraðsskjalasöfnin hafa komið inn á. Þá sé ég ekkert annað en tækifærið því að við getum byggt á þeirri þekkingu sem er til staðar og elta til framtíðar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og svara þá, veitir þá andsvarari sinni Stefán Pálsson, gjörðu svo vel. Forseti, ég heyri það að borgarfulltrúi Kristinn Jón Ólafsson hefur lætur sér þessa gagnrýni í heldur létturúmi liggja og verið svona hallast að því að þetta hljóti þó bara byggjast á misskilningi þessara hagaðila og þá spyr ég kannski á móti úr því að allir og amma þeirra sem að tengjast málaflokknum náðu að misskilja þetta svona mikið það þá ekki til marks það að kynningin hafi mistekist hrappalega og jafnvel að það gefi kannski tilefni til að velta því fyrir sér hvort það eigi að stíga skref tilbaka til að kynna sér málið betur. Eins varðandi samanburðin á stöðu skjalamálanna í Reykjavík og í þeim sveitarfélögum sem að ekki hafa haft skjalavörslu í eigin höndum heldur svona útvistaðis til Þjóðskjalasafns hvort að borgarfulltrúinn geti ekki verið sammála mér í að það hefði verið mjög til bóta í valkostagreiningunni ef gerð hefði verið einhver tilraun til þess að leggja mat á mismunandi þjónustustig annars vegar í þeim sveitarfélögum sem að sinna þessu sjálf og þá kannski Reykjavík sérstaklega og hins vegar hinum sem að eru bara prófentu karlari og kerlingar hjá Þjóðskjalasafni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari öðru sinni, ekki satt Kristinn Jón eða, já, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, getur Stefán Pálsson endurtekið spurninguna sem hann vill fá svar við, þar sem ég átta mig ekki alveg á nákvæmlega í stuttu máli bara. Það er kannski ekki alveg hefð fyrir því en ég ætla að leyfa það í þessu skipti, við erum ekki hér í spurt og svarað en
Bara í stuttu máli. Kveiktu á mæknuðinum, Stefán, gjör svo vel. Já, örstutt þá dreigið saman, þá var þetta í rauninni tvíþætt. Í fyrsta lagi hvort að þessi hörðu viðbrögð hagsmunaaðila bendi nú ekki til að hér hafi eitthvað misfarist við kynningu og kannski verið farið á hratt. Og hins vegar hvort að borgarfulltrúi sé sammála mér í því að það hefði verið æskilegt að fara í samanburð á mismunandi þjónustustigi varðandi skjalasöfn og afgreiðslu þeirra og annað slíkt, annars vegar í þeim sveitarfélögum sem að sinna þessu sjálf, borgarskjalasafn sérstaklega, eða þá þeim sem að fara með þetta í gegnum þjóðskjalasafn. Vona þetta varpi ljósi á spurninguna. Takk fyrir, gjörðu svo vel að veita svara andsvari, Kristinn. Forseti ágæta borgarstjórn, takk fyrir að útskýra spurninguna aftur fyrir mér, borgarfulltrúi Stefán Pálsson. Það eru búin að vera greiningar og viðræður í gangi fjölda ára milli fjölda hagaðila. Þetta mál er ekki bara sprett upp úr engu líkt og margir vilja halda fram. Búið er að eiga sér samráð og samtal í tengingu við húsnæðiskost. Í dag erum við að gefa umbreytingunni á starfseminni sem sagt 4 ára rými. Þannig að ég efa það ekki í vinnslu við útfærsluna og í þessu samtali sem mun eiga sér stað að við eigum eftir að komast að góðri niðurstöðum útfærslu byggt á þeirri reynslu sem ég hef heyrt meðal annars frá Reykjanesbæ að sé bara góð varðandi skil þeirra til Þjóðskjalasafns. Þannig að ég efa það ekki að byggt á þeim gögnum sem við höfum og þannig bara rúma tíma sem við gefum okkur í þessa yfirfærslu að vanda verði vel til verka þannig að við tryggjum varðveislu gagna og sérstaklega séum að horfa til framtíða til þess að efla þjónustuna til íbúa aðgengi og stafræna vörslu til framtíðar. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og tekur þá til máls Kjartan Magnússon, gjör svo vel. Varst þú með hann? Já, það er rétt. Það er bara alveg rétt. Og ég hef meira sér búin að segja það. Afsækiði. Þá veitir andsvar Kolbrún Baldursdóttir, gjör svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, það eru hérna einir 3 til 4 punktar sem ég langar að nefna sem viðbragð við ræði borgarfulltrúans Kristinn Jón Ólafsson. Fyrst er að þetta, ég þakka fyrir faglega ræðu hans alveg, en ég ætla ekki að spyrja, ég ætla bara að fá að nefna að það sem ég skil ekki á hverju þurftu allar þessar neikvæðu athugasemdir og ávirðingar gagnvart borgarskjalaverði að vera í sér skýrslu ef þetta var svona bara fagleg niðurstaða, einhvern veginn stemmir ekki saman. Næsti punktur er að borgarfulltrúinn kemur inn á hagræðingu að hægt sé að fá upplýsingarnar á sama stað, að tengjast við Þjóðskjalasafn, en þá spyr ég, af hverju hefur þá hið stafræna vegferð hafnað svo miklu samstarfi við Stafrænt Ísland fram til þessa og ekki vilja vera í samstarfi við Ríkiskaup nýja samninga og annað slíkt. Núna er allt í einu það orðið voða brýnt að hugsa hvað gott sé að fá allar upplýsingar á einum stað, þannig að það er ekki samræmi við það sem áður er. Síðan er talað breytingar að það er venjulega farið og ekki óeðlilegt að fara illa í fólk og þá spyr maður aftur sjálfan sig kannski og aðra. Á hverju er þá ekki rætt við starfsfólki almennilega og það látið vita hvað sé verið að hugsa og hvað standi til, því að nú er það algjörlega staðfest að þessi tillaga niðurlagningu kemur ekki til starfsfólksins fyrir en eftir þennan umrædda borgarráðsfund. Þannig að þetta er svona bara, þetta stemmir ekki. Og þó svo sé verið að koma upp í flottar faglega ræður, þá stangast þær bara á við alls konar svona einhvern veginn aðra ljóta hluti í þessu máli, hvernig hefur verið staðið að þessu. Þannig að þegar á heildinni er litið, þá virkar þetta ekki trúverðugt og ekki sannfærandi, en það má alveg reyna að gera þetta svona svolítið fallegt og flott, en það er ekki að takast, ekki held ég það allana. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari eða... Já, gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, takk fyrir spurningarnar, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi.
Ég byrja kannski á því að ræða að sviðsstjóri þjónustu- og nýsköpunarsviðs, hann var búinn að bóka fund eftir borgarráðsfundinn en það lágu út gögn og hann brást mjög hratt við og fór beint niður eftir til þess að tala við starfsfólkið. Þannig að við skulum ekki gleyma því að það lágu út gögn. Varðandi aðra spurninguna tengt samstarfi þá það yfirlýst bara markmið hjá okkur og hefur verið alltaf í stafrænu ráði og kemur meðal annars fram í samþykktum ráðsins að við leitum eftir samstarfi, hvort sem að sé við ríki, sveitafélög, háskóla, frumkvöðlasamfélag og svo framvegis. Það kemur skýrt fram í samþykktum ráðsins. Við höfum lagt mikla áherslu á, bara sem dæmi með Stafrænu Íslandi, erum við að vinna stafrænu pósthólfi og samkvæmt svörum frá Stafrænu Íslandi erum við fremst í flokki en borgin var fyrst að innleiða þá lausn og hefja birtingu gagna. Innskráningakerfi, sem sagt örugg innskráning á vefkerfi opinberra aðila, samkvæmt svörum frá Stafrænu Íslandi, erum við fyrsta sveitafélagi til að tengja og nýta innskráningaþjónustuna og ég geti haldið áfram endalaust varðandi fullt af verkefnum. Ef þú vilt fá líka tilvinnun í framkvæmdastjóra Stafræns Íslands frá honum Andra Heiðari Kristinsinni, þá segir hann með leyfi forseta: samstarf við Reykjavíkurborg stafræna þróun afar gott á fjölmörgum sviðum og Reykjavíkurborg í allra fremstu röð sveitafélaga að nýta sér ýmsa þjónustu Ísland.is. Reglulegt samstarf og samtal á milli Stafræns Íslands og Reykjavíkurborgar og lögð sameiginleg áhersla á að vinna samnýtingu lausna og aðferðafræði þar sem við á. Þannig ég vísa á bug því sem borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir að taka fram trekk í trekk þrátt fyrir þessi svör hér og áður. Borgarfulltrúi er lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvara öðru sinni Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, því miður höfum við kannski ekki tíma til þess að ræða þetta með Stafræna Ísland en það hefur náttúrulega var allavega til að byrja með meira orð en á borði og það veit borgarfulltrúin alveg en það var nú eitthvað rétt að hýsa upp í sig núna varðandi það. Og það er bara gott mál en það skiptir miklu mál að nýta þeirra þekkingu og reynslu og varðandi hins vegar leka, kannski koma að því aftur þegar ég tækifæri að fara aftur í ræðu að þá hefði náttúrulega verið bara sjálfsagt að upplýsa borgarskjalavörð nákvæmlega hvað var að fara að gerast á sem borgarráðsfundi. Það átti ekki að vera neitt eftir fundin. Hér erum við að tala borgarskjalavörð til margra ára. Þannig en síðan er kannski málið að það fari svo öfugleið í þessu nú að leggja niður borgarskjalasafn og við vitum í rauninni ekkert hvað vill þjóðskjalasafn gera. Er það tilbúið í þetta? Það kostar jú pening, það hefur komið fram. Hvert er kostnaðarmat þjóðskjalasafnsins og menntamálaráðs í slíku verkefni? Hafa átt sér einhverja viðræður eða á það bara allt eftir? Væri ekki nær að byrja að skoða málið, ræða við aðila sem eiga þá að koma að þessu verkefnum síðar meir og kanna hvernig landi liggur á þeirra eitthvað er lagt niður. 4 ár. Við höfum þá 4 ár til þess að skoða málið, hvernig best að haga þessu, hvort að þá sameiningaræða eða niðurlögna á safninu seinna meir, það getur vel að það verði niðurstaðan eftir 4 ár. En þvílíkur asi í að leggja niður borgarskjalasafn passar ekki inn í þessa mynd. Og síðan að horfa á þessa KPMG skýrslu sem á að vera fagleg skýrsla, tæta niður borgarskjalavörð. Ég meina það segir sig sjálft að hér er eitthvað annað að baki en sparnaður. Það liggur í augum uppi. Það er bara verið að reyna að pakka þessu saman í eitthvað sem bara ég verð að segja að fólk er ekki að kaupa. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvar öðru sinni Kristinn Jón Ólafsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Ég veit eiginlega ekki hvað ég að segja lengur þar sem ég búinn að endurtaka hlutina svo oft varðandi samstarf og líka í ræðu minni varðandi samráð og varðandi í rauninni, þetta vantraust sem að virðist einhvern veginn vera á þessa faglegu vinnu hjá KPMG og ég tala nú ekki á starfsemi Þjóðskjalasafns.
ég bara næ ekki utan þetta. Það nú þegar fjöldi sveitafélaga sem að í samvinnu með skil við Þjóðskjalasafn. KPMG virt fyrirtæki með fullt af hæfileikaríku fólki, þannig að ég ætla að ljúka þessu hér með. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn, andsvörum þá lokið undir þessari ræðu og næstur á mælskrá Kjartan Magnússon. Gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það hefur verið mjög fróðlegt og alltaf því skemmtilegt hér í dag að sjá ýmsa borgarfulltrúa meirihlutans sem kvarta statt og stöðugt við því hvað ríkið sé lélegur samstarfsaðili og svíki gjarnan þá samninga sem hún gerir við borginnar og sé ekki treystandi. Þeir vilja nú allt til vinna til að koma einni helstu menningarstofnun borgarinnar í hendur ríkisins. Og maður leiðir ósjálfrátt hugann að því hvort að allar þessar yfirlýsingar í fortíðinni það hvað ríkið sé erfiður samstarfsaðili og illa treystandi fyrir hlutunum, hvort að það hafi ekki hugur fyllt máli og það hlýtur að vera óhjákvæmilegt í framtíðinni þegar ríkið færi yfir sig athugasemdir, leiðinlegar athugasemdir hér eins og gerist oft hér í borgarstjórn, að þá sé þetta vísi í þetta að fyrst að borgarfulltrúar meirihlutans segja að þetta sé mikilvæg starfsemi sem þarna fer fram í Borgarskjalasafni en vilja með ýmsum ráðum og óvönduðum vinnubrögðum koma henni sem fyrst í hendur ríkisins. Nú, það má velta því fyrir sér, leitar klárinn þangað sem hann kvaldastur. En það hefur nú verið farið yfir svona flesta, held ég, svona efnisþætti málsins hér í dag og líka á löngum borgarráðsfundi á fimmtudaginn. Ég held að það hefur verið leitt í ljós hvað vinnubrögðin eru óvönduð. Nú, það sjálfsagt eins og við margoft farið yfir hér, það sjálfsagt að skoða allar hugmyndir hagræðingu og sparnað með opnum huga, en þá mjög mikilvægt að það sé vandað vel til verka. Við höfum nú reynslu af stjórnsýslubreytingum, svo sannarlega, og sumar þeirra hafa tekist vel og aðrar síður. En oft það þannig þegar að stjórnsýslubreytingar yfir staðinn, ég tala ekki stór stjórnsýslubreyting, þá förum við nú stundum yfir það, hvernig hefði mátt að standa betur á verki, og ég held að allir hafi þá verið sammála þá á endanum að næst þurfi bara að standa betur á verki og þá aðalega átt við kannski tímalínuna og kynninguna. Og það þetta hér að ræða veigamikla breytingu sem ætti að krefjast vandara vinnubragða og fullkomins gagnsæis. Og það þetta ekki gott gagnsæi þegar að það á að halda svona tillögu leyndri og svo þegar leyndin aflétt þá að keyra þetta tillögum þetta í gegn á mesta mögulega hraða í gegnum borgarráð og borgarstjórn. Það hefur verið sérglend að fylgjast með hér í dag að það eins og meirihlutinn kannist ekki við að það hafi átt neinn leynda ríkja yfir þessu. Ég held að sá ágæti borgarfulltrúi Skúli Helgason hafi minnst á það að Borgarskjalavörður hafi komið þegar málið var kynnt í menningar, íþrótt og tómstundaráði. Ég var á þeim fundi, ég kannast ekki við það að hún hafi komið þangað. Það fór fram mjög einhliða kynning í ráði. Og þegar við ráðsmenn óskuðum eftir að fá gögnin í hendur, gögnin sem voru kynnt fyrir okkur á fundinum, að því að þið vitið, maður grípur nú ekki allt sem kannski í 20 sinna glærukynningu, þá var satt bara því miður, það var ekki hægt, það var leynd yfir þessu og yrði fram að framlagningu borgarráði viku síðar. Svo var þetta lagt fram í borgarráði og þá hélt að gögnin ekki opinber, en svo var ekki. Borgarráðsmenn fengu sjálfsögðu aðgang að gögnunum en ekki aðrir. Það átti að reyna að halda þessum smikið niðri eins leynt og hægt væri, ef til vill til þess að starfsmenn safnsins og bara hinir þessir í fræðasamfélaginu fengi ekki að sjá gögn málsins fyrir þetta væri allt yfir staðið. Nú síðan að borgarstjórnarfundi 21. febrúar
þá tek ég málið upp, við borgarfulltrúar tökum málið upp og leggjum fram sameiginlega bókun, hérna minnihlutaflokkarnir, þar sem við beinum þeim tilmælum til borgarstjóra að aflétta gögna aflétta leynd af þessum gögnum, skrítið að þurfa að rökstyðja sérstaklega, því vitið að hefðin svo að þá helst ekki að halda gögnum leyndu nema að það sé verið að verða einhverja viðkvæma persónulega hagsmuni eða beinir fjárhagslegir hagsmuni sé í húfi fyrir borgina eða tjón yfirvofandi eitthvað slíkt sko. Það var ekkert í þessu máli. Auðvitað hefði bara átt að sjá til þess að starfsmenn fengju kynningu á þessum gögnum og á sama svipuðum tíma og við hægt að standa að því og svo færi þetta bara í almenna kynningu út í þjóðfélaginu þannig að allir þeir sem hafa notið þjónustu þessa SAPs, þeir gætu látið okkur vita sinn hug. Ég meina það eru ýmsir sem njóta þjónustu SAPsins sem eru miklu meiri sérfræðingar í málefnum þess heldur en við borgarfulltrúar. En svo eftir að við höfum lagt fram þessi tilmæli í borgarstjórn á þriðjudegi og ég heyrði nú ekki annað eftir þann fund að það stæði ekki til að það yrði orðið við því. Mér var bara sagt að þetta yrði væntanlega afgreitt á næsta borgarráðsfundi og það var ekkert víst að þessari leyndinni aflétt. En þó meirihlutinn sá að sér með það og borgarstjóri, það var sendt út 13 tilkynning á 5. degi þar sem var sagt að trúnaði hefði verið aflétt af gögnunum að ósk borgarstjóra. Jú, hann gaf að sjálfsögðu skipunina en það var náttúrulega minnihlutinn að tók þetta hérna upp í borgarstjórn á nokkrum dögum áður. Þannig að það er ekkert að segja kannski að fullkomin leynd hafi ríkt allan tíman en það var reynt að láta, það var og athyglisvert að Píratar skuli verið þessi vinnubrögð, það var reynt að halda leyndamálinu eins lengi og hægt var og svo þegar meirihlutinn neyddist þess að aflétta leyndinni því það voru engin rök fyrir henni þá er þetta bara reynt að keyra, þá er málið keyrt í gegn eins hratt og hægt er. Og það er ekki faglegt, það hefur verið staðið ágætlega stundum að skipulagsbreytingum, stjórnsýslubreytingum hér og lykillinn er þetta sá til dæmis eins og þegar við erum að breyta bara við getum minnst hérna sameining skóla og svo framvegis að þá er málið kynnt og það er gefin tími fyrir starfsmenn, kennara, skólastjóra og foreldra að kynna sér málið og koma athugasemdum til okkar. Og ég hélt einhvern veginn að því að þá bara standa sem vönduðum hætti og það var nú gert grínað á sínum tíma, það var allt í einu að fara að tala um breytingastjórnun, að þá komið sérfræðingar í breytingastjórnun og bent okkur á þetta og komið inn á fund kannski í borgarráð þar sem voru ráðleggja okkur og ráðlögðu allir að það yrði samráð og tímilátin líða. En ég hygg að það hefði í þessu máli sé algjörlega vikið frá helstu svona prinsipum þessara breytingastjórnunar. Og þegar maður lítur, ég skil nú ekki alveg hvað borgarstjóri var að rifja upp tillögu varðandi MR-reitin, mjólkurstöðarreitin sem ég kom með árið 2015 í borgarráð, það var nú svona hugsaðin sem fasteignatillaga og þá hefði ég heyrt að það húsnæði hentaði Þjóðskjalasafninu ekki mjög vel sem væri það og maður sá fyrir sér þetta var nú bara svona þróunartillaga, ég held að borgarskjali hafi nú aldrei verið blandað inn í þessa góðu tillögu og hún var samþykkt, ég held að það var nú lítið gerst í henni. En þegar maður horfir á þessa tillögur, reyndar ýmsar tillögur sem við höfum lagt fram varðandi þróun og breytingu við sjálfstæðismenningin tíðina og margari hagræðingu og hefur flestum bara engan veginn verið tekið eins og til dæmis flestar tillögurnar sem við lögðum fram jólin hagræðingu og fjárhagsáætlun, þeim er bara vísa út og í borgarkerfinu og verða aldrei að veruleika og við finnum þegar við leggjum þessa tillögu fram á ræðuðar að meirihlutinn lítur á þetta sem svona einhverja mikla óþurftar tillögur. En svo kemur þessi tillaga, hún er kynnt og keyrð í gegn og auðvitað vaknar svo spurning rífast upp fyrir mönnum samskipti yfirstjórnar borgarinnar við Borgarskjólasafnið á síðasta kjörtímabili þegar að Borgarskjólasafnið skrifaði lét semja eða fór í frumkvæðisathugun þar sem voru mjög óþægilega niðurstöður fyrir borgina, einnig eitthvað könnun í fyrra held ég eða hitti fyrra sem sýndi að skjalastjórnun borgarna væri ábótavant sem er auðvitað ekki gott fyrir yfirstjórnu borgarna að fá þá einkunn og auðvitað spyrir maður sig að því þarna bara fellur heil stofnun í ónáð, ekkert stór stofnun og auðvitað veltir maður fyrir sig hvort að borgarstjóri sem fekk athugasemdir hvort að hans í hefndarlega ágrika stofnuninni vilji leggja hana niður og þar sé þá kannski öðrum stofnunum og embættismönnum til viðvörunar.
Og eitt af því, ég hef engan tíma til að fara í þessa KPMG-skýrslu, en bara þegar maður lítur yfir á skýrslu þá sér maður bara hvernig fyrirsagnin eru notaðar í þessar skýrslu. Það eru valkostur 1, 2 og 3, valkostur 1 og 2 hlutlausar fyrirsagnir, síðan kemur 3. valkosturinn sem borgarstjóri leggur til og þá kemur að sjálfsögðu skynsamleg nýting fjármuna. Svo kikjum við á valkost 1 og 2 sem náttúrulega þeir eru svo háir að manni líst ekkert á þá og þá er gert ráð fyrir húsnæðiskostnaði upp á 5 milljarða króna að Borgarskjalasafn fái nýtt hús upp á 5 milljarða króna. Hvaða borgarfulltrúa dettur í hug að það sé raunhæft? Að nokkrum detti í hug að Borgarskjalasafn sé að fá 5 milljarða króna hús núna eða bara nokkuð tíman. Bara til samanburðar má geta þess ef við horfum hérna yfir götuna, borgarfulltrúa og góðir. Hér andspænis Ráðhúsinu er ríkið eða Alþingi að reisa stórhýsi. Það á að kosta 5 milljarða króna og vera svipað, sem sagt dýrt og svipað fermetrum eins og er gert ráð fyrir að nýtt stórhýsi Borgarskjalasafns að vera. Hverjum dettur í hug að Borgarskjalasafn að vera að fá þetta? Það er augljóslega verið að bara finna svona falska reiknaða stærð sett inn í skýrslu og tala síðan hægt sig að spara það með því að fara aðra leið. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka umræðuna sem fram hefur farið hér í dag og hér er búið að ræða þetta mál út frá ýmsum sjónarhornum. Ég vil undirstrika og ítreka að við sjálfstæðismenn erum alltaf reiðubúin að leita leiða til að hagræða í rekstri borgarinnar og einfalda stjórnkerfið. Það sem okkur hefur hins vegar kannski þótt sérkennilegast og ekki síst ef ég tala mjög sterkt hér fyrir sjálfa mig er asinn sem hefur verið í þessu máli. Og það var nú þannig að við sem eigum sæti í borgarráði fengum málið í raun til afgreiðslu og fundi og áttum að afgreiða það samdægurs eftir eina kynningu. Við óskum eftir fresti og við því var orðið og það var vel. En ég átti alltaf von á því að sá frestur myndi vara lengur en bara til næsta fundar, eina viku. Að það geti kannski gefist meiri og lengri tími til þess að eiga þetta samtal sem að talaður og jafnframt að kalla eftir ítarlegri bakgrunnsgögnum og fjárhagslegum upplýsingum. Ég kem hingað upp til að bera upp breytingatillögu fyrir hönd minnihlutans alls. Það er breytingatillögu Sjálfstæðisflokks, Sósíalistaflokks Íslands, Vinstri grænna og Flokks fólksins. Og er tillagan svohljóðandi með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að vinna nánari greiningar á tillögum og ólíkum sviðsmyndum framtíðarhugun á starfsemi Borgarskjalasafns. Endanlega ákvörðun í málinu verði hvorki tekin fyrir að undangengnu ítarlegu samtali og samvinnu við bæði ráðherra menningarmála og þjóðskjalasafn. Né fyrir en starfshópur menningar og viðskiptaráðherra framtíðarfyrirkomulag skjalasafna og mótun stefnu rafræna langtímavörslu skjala hefur lokið störfum. Jafnframt verði þess gætt að til grundvallar tillögunni liggi ítarlegar greiningar á því hagræði sem náð skal fram með breytingunni, þeim fjárhagslegu forsendum sem ákvörðuninni er ætlað að byggja á og því hvernig kostnaði við mögulega yfirfærslu verkefna verður skipt milli ríkis og borgar. Og er þá tillögu lestri lokið. Kollegi minn borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir flutti hér fyrir okkar hönd áðan frávísunartillögu. Hún gengur vissulega lengra og ég gerir ráð fyrir að hana verði þó greitt atkvæði fyrst. Þessi tillaga minnihlutans komu þá í kjölfarið. En hún byggir á því og henni fylgir stutt greinargerð sem að ítrekar auðvitað það mikilvægi þess og áherslu okkar allra og það sé leitað leiða þar sem hægt er til þess að hagræða í rekstri borgarkerfisins. En það þarf að gera skynsemi og að vandlega athuguðu máli og við hefðum kallað eftir því nú erum við nýbúin að ljúka við umræðu traust hér í borgarstjórnarsalnum og mér finnst svona bragurinn á þessu máli kannski ekki til þess fallin að skapa traust og hér er allir búin að vera að benda fingrum og hvorn annan og svona en ég hefði alveg viljað að meirihlutinn gæfi þessu meiri tíma og gæfi okkur í minnihlutunum meira færi á að kynna okkur aðeins forsendurnar sem liggja þarna að baki og allar tölfræðilegar upplýsingar og aðrar upplýsingar og gögn sem að skipta máli þannig að fólk svona gæti afgreitt málið í meira trausti þess að hér væri jákvæða breytingu ræða eða bara hreinlega mjög neikvæða ef að fólk kemst að þeirri niðurstöðu. Þannig að ég legg þessa breytingatillögu fram og óska eftir að hún verði borin undir atkvæði á eftir. Takk.
Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti og borgarstjórn, það augljóslega, bara virkilega ljóst mál að þetta virkilega umdeild ákvörðun hjá meirihlutanum hér í dag, bara verulega umdeild. Við minnihlutanum höfum nú með þessa tillögu okkar í raun og veru kastað til ykkar haldreipi til þess að gefa meirihlutanum færi á því að bara fækka óvissu þáttum og auka gæðin við þessa ákvörðunartöku. Af því að það augljóst að hún mjög vanreifuð og í raun og veru bara eðlilega vegna þess að ég meina höfundar þessa sviðsmynda sjálfir settu bara þann fyrirvara á að vissulega þá bara byggðu allar þessar fjárhagslegu forsendur á einungis þeim gögnum sem voru fyrirliggjandi þegar að það verið að kanna þessar sviðsmyndir. Og þá núverandi gjaldskrá Þjóðskjalasafns, en ég meina allir helstu hagsmunaaðilar, allt frá samtökum héraðsskjalasöfn og til Þjóðskjalavarðar hafa flaggað því að það bara þurfi að vanda virkilega þurfi að vanda betur til verka, en einnig bara að Þjóðskjalavörður sagði sjálfur náttúrulega að sjálfsögðu þurfi að endurskoða gjaldskrána þegar að næst stærsta safn landsins bankar á dyrnar. Ég meina það til dæmis eitthvað sem við erum ekkert búin að skoða hvernig þær breytingar myndu hafa, hver það sparnaðurinn raun og veru. Þetta bara svona grunnatriði sem ættu að vera fyrir hendi þegar við förum í jafn stóra ákvörðun og það að leggja niður næst stærsta safn landsins. Og það mér finnst svo ótrúlega ófaglegt að það skuli ekki vera vilji til þess að hafa allar þessar upplýsingar fyrir hendi, ef ekki bara þess að hafa vaðið fyrir neðan sig. Og ég menn það hefur verið nefnt, þú veist, til dæmis önnur bara svona forsenda þessa sem var nefnd í dag, forsenda sparnaðarins var að það standi til að við myndum spara okkur það að byggja 5 milljóna króna hús fyrir Borgarskjalasafn, en ég meina sú bara hugmynd hefur ekki einu sinni komið til umræðu hér í borgarstjórn. Það ekki einu sinni búið að tala það hér fyrir innan að fara að byggja slíkt hús fyrir 5 milljarða króna. Þannig að þetta eitthvað með alls konar svona forsendur sem eru kannski svolítið svona tekna saman út frá eitthvað svona hugmyndum sem hafa kannski ekkert endilega hlotið formlegan bakgrunn, formlega ígrunduð. Þannig að svo bara annað sem ég þykir líka vera bara dæmigert fyrir viðhorfið sem maður sér hér í þessu máli. Og það bara það að eftir borgarráðsfundinn voru upplýsingafulltrúarnir strax látnir senda út fréttatilkynningu að það væri búið að taka ákvörðun að leggja niður Borgarskjalasafn eins og þessi fundur hér og þessi umræða hér og þessa tillögur, þetta sé allt bara til skrauts. Þú veist, eins og við í minnihlutanum sem kusum á móti þessu í borgarráði og þar með kom þetta hingað á borð til okkar í þessa lýðræðislega svo hér getur farið fram lýðræðislega umræða fyrir opnum dyrum. En það átti náttúrulega ekki að vera, við skulum bara taka það fram. Það átti bara að afgreiða þetta inn í borgarráði. Við kusum á móti og hér þetta komið, en ég meina, svo þetta bara allt gert að engu í þessum fréttatilkynningum. Hvað segir það manni? Ég meina, hvernig á maður að túlka það sem bara fulltrúi minnihlutans það hver viðhorf meirihlutans til okkar starfa hér? Og ég meina, það verið svolítið tilfinningin í öllu þessu sem að fólk hérna búin að vera að nefna. Að það bara tekin einhver ákvörðun út frá einhver forsendum sem eru voðalega einhliða og það bara ljóst mál. Og út frá því settar eitthvað svona tölur sem sparnað sem náttúrulega settar með miklum fyrirvörum og svo bara afgreiða þennan niðurskurð bara hérna bak við luktar dyr. Þetta virkilega pólitísk ákvörðun eins og hefur margoft komið hérna fram, máli fyrir borgarfulltrúa.
Og það á bara einhvern veginn að kynna þetta fyrir sko borgarfulltrúum í borgaráði sko hvað, við fáum gögnin hvað 2 dögum fyrir borgarráðsfundina, skilji. Það bara svo ótrúlega mikilvægt að taka svona stóra ákvarðanir að það sé vandandi verka og það sé líka reynt að finna og afla og gera allt sem hægt til þess að tryggja sér sátt þetta, sem það augljóslega ekki. Það bara engin sátt þessa ákvörðun. Af hverju ekki vilji til þess að bara hægja þess á, skoða þessar forsendur og bara þar með vinna í átt að sátt. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu og næst tekur til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarbúar. Borgarskjalasafn Reykjavíkur varðveitir stærsta heimildasafnið sögu Reykjavíkurborgar sem spannar yfir 250 ár. Það var árið 1954 sem samþykkt var að stofna Skjalasafn Reykjavíkur eins og það hét þá. Það er hægt að sækja skráðar upplýsingar ákvarðanir yfirstjórna og sagnfræðilegar staðreyndir. Ég hef tekið saman ýmsar myndir úr eldri dagblöðum sem sýna frá fjölmörgum málefnum sem Borgarskjalasafn hefur tekið upp til umfjöllunar, annaðhvort ein eða með öðrum. Hér má sjá þegar sýningin hinsegin daga í myndum og skjölum var auglýst. Myndin fengin úr blaðinu Hinsegin dagar í Reykjavík frá ágúst 2012 og þar stendur meðal annars með leyfi forseta: Saga okkar ekki bara varðveitt í orðum, heldur líka í myndum og stundum segir lítil mynd miklu meira en nokkur orð geta gert. Tilvitnun lýkur. Þarna var verið að auglýsa sýningu sem var í Ráðhúsi Reykjavíkur, sem var haldin af Mannréttindaskrifstofu Reykjavíkurborgar og sjá má að skjöl koma víða að, meðal annars frá Borgarskjalasafni. Gögn varpa ljós á söguna og hjálpa okkur að staðsetja okkur innan hennar og ég ætla að segja að ég mjög fegin að neðri 2 orðin sem sjást þarna á glærunni úr eldri blaðklippu sé ekki viðhöfð lengur, að það sé ekki talin ásettanleg orð sem ég ætla ekki að hafa hérna eftir. Nú, eins og við vitum þá Borgarskjalasafn miðstöð heimilda Reykjavík og Reykvíkinga og hefur í gegnum tíðina óskað eftir allskyns gögnum sem varpa frekari ljósi á líf borgarbúa. Líkt að sjá maður í blaðinu sem heitir Listin að lifa frá 2007, þar meðal annars óskað eftir sendibréfum, dagbókum og endurminningum. Og þannig hefur Borgarskjalasafn haldið utan gögnin svo úr verði saga, líkt og fjallað í lesbók Morgunblaðsins frá árinu 1999. Og ástæðan fyrir því að ég get verið að fjalla þetta allt hér vegna þess að búið að taka gögnin saman. Þau aðgengileg á einum stað sem gera mér kleift að nálgast upplýsingar með auðveldum hætti og birta hér til umfjöllunar. Ég fór að skoða eldri dagblöð og leitaði þar inn á tímarit.is, en slíkt hefur sýnt hvað það gagnlegt og gaman að haldið sé utan upplýsingar dagblaða á einum stað. Það hafa upplýsingar svo aðgengilegar hjálpa okkur að kynna okkur málin og umræðuna og hvað hefur verið áberandi hverju sinni. Eins og má sjá hér með áherslu á heilsu. Hérna kemur fram í Morgunblaðinu frá 2003 að Skjalasöfn landsins opni hús sín fyrir gestum og gangandi þegar norræni skjaladagurinn haldinn hátíðlegur. Þarna voru söfnin að beina sjónum að efni sem fólk væri sjaldan að tengja við slíkar stofnanir, þar að segja líkamannum, heilsunni og íþróttum. Og yfirskriftin var heilsu haldið til haga. Þarna voru Þjóðskjalasafn Íslands, Borgarskjalasafn Reykjavíkur og Héraðsskjalasöfn landsins að taka höndum saman með öfluga dagskrá og umfjöllun. Og svo það ástin. Árið 1994 leitaði Borgarskjalasafn Reykjavíkur eftir einkaskjölum í víðtækri merkingu til að nota til sýningar á 50 ára lýðveldisafmælinu. Og þarna kemur fram að safninu þætti fengur í einkabréfum, heimilisbókhaldi, dagbókum, stílabókum, bíóprógramum og jólakortum, svo dæmi sé nefnt. Þarna var ætlunin að halda 2 sýningar Reykjavík og Reykvíkinga lýðveldisárið 1944.
og með sýningu einkaskjala var ætlunin að varpa ljós á daglegt líf og venjur bæjarbúa. Og eins og við vitum þá varðveisla gagna mikilvæg, getur dregið upp sögu af borginni, hvernig hún var og hvernig hún hefur byggst upp, hvað hefur breyst og hvað ekki. Og þarna sjáum við hver saga borgarinnar var og hvernig hún hefur þróast. Slíkt getum við ekki vita nema með því að safna gögnum og miðla þeim og líta til þeirra. Hér má sjá umfjöllun frá fæðingarári mínu árinu 1992, umfjöllun í Alþýðublaðinu þegar Borgarskjalasafn Reykjavíkur, ljósmyndasafn borgarinnar og Verslunarmannafélag Reykjavíkur opnuðu sýningu. Sýningu sem leitaðist við að rekja þróun verslunar í borginni frá upphafi hennar til nútímans með skjölum, ljósmyndum og öðrum gögnum. Það mjög áhugavert að skoða þetta allt saman. Nú og málefni barna í borginni. Hér má sjá þegar leitað var eftir skjölum tengdum börnum og unglingum. Borgarskjalasafn Reykjavíkur var þarna árið 2000 að vinna undirbúningi sýningar börn og unglinga í Reykjavík á 20. öldinni. Og til þess að auka fjölbreytni sýningarinnar þá óskaði safnið eftir að fá til varðveislu eða láni frá almenningi alls kyns skjöl og gögn frá börnum og unglingum eða skjöl tengd þeim. Við sjáum að safnið hefur komið víða að og þegar að Knattspyrnufélag Víkings var að óska eftir gögnum árið 2008 þar sem að stjórn félagsins ákvað að halda myndarlega upp á 100 ára afmæli félagsins þá var fyrirhugað að sýna ýmsa muni. Og þarna tekið fram að Borgarskjalasafn hafi nú þegar í sinni vörslu talsvert magnheimilda sögu Víkings en að kalla væri eftir enn frekari gögnum fyrir afmælishátíðana. Og þá kem ég að þessu. Allt sem ég fjallaði hér að ofan eru dæmi sögu Reykvíkinga og borgarbúa og þetta hið svokallaða minni Reykjavíkur. Félagi Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur farið vel yfir athugasemdir en hér ætla ég að enda á þessum spurningum. Hvað verður varðveislu, nútíðar og framtíðar sögu borgarinnar? Fyrir sagnfræðinga og Reykvíkinga framtíðarinnar, hvers konar menningaborg varðveitir ekki sína eigin sögu? Hvernig að halda utan öll þau gögn, miðla þeim, safna þeim, halda utan þau með niðurlagningu Borgarskjalasafns? Við sósíalistar mótmælum heils hugar þeim áformum að leggja niður Borgarskjalasafn í núverandi mynd og tökum undir ályktanir sem hafa verið sendar víð úr samfélaginu og mótmælum þessum áformum. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Það Stefán Pálsson, gjör svo vel. Forseti, ég vil þakka borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörtudóttur kærlega fyrir frábæra ræðu sem að var þó að við séum nú búin að ræða þetta mál nokkuð lengi hér í dag. Eiginlega fyrsta ræðan sem fjallaði skjalasafnið sem skjalasafn. Verkefni þess, af hverju við eigum að vera stolt af því, af hverju þetta er mikilvægt og þetta var bara góð veruleika binding fyrir umræðu sem hefur snúist meira það hver bókaði hvað við einhverja skýrslu á einhverjum undirbúningsstigum eða hvaða leynd var á einhverjum pappírum hvenar. Og mér langar til að spyrja borgarfulltrúan í ljósi þess að í gegnum tíðina þá hefur Borgarskjalasafn tekið til sín og meira að segja haft frumkvæði af því að fá til sín einkaskjalasöfn frá einstaklingum, frá félagasamtökum, frá fyrirtækjum, hvort að borgarfulltrúin sé ekki sammála mér í því að því fylgi ábyrgð. Því fylgir alltaf ábyrgð að taka við gjöfum og enn meiri jafnvel ef maður hafði sjálfur frumkvæði að því að þær væru færðar. Við getum tekið dæmi ef að Listasafn Reykjavíkur tæki upp á því að skella hluta af listaverkagjöf til Listasafns Íslands og einhver fær að hnýta í það, að þá væri það ekki vantraust á Listasafn Íslands. En hvort að borgarfulltrúi sé ekki sammála mér í þessu að það er ábyrgð sem að fylgir því að taka við hlutum viðkvæmum persónulegum gögnum frá borgarbúum, frá félagasamtökum og fleiri slíkum aðilum.
Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og svara þá og andsvari Sanna Magdalena Mörtudóttir, gjörðu svo vel. Forseti, já, ég þakka fyrir þessa spurningu. Það einmitt mikil ábyrgð að vera að taka við þessu gögnum og eins og við höfum heyrt að þá eru þau sem hafa verið með enga skjalasöfnin þarna hafa áhyggjur bara af framtíðinni sem mjög skiljanlegt og mér finnst eins og einmitt í allri umræðinni eins og borgarfulltrúi Stefán Pálsson bendir hérna réttilega á að umræðan í dag hafi dálítið svona einskorast við einhverju svona valkostagreiningu þar sem það ekki verið að setja í rauninni þessa sögu alla inn í heildarsamhengið og hvernig við sjáum fram á að framtíð bara borgarinnar verði þegar við erum ekki að taka tillit til allra þessar þáttar sem voru fjallaðir þarna í tekin dæmi úr með skjáskotum úr blaðagreinum. Þannig að jú, þetta er mikil ábyrgð og ég hef einmitt bara áhyggjur af því hvernig við ætlum að vera að miðla öllum þessum þáttum jafn sterkt ef að af þessari tillögu borgarstjóra verður niðurlagningu safnsins og bara svona hef áhyggjur af því hvernig við ætlum að halda utan allt þetta fjölbreytta starf sem að Borgarskjalasafn hefur verið að sinna. Borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvaraður sinni Stefán Pálsson, gjörðu svo vel. Forseti, ég þakka borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörtudóttur fyrir svarið og er mjög ánægður með að við séum svona samstíga í þessu máli og ég velti þá kannski fyrir mér í kjölfarið hvort að hún sé ekki líka sammála mér í því að það skjóti dálítið skökku við í þessari umræðu hér í dag. Þar sem er svona ítrekað rætt það að það sé ekki þessi lagaskylda, það séu heimild fyrir sveitarfélög að henda verkefninu í fangið á Þjóðskjalasafninu, að það sé ekkert tekið á því að engu að síður að þá er stefna Þjóðskjalasafnsins og stefna þjóðskjalavarðar sem að hefur verið ítrekkuð meðal annars í tengslum við umræður þetta mál, að hið æskilegasta form sé það að héraðsskjalasöfn séu áfram rekin í héraði. Þjóðskjalasafn hefur svona litið á sig sem móðursafn á sama hátt og Listasafn Íslands gerir gagnvart listarhlutanum, eins og Þjóðminjasafnið gerir gagnvart minjavörslunni, þar sem það er alltaf ljóst að Þjóðminjasafnið mun stíga inn í ef að sveitarfélag þrýtur örendi eða ef að einhverjar minjar liggja undir skemmdum en að hið æskilega ástand sé samt sem áður að það sé safnrekstur í héraði. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvaraður sinni Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, já, eins og ég les umsagnirnar sem hafa verið að berast til okkar og ályktanir að þá einmitt er allt sem að öskra á okkur að halda þessu heima í héraði og við erum einmitt ekki með svona framtíðarsýn hvernig þetta muni yfirfærast til Þjóðskjalasafns Íslands og nýja heildarsýn einmitt öll verkefnin og það er einmitt mikið talað þetta sé ekki löggilt í rauninni að það er hellingur sem við erum að gera sem að er ekki, sem við erum að gera en þurfum ekki að gera samkvæmt lögum en auðvitað bara gerum við það því að við viljum gera það sem Reykjavíkurborg og þetta er eitt af því sem að ég tel að ég að vera hér áfram í héraði og tek heils hugar undir það sem að borgarfulltrúi Stefán Pálsson kom hérna inn á. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvarar þá andsvörum lokið undir þessum lið. Næstu tekur til máls Helgi Ás Gretarsson. Þarna ertu, gerð svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil bara byrja á því að þakka hérna fyrir yfirferð Sönnu Magdalenu sem var að varpa ljósið á þessar myndir og líka framlags Stefáns Pálssonar, borgarfulltrúa. Ég kem að sumu leyti hérna upp í pontu sem gamall fræðimaður þar sem maður þurfti að grúska mikið og þurfti að fá aðgang að skjalasöfnum til þess að afla upplýsinga söguna og varpa ljósið þá ákveðin atriði. Þannig ég tel að þessi starfsemi sé mikilvæg og ég er svo sem ekki orðið var við það að það sé ágreiningur það. Og get tekið undir að menningararfleifð svona skjalasafna er töluverð og að Reykjavíkurborg hefur starfað þetta ansi langan tíma. Aðalatriði sem ég vildi kannski koma hér á framfæri núna er reynsla mín af því að trúa því
sem að sérfræðingar bera á borð og að taka því öllu sem sagt án gagnrýni. Vegna þess að það er mikil hætta sko fyrir stjórnmálamenn að nýta það sem kallast sérfræðingavald til þess að búa til trúverðugleika, til þess að móta framtíðina fyrir samfélagið. Það sem kom mér á óvart við það að kynna mér þetta málefni var fyrst og fremst það að þó að sé margt ágætt í skýrslu KPMG þá tel ég vissa aðferðarfræðilega ágalla í henni og að það sé fyllsta ástæða til þess að gjalda varhug við stefnumótun á þessu stigi málsins hvert skuli framhaldi vera. Einnig tel ég það vera óskynsamlega ráðstöfum yfir þær upplýsingar sem liggja núna fyrir að borgin án þess að það sé komin samningu við ríkið framhaldið eða einhvers konar samningsdrög skuli bara segja það hreint út núna við stefnum að því að loka borgarskjalasafninu. Ef við tökum aðeins fyrir aðferðarfræði KPMG, það sem að maður var erfitt með að sjá nákvæmlega forsenduna fyrir útreikningum á kostnaðinum, en þó fyrst og fremst þeirri forsendu varðandi það sem kallast valkostur 1 og 2, að það eigi að reisa hér á kostnað skattgreiðenda í Reykjavík 5 milljarða byggingu fyrir skjalasafn. Mér finnst þetta að vera svo undarleg forsenda í ljósi þess að kostnaðurinn að því að reka borgarskjalasafn 2021, hann var 168 milljónir samtals, þar af var launakostnaður 96 milljónir og kostnaður vegna húsaleigu sem að nota bene borgin fékk í sin eigin vasa var 55 milljónir. Það kemur líka komið fram að margt í rekstri borgarskjalasafnsins getur skýrst af því að það sé skortur á fullnægjandi fjárframlögum. Þannig að þegar þú horfir á heildarmyndina þá er bara svo flókið að geta sætt sig við þá forsendu að það séu bara þessi 3 valkostir og þessi 2 valkostinir feli það líka í sér fyrir utan byggingakostnaðinn að launatengd gjöld hækki til dæmis varðandi það ef borgin heldur áfram að reka þetta upp í 1278 milljónir samtals á næstu 7 árum og svo liður 2 1065 milljónir en ef að þriðja leiðin er valin þá er það bara 517 milljónir. Asinn við þetta mál og sömuleyti lendi sem hér hefur líka verið lýst gerir það líka verkum að full ástæða líka með tilliti til sögunar er að vera að fara yfir þetta mál á ákveðinni tortryggni eða gagnrýni og þá er enginn hafinn yfir þá gagnrýni. Vegna þess að ég veit ekki betur en að það sé fullt leyfi til þess að líka rýna með gagnrýnum hætti í starf sérfræðinga. Vegna þess að það er eftir atvikum við sem erum í stjórnmálunum sem berum ábyrgð á því hvernig við ætlum að ráðstafa hagsmunum skattgreiðenda og hvernig við sjáum framtíðina fyrir okkur. Bara varðandi aðferðarfræðina aðeins í skýrslunum vegna þess að Skúli Helgason borgarfulltrúi hann las hérna upp og ég ætla að fá að með leyfi forseta að lesa aftur aðeins upp þann texta sem mér fannst vera mjög sérstakur eða svona með tilliti til gagnrýni á borgarskjalasafnið en hann er svo hljóðandi. Skortur á að borgarskjalasafnið fylgja öðrum söfnum eða sviðum borgarinnar við innleiðingu nútíma starfshátta. En safnið hefur kosið sjálft að standa einhverju leið utan við heildarstefnu borgarinnar. Og svo er talið upp, með leyfi forseta, innleiðingu þjónustustefnu, stefnumörkun í loftslagsmálum, jafnréttisáætlun, kynjaða fjárhagsáætlunargerð og fleira. Og svo er haldið áfram að tala hérna við veðmál borgarskjalasafns og fleira. Ég veit ekki betur af reynslu af notkun af vef Reykjavíkurborgar sjálfs að hann hefur til dæmis oft annarkvort legið niðri vegna mikils álags þegar engin þjónusta vegna snjómoksturs og fleira að slíkt getur komið upp og það getur þá verið fullkomlega eðlilegar skýringar á þessu varðandi borgarskjalasafnið. Nú ætla ég ekki að gera þetta í einhverju aðalatriði. Það einu sem ég tel vera bitastætt
í þessu máli að þessu stigi málsins óþarft að binda okkur við eina lausn. Við höfum ekki nægar upplýsingar og fullnægjandi gögn til þess að binda okkur við þá stefnumótun að leggja eigi Borgarskjalasafnið niður. Það eru aðrir valkostir sem í lok dags gætu verið hagfelldari fyrir borgina ásamt því að gætt sé að þessari mikilvægu þjónustu og þessu menningar hlutverki sem að skjalasafn af þessu tagi Bendi ég hérna líka á fréttatilkynningu frá 3. mars 2023 frá menningar- og viðskiptaráðuneytinu, það sem einmitt verið að velta vöngum yfir framtíð skjalasafna og rafræna langtímavörslu skjala. Vegna þess að það getur vel verið að sá valkostur sem verið að leggja upp með sé hagfelldustur fyrir skattgreiðendur. Ég vil alls ekkert útiloka það. Mér finnst bara vinnubrögðin við að komast að þeirri niðurstöðu vera þess eðlis að ég get ekki treyst niðurstöðinni og ég tel það vera óskynsamlega ráðstöfun hjá borgarstjórn eins og tillagan gengur hér út af hálfu borgarstjóra að samþykkja þessa leið 3. Þess vegna tel ég að sú leið sem við í minnihlutanum samtals með okkur Sjálfstæðisflokknum sem oddviti Sjálfstæðisflokkin hér í borgarstjórn, Hildur Björnsdóttir gerði grein fyrir, sé heppilegri þar sem að nálgunin aðeins opnari. Vegna þess að það mjög sérstakt. Þegar annað stærsta skjalasafn landsins á að vera lagt niður, að sá sem að reka það, ætla að leita á náðir ríkisins og það ekkert búið að semja hvernig tilfærslan eigi að vera. Ekki neitt. Það einfaldlega óvissa. Ég hefði talið það vera skynsamlegri aðferðafræði að upplýsingar þessi atriði lægju fyrir svo að það væri hægt að taka afstöðu til skýrra valkosta. Ágæta borgarstjórn, ég ætla ekki að hafa þetta lengra nema aðeins að minna á bara út af svona hæfilegri fyrirvara á skýrslum sérfræðinga vegna þess að ég man það þegar ég byrjaði hérna í haust og var í skóla- og frístundaráði og það voru 3 sviðsmyndagreiningar fyrir skólahverfin í Laugardal og við fengum sérfræðinga sem hefðu samin skýrslur og þetta hafi verið að velkjast í kerfinu í töluverðan tíma. Og það var engin tímaáætlun. Og svo var spurt á ráðsundi, það kom fram, efnislega fram, þegar sérfræðingur var spurður kostnaðaráætlunina og viðkomandi svaraði, það 100% óvissa allar þær 3 leiðir sem hér boðið upp á. Og ég verð bara að segja það að efnislega getur vel verið að það sem verið að leggja hérna upp með sé skynsamlegt og hagfelldast. Ég vil alls ekki útiloka það. En með við aðferðafræðina og nálgunum við að komast að þessari niðurstöðu, þá hef ég það miklar efasemdir að ég tel tillögu okkar annars vegar að vísa þessu frá, hins vegar eins og í minnihlutunum að hafa þetta opnara, sé skynsamlegri nálgun á þessu stigi málsins. Borgarfulltrúinn hefur lokið ræðu sinni og tekur þá til máls öðru sinni Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar bara að nota núna síðustu mínúturnar til þess að skerpa nokkur atriðum sem að svona sitja eftir í huga mínum eftir daginn. Og fyrst langar mig aðeins að tjá mig þennan meinta leka sem að borgarstjóri og fleiri hafa komið hér að. Það að segja skýrsla KPMG úr borgarráði og tíma var haldið að ég, oddviti Flokks fólksins, hafi lekið henni en það náttúrulega eins og vitað ekki rétt. En
Það hefur líka verið sagt og meðal annars að borgarfulltrúa Einari Þorsteinsinni að skýrslan var undir höndum, fleiri höndum heldur en okkar bara í borgarráði. Þannig að þetta hafa fleiri geta sendið þessa skýrslu til fjölmiðla heldur en einhver í borgarráði. Hins vegar hugsaði ég á leiðinni heim þegar ég heyrði fréttur þetta mál á RÚV að það hefur spurst frá borgarráði að málunum að fresta því að gátu þær upplýsingar hvergi komið en frá borgarráði. Þannig að það kannski liggur í loftinu. En síðan að því að borgarstjóri kom inn á að borgarskjalavörður hefði skrifað undir samning við danska NEA-samlagið, sem danskara borgarskjalasafna, án þess að máli væri lagt fyrir borgarráð. Ég heyrði þetta fyrir í dag og ég fór svona aðeins að skoða þetta og þá vil ég bara nefna það að þessi samningur var undirritaður réttilega en með vitund og samþykki vitneskju sviðsstjóra þjónustu og nýsköpunarsviðs og máli var síðan lagt allt undir á fundi mannréttinda nýsköpunar og lýðræðisráðs. Því að mér fannst eins og borgarstjóri væri að svona bæta við gagnrýni á borgarskjalavörðum að hún hefði skrifað upp undir þennan samning án þess að fá leyfi til þess en það var ekki svo það sé bara alveg á hreinu því að mér er verið að tína allt til á borgarskjalavörð og ég velti þessna fyrir mér verið að leggja safnið niður vegna þess að borgarskjalavörður ómögulegur og henni fundi allt í foráttu eða það vegna sparnaðar. Mér finnst þetta flækast mjög mikið fyrir mér þar sem að skýrslan fræga KPMG gengur svo mikið út á þessa ávirðingar og okkur í veröldinni ef á að leggja niður safn til að spara okkur þarf að tæta niður borgarskjalavörð í leiðinni. Þetta það sem hefur valdið mér mjög miklu ruglingi í þessu máli og gert það verkum að maður fullur vantrausts. Þannig að eftir situr líka að svo staðreynd að starfshópurinn sem ræðir fékk ekki að sjá endanleg drög eftir því sem ég kemst næst og borgarskjalavörður sá þessi drög af skýrslu viku fyrir jól, skilst mér hafa verið kölluð fyrir stafræna ráðið, spurninga. En síðan gerir maður náttúrulega einfaldlega ekki svona öðru sem að ræða vel við innviðina. Starfsfólkið, fá allar upplýsingar, hafa þau með í ráðum, vinna þetta með fólkinu. Það náttúrulega segir sig sjálft að þetta risamál og hér erum við líka bara að hugsa hvernig hvað verður allt þetta eins og réttilega hefur verið komið inn á hér af fyrru ræðufólki sem voru allar síðustu ræður mjög góðar. Að þarna eru verðmæti sem að við vitum í raun ekkert nákvæmlega hvað verður Þannig að byrja þarf á að rannsaka það, hverju vil taka við þessu, hvað segir ríkið, hvað segir menntamálaráðherra áður en að við förum að skella í lás. Þannig að það sannarlega byrjað á kolröngum enda og það það sem líka ruglar okkur í rýminu af hverju liggur svona mikið á. Það mætti halda að það væri bara einhver pestarn í gangið eitthvað, þyrfti bara að einangra allt og skella í lásið fyrsta því að þetta í rauninni mjög óeðlilegar aðfarir. Mér langar líka að leiðrétta það sem kom hérna fram hjá borgarfulltrúa fyrir í dag að það var eitthvað vantraust á þjóðskjalasafn. Það náttúrulega akkurat ekkert slíkt í gangi, það hefur enginn tjáð sig slíkt vantraust að þjóðskjalasafn geti ekki tekið við sér starfsemi. Maður veit ekkert það hér og nú, en hins vegar held ég að starfsfólk þjóðskjalasafn séu bara hreinlega í losti yfir þessu sem að gerast hérna. Og í fréttum þar sem þjóðskjalavörður tjáir sig að hún bara spyr, ég meina það þarf fjármagn. Þetta ekkert eins og einhver redding að því að rúlla bara öllu þarna yfir og allt sé orðið gott. Þetta ekki svo einfalt. Þannig að þessi bæði söfn starfsfólk þeirra held ég að séu bara í miklu uppnámi og það skilur þetta enginn. Þannig að ég bara mjög ánægð með að taka þátt í þessari tillögu minnihlutans. Hún mjög skynsum og eðlileg og það í rauninni mjög sérkennilegt ef að meirihlutin ekki tilbúin til þess að taka henni núna og við vorum að tala traust og samstarf og nú virkilega ástæða til að vinna saman að þessu mikilvæga máli. Takk. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og síðastur á mælendaskrá og lokar þessari umræðu Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir þessa umræðu sem að miklu leyti hefur
allavega skýrt það að hér er verið að fjalla sviðsmyndir þar sem er verið að reyna að kortleggja framtíðina og í þeim birtist gríðarleg þörf fyrir framtíða fjárfestingu, annars vegar í stafrænum innviðum og hins vegar í húsnæðismálum vegna geymslupláss. Hér hefur verið kallað eftir því að það sé ekki hægt að marka þá stefnu að taka upp viðræður við þjóðskjalasafn fyrir en þeim viðræðum er lokið. Ég held að það sé ekki skynsamlegt. Ég held að við eigum að stíga þetta skref núna, það er stefnumarkandi, en það er ekki dramatískara en svo að sviðsmyndi gerir ráð fyrir óbreyttri starfsemi í 4 ár. Hér er talað eins og að sé eitthvað í óvissu hvað verður gögnin eða jafnvel hvort að Borgarskjalasafn opna á morgun. Auðvitað gera það og gögnin verða bara á sínum stað. Það sem við erum að fjalla hér er kjarni málsins snýst framtíðagögn, þau gögn sem er að verða til út í starfsemi borgarinnar, í skólunum og í því sem við fáum aðsend. Og þannig að ég held að það sé engin spurning eftir þessa umræðu að það er skynsamlegt að stíga þetta skref og marka stefnuna. Og ég vonast til þess að það skapist meiri sátt það hér í borgarstjórn þegar að myndin skýrist og við tökum frekari skref þetta. Mér langar aðeins til þess að fjalla það sem er talað hér af hálfu borgarfulltrúa Helga Áss Grétarssyni sem útboðlunar áætlanir húsnæðisuppbyggingu. Þetta nefnilega þær forsendur sem koma inn í þetta mat frá Borgarskjalasafninu sjálfu. Og ég get alveg tekið undir það að manni vext þetta í augum. Yfir 5.000 fermetrar að stóru hluti í geymslum. Og þetta þrátt fyrir það, við lögðum þær línur 2017 endanlega, vorum búin að ræða það mjög oft að fara eins mikið og hægt væri yfir í stafræna umbreytingu. Það deila með ykkur smá frústrasjónsögum. Reykjavíkurborg var fyrsta stjórnvald á Íslandi sem tók upp rafræna reikninga. Það var engan síður ákveðið og það línulagðar af Borgarskjalasafninu að prenta alltaf út apríl og nóvember. Tugir þúsunda reikninga til varðveislu í hillum. Mjög margir metrar af reikningum til þess að hafa sýnishorn af þeim á pappír. Þessu hefur verið hægt núna sem betur fer, en eitt dæmið af því hvernig í okkar stafræna umhverfi geta hlaðist upp hillumetrarnir. Annað dæmi sem mjög konkrét og praktískt Mentor. Þar hafa verið ráðagerðir að prenta út úr Mentor 30 síður fyrir hvert barn og hverju misseri. Í staðinn fyrir að varðveita þetta bara rafrænt. 30 síður fyrir hvert barn á hverju misseri eru 60 síður fyrir hvert barn á hverjum vetri, 600 síður fyrir hvert barn í gegnum þess skólagöngu, útprentað í hillum, yfir 9 milljón síður fyrir þau 15.250 börn sem í skólakerfinu núna. Þetta ekki skynsamlegt. Og ég held að það sé frammi fyrir svona framtíðar þörfum og óskum sem við hljótum öll að staldra við. Ég held við verðum að varðveita Mentor tryggilega á rafrænan hátt og ég held við gerum það best í einhvers konar sameiningu. Í því felst ekki svo hugsun að það dugi að hafa bara eitthvað eitt afrit á einum stað. Í samfélaginu þegar við erum að varðveita mikið rafrænt þurfum við örugglega að vera með varaafrit á öðrum stað, taka með af náttúruhamförum og alls konar. Ég átta mig á því að þetta getur verið kostnaðarsamt og þetta eru mikilvægir innviðir til framtíðar fyrir samfélagið allt. En ég bara þeirrar sannfæringar að það sé ekki skynsamlegasta leiðin að halda okkur við það að það þurfa að byggja þetta sérstaklega upp fyrir borgina því að rafrænir reikningar og upplýsingar úr skólakerfinu sameiginlegt fyrir allt og ekki allt saman nátengt við fræðastörf, sýningahald eða ýmislegt af því sem hér hefur verið nefnt.
Þetta líka bara hápraktískt mál, snýst áætlanagerð, snýst hvað við eigum mikla peninga til þess að byggja geymslur og hvað við ætlum að ráðstafa í stafræna varðveislu. Þannig að ég held að við séum að velja hér skynsamlegustu leiðina til að stíga næstu skref. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Það Ragnhildur Alda María Viljánsdóttir, gjörðu svo vel. Já, ég ætla svo sem ekki að fara mikið út í það sem maður nefndi annað en að nefna það að mér þykir áhugavert að bankar passa sig alltaf að prenta allt út af ástæðu sko. Hitt það sem ég vildi fá að spyrja og fá svar við sem af hverju upplýsingafulltrúar borgarinnar voru látið tilkynna að það væri búið að taka ákvörðun að leggja niður Borgarskjalasafn þrátt fyrir að slíkt væri augljóslega ekki búið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, það sem borgarfulltrúinn væntanlega að vísa til var að það lá fyrir áætlun að halda starfsmannafund með Borgarskjalasafni áður en að fundagerð borgarráðs væri tilbúin til þess að starfsfólk Borgarskjalasafns þyrfti ekki að lesa það í fréttunum að slíkar tillögur væru á borðinu. Aðkoma upplýsingafulltrúa sem að borgarfulltrúi nefnir lítur bara að því að eftir hvern borgarráðsfund að þá eru birtar fréttir á heimasíðu borgarinnar þær ákvarðanir sem að teknar eru á viðkomandi borgarráðsfundum. Borgarstjóri hefur lokið við að veita ansvar og svara það, veiti það ansvar öðru sinni. Ragnhildur Alda María Viljánsdóttir. Nei, ég ekki að tala þennan fund sem þú vísar í. Ég að tala fréttatilkynningu sem að má meðal annars sjá á Facebook síðu Reykjavíkurborgar sem að birt var bara strax eftir fimmtudagsfund borgarráðs í síðustu viku þar sem tilkynnt var að Borgarskjalasafn yrði lagt niður og það hefði verið samþykkt þrátt fyrir að þessu hefði verið frestað hingað. Þannig að vísað hingað. Þannig að það sem ég raun og veru fá að vita að hvernig stendur á því að þetta ekki fyrsta sinn sem þetta gerist sko, sem ég hef séð fréttatilkynningar eða slíkt. Þannig að hvernig stendur á því að það sé verið að tilkynna slíkt þrátt fyrir og það sé orða með þessu hætti þrátt fyrir að ljóst mál að borgarstjórnarfundi tekin á endanleg ákvörðun, jafnvel þótt að þið meirihluti náttúrulega ráðið ýmsu einhlega. Ég get alveg sýnt ykkur skjáskot. Borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, fréttin sem hér verið að vísa til frá miðvikudeginum 5. mars fjallar að samþykkt borgarráðs en tekur jafnframt fram með leyfi forseta málið fer til endanlegrar afgreiðslu í borgarstjórn á þriðjudaginn í næstu setningu. Þannig að ég sé að því vel til haga haldið. Þannig gildur allar tillögur sem afgreiddar eru í ágreiningi í borgarráði að þó þær séu samþykktar þar þá koma þær til endanlegrar afgreiðslu í borgarstjórn. Borgarstjóri hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Það rétt að árétta og forseti vill árétta að undir venjulegum kringumstæðum þá hefði þessi umræða öll verið undir fundargerð borgarráðs. Af því að hér mál að ræða sem að kemur úr borgarráði og vísað vegna þess að það klárað í ágreiningi í borgarráði. Þannig, en þar sem að þegar mál eru undir borgarráði, mál eru á dagskrá undir fundargerðum borgarráðs hér í dagskrá borgarstjórnar, að þá umræðutíminn miklu styttri og þess vegna var þessari umræðu kippt upp í dagskrána eins og við höfum verið að fara í gegnum þetta hér í dag. Bara þannig að allir séu með það á hreinu. Við erum búin að fá nokkrar tillögur inn. Forseti ætlar að gera 2 mínútna hlé áður en við göngum til atkvæða það.
Fundi er framhaldið hér í borgarstjórn þriðjudaginn 7. mars og við erum komin að atkvæðagreiðslu í máli 3 á dagskrá borgarstjórnar í dag sem er tillaga framtíðar högun á starfsemi Borgarskjalasafns. Og það hefur má ég sjá? Já, Marta, ætlaðir þú að vera með stutt athugasemd? Gjörðu svo vel, taka til máls undir fundarsköp, gjörðu svo vel. Má gjarnan gera það á stól bara en en fyrst út komin á svona mikla ferð þá bara kemur greinilega upp, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég kem hér upp fyrir hönd minnihlutans með óskum það að það fari fram nafnakall tillögu borgarstjóra framtíðar högun á starfsemi Borgarskjalasafns. Takk fyrir það, það er sjálfsagt að verða við því. Fyrir liggur hér hjá okkur í rauninni 3 atkvæðagreiðslur. Það er Nei, það er bara verið að óska eftir tillögu sem fyrir liggur, Alessandra. Við vorum alveg með það á hreinu, það kom alveg skýrt fram í máli borgarfulltrúans. Það var tillaga borgarstjóra sem var óskað eftir að vera með nafnakall í. Er það ekki alveg 100% borgarfulltrúi Marta? Já. Fyrir fundinum liggur hins vegar ein frávísunartillaga sem við munum bera upp fyrst. Síðan liggur hér fyrir breytingartillaga Sjálfstæðisflokks, Sósíalistaflokks Íslands, Vinstri grænna og Flokk fólksins og tillögu meirihluta framtíðar högun á starfsemi Borgarskjalasafns. Þið hefðu öll fengið þessa tillögu senda og borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir las hana hér upp, þannig að forseti er náttúrulega ekki að lesa hana aftur upp, en við skulum byrja á frávísunartillögu. Og allir klárir í slaginn. Fyrir fundinum liggur tillaga frá borgarfulltrúanum Mörtu Guðjónsdóttir eða frá minnihlutanum, frá Sjálfstæðisflokki Reykjavíkur, borgarstjórnarflokki Sjálfstæðisflokknum í Reykjavík. Mjög flott. Og fyrir og það er lagt til að tillögunni verði vísað frá. Og þeir sem eru samþykkið því gefur merki og þeir sem á móti kunna vera. Og svo. Já, þú var samþykk og þá var það bara meirihlutinn as we speak og meirihlutinn, þannig að það frávísunartillaga er felld. Þá erum við komin að breytingartillögu Sjálfstæðisflokks og Sósíalistaflokks Íslands, Vinstri grænna og Flokk fólksins á tillögu meirihluta framtíðar högun á starfsemi Borgarskjalasafns. Þeir sem eru samþykkir þessari breytingartillögu vissulega gefa merki og þeir sem að móti kunna vera og tillagan er felld með atkvæðum meirihlutans. Þá komið að nafnakalli og ég þarf að fá hingað til mín skrifara og hér eru skrifarar Trausti og Árelía sem varamaður Aðalsteins sem skrifari. Á meðan þau koma hingað upp þá vil ég taka það fram fyrir þá sem eru nýja í borgarstjórn og þetta fer þannig fram að forseti mun draga hér númer. Skrifarar munu kíkja á, þið standið hér fyrir framann, ég mun sýna númer, ég er hér með fyrir framan mig lista af nöfnum sem eru númeruð, svo tala sem kemur upp er númerið á þeim fyrsta sem ég kalla upp. Ég mun síðan kalla upp nafn og spyrja hvort að tillagan sé samþykkt, þannig að svarið verður já eða nei og ég mun endurtaka það, sem sagt á að samþykkja tillöguna sem fyrir liggur eða á að synjunni. Og ég dreg núna, allt í beinni, forspárgildi og það er númer 4, staðfest, og það er Einar Þorsteinsson sem er númer 4. Þá megið þið bara gjarnan fá okkur sæti og takk fyrir samstarfið.
Kæra borgarstjórn, þá leggjum við upp með tillögu framtíðartilhögun á starfsemi Borgarskjalasafns, samanber 19. lið fundargerðar borgarráðs frá 2. mars. Þar tillagan. Einar Þorsteinsson. Ég samþykki þessa tillögu. Borgarfulltrúinn sagði já. Friðjón R. Friðjónsson. Nei. Borgarfulltrúinn sagði nei. Heiða Björg Hilmisdóttir. Já. Borgarfulltrúinn sagði já. Helgi Ás Gretarsson. Helgi Ás Gretarsson. Nei. Borgarfulltrúinn sagði nei. Hildur Björnsdóttir. Nei. Borgarfulltrúinn sagði nei. Hjálmar Sveinsson. Segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Kjartan Magnússon. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Kolbrún Baldursdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Kristinn Jón Ólafsson. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Magnús Davíð Nordal. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Marta Guðjónsdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Sara Björg Sigurðardóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Skúli Helgason. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Stefán Pálsson. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Trausti Breiðfjörð Magnússon. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Þorvaldur Danielsson. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Þórdís Lóa. Ég síðust. Alexandra Brím. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Dagur B. Eggertsson. Já. Borgarfulltrúinn segir já og Þórdís Lóa Þórasdóttir og borgarfulltrúinn segir já. Tillagan samþykkt og þá höldum við áfram með dagskrá fundarins. Komið að 4. lið á dagskrá borgarstjórnar umræðum verkefni Betri borg fyrir börn og skilvirkni þess að beiðni borgarfulltrúa Flokks fólksins. Lagt til að tillögunni sé frestað og ef enginn hefur mótmælum umræða, já, þetta umræða. Þetta umræða verkefni Betri borg og lagt til að málinu sé frestað og ef enginn hefur mótmælum þá það samþykkt. Já, ykkur. Viljið það? Óskað hefur verið eftir atkvæðagreiðslu frestunartillöguna þá bæði í máli 4 og síðan seinna í máli 6. Nei, við ætlum ekki að gera það, Alessandra, frábær hugmynd, en nei. Góðar. Hér lagt til að umræðu verkefni Betri borg fyrir börn og skilvirkni þess sé frestað. Þeir sem samþykkja frestun gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera. Takk fyrir það. Nú mál númer 5 á dagskrá umræða hlutverk Borgarskjalasafns Reykjavíkur að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks, Sósíalistaflokks Íslands og Flokks fólksins og Vinstri grænna. Sú umræða fór fram undir máli 3, þannig að því máli lokið. Þá eru komin að tillögu Sjálfstæðisflokksins uppbyttu biðskýli og forseti leggur til að því máli verði frestað og það hefur óskað eftir atkvæðagreiðslu líka undir því. Þeir sem eru sammála því að málinu sé frestað gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera. Takk fyrir. Eins og gjörðu svo vel. Já, við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins við mótmælum harðlega þessari ákvörðun að ryðja með þessum hætti 2 málum að dagskrá borgarstjórnarfundarins í krafti meirihluta atkvæða. Þetta sýnir að meirihlutin reiðubúinn að beita gerðarlegslegum vinnubrögðum til að takmarka lögverndaðan rétt okkar borgarfulltrúa til að setja mál á dagskrá borgarstjórnarfunda og fá þau þar tekið til umræðu atkvæðagreiðslu. Og við afskulum okkur rétt til bókunar. Takk fyrir það. Þá eins og kom fram í upphafi fundar þá var óskað eftir því að mál númer 7 og 8 sem eru kosning í menningar, íþrótta og tómstundaráð og kosning í stafrænt ráð sé frestað og forseti hefur orðið við því. Einnig kom fram ósk að taka inn með afbrigðum kosningar í ráð og nefndir og ef enginn hefur mótmælum við því þá ætlar forseti að verða við því. Flott. Og
þá skulum við, þið hefðu öll fengið þessar kosningar sendar, þá munum við fara í gegnum það. Það er kosning í skóla- og frístundaráð. Það er lagt til að Elísabet Guðrún Jónsdóttir taki sæti í skóla- og frístundaráði í stað Rannveigar Ernudóttur, og ef enginn hefur mótmælum þá lít ég svo á það sem samþykkt. Svo er kosningin í aðgengis- og samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks. Lagt er til að Elísabet Guðrún Jónsdóttir taki sæti í aðgengisnefnd og samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks í stað Rannveigar Ernudóttur, og að Rannveig taki sæti sem varamaður í nefndinni í stað Magnúsar Davíðs Nordal. Jafnframt er lagt til að Elísabet verði formaður nefndarinnar, og ef enginn hefur mótmælum þá er það samþykkt. Lagt er til, þá er að kosning í umhverfis- og skipulagsráð. Lagt er til að Elísabet Guðrún Jónsdóttir taki sæti sem varamaður í umhverfis- og skipulagsráði í stað Rannveigar Ernudóttir, og ef enginn hefur mótmælum þá er það samþykkt. Kosning í stafrænt ráð. Lagt er til að Elísabet Guðrún Jónsdóttir taki sæti í stafrænu ráði í stað Rannveigar Ernudóttir, og að Rannveig taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Magnúsar Davíðs Nordal, og ef enginn hefur mótmælum þá er það samþykkt. Kosning í innkauparáð, innkaupa- og framkvæmdaráð. Lagt er til að Elísabet Guðrún Jónsdóttir taki sæti í innkaupa- og framkvæmdaráði í stað Kristins Jóns Ólafssonar, og Kristín taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Rannveigar Ernudóttur, og ef enginn hefur mótmælum þá er það samþykkt. Þá er að kosning í íbúðaráð Breiðholts. Lagt er til að Elísabet Guðrún Jónsdóttir taki sæti sem varamaður í íbúðaráði Breiðholts í stað Alexöndru Brím, og ef enginn hefur mótmælum þá er það samþykkt. Og þá erum við komin að fundargerð borgarráðs frá 2. mars, og einn hefur óskað eftir að koma á mælendaskrá. Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Þú þekkir þetta, þú segir okkur undir hvaða lið Þú tekur til máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég kveð með hljóðs undir 4., 22., 24. og 49. lið fundargerðar borgarráðs á 2. mars. Nú, þar voru mörg stórmál á dagskrá, eitt ræddu við hérna áðan, og sem raunir mörg verðskulda umræðu, en það er náttúrulega verið að takmarka mikið umræðu hérna í borgarstjórn, þannig að það verður að reyna að segja frá þessu á mínútu, kannski hverju máli. Og undir 4. lið þá var lagt fram bréf umhverfis- og skipulagssviðs vegna viðhaldsátak í húsnæði leikskóla, grunnskóla og frístundar, og ég vil bara hvetja borgarfulltrúa til að kynna sér þau gögn sem voru lögð fyrir borgarráð í þessu máli. Það var eitthvað 30 milljarða króna viðhaldsátak og á árinu 2022-2026, og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggjum frá bókun í málinu sem ég ætla ekki að lesa alla hér, en bara vekja athygli á að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins vöruðu mjög mikið við því þeim niðurskurði sem átti sér stað í viðhaldi, eða það að menn tók ekki við sér þegar á þurfti að halda. En samkvæmt framlögðu mati sem hver borgarfulltrúi til að kynna sér, þá er brýn þörf á viðhaldi í 37 skólum og þörf á meiriháttar viðhald í 76 skólum til viðbótar. Alls því þörf á meiriháttar viðhaldi í 113 af 136, eða í 83% af skóla- og frístundabyggingum borgarinnar. Nú, það er 20. Ég fer í 49. lið. Þar er tillaga borgarráðsfulltrúa Sjálfstæðisflokksins varðandi heilsugæslumál í Grafarvogi. Ánægðis rættum þetta hérna fyrr á fundinum, og mér finnst kannski menn sína óþarflega hörkur þar, því að ég tel alveg sjálfsagt að þessi mál séu rædd á borgarstjórnarfundi. Við vorum á fundi með þingmönnum í síðustu viku þar sem þingmenn og ráðherrar sögðu okkur frá því að þegar þeir fara út á land þá er þetta mjög algengt að sveitarstjórnarmenn tali við þá málefni síns sveitarfélags og málefni sem heyra beint undir ríkið, og sjálfsagt nota tækifæri til þess, biðja ríkjum að koma á góðu til leiðar. En tillagan hún helst í því að sem er lögð fram að borgarráð óski eftir samstarfi við heilbrigðisráðuneytið og heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins í því skyni að tryggja rekstur öflugrar heilsugæslustöðvar í Grafarvogi til framtíðar, og að 2 kostir verði einkum skoðaðir í því skyni. Annars vegar að Reykjavíkurborg útvegi bráðabirgðahúsnæði fyrir heilsugæslu Grafarvogs í hverfinu eða hafi milligöngu það, á meðan endurbætur standi yfir á húsnæði heilsugæslunnar í Spönginni, og hins vegar að skoðaðir verði möguleikar á því að stofna einkarekna heilsugæslustöð í Grafarvogi. Nú, hinir tveir liðirnir þeir snerta framlagningu svara við fyrirspurnum Sjálfstæðismanna sem lagðar hafa verið fram í borgarráði. Það er reyndar fyrir mína tíð í borgarstjórn, allavega á síðasta kjörtímabili. En
Það var sem sagt 2021 var lögð fyrirspurn fulltrúa Sjálfstæðisflokksins starfsmannafjölda borgarinnar og það tók 1,5 ár að fá svar við fyrirspurninni og við bókuðum auðvitað, við gerum athugasemd við þetta og segjum með leyfi forseta með ólíkindum að það skuli taka 1,5 ár að fá svar við eins einfaldri fyrirspurn og þeirri hver starfsmannafjöldi Reykjavíkurborgar sé. Svo mikill dráttur ámælisverður og sýnir að framkvæmd stjórnsýslu ekki í lagi í Ráðhúsi Reykjavíkur. Slíkar grundvallar upplýsingar á borgarstjóri ætíð að hafa á reiðum höndum, miðla þeim fljótt og vel þegar slíkt beðið og skýra ef á þarf að halda. Og þetta bara, ég veit ekki hvað segja krakkarnir, fact-check eða eitthvað, það bara ótrúlegt að svo sjálfsagðar upplýsingar sem hver framkvæmdastjóri ætti að hafa nokkurn veginn bara í kollinum eða tiltækar, það skuli taka 1,5 ára að svara þeim og svo önnur fyrirspurn varðandi sem Sjálfstæðismenn lögðu fram fyrir 11 mánuðum malbikskemmdir og það kemur fram svar við fyrirspurnum malbikskemmdir og svarið að það sé ekki hægt að svara fyrirspurninni. Það svarið. Það tók sem sagt rúma 11 mánuði að svara fyrirspurn Sjálfstæðismanna malbikskemmdir og svarið var að var ekki hægt að svara henni. Og þetta vekur svo sannarlega spurningar hvernig staðið að stjórnum borgaráðs og samhæfinguna borgarkerfinsins. Það auðvitað ótrúlegt að ekki séu til upplýsingar fjölda tilkynninga vegna skemmdi í malbiki sem valdið hafa tjóni eða að minnsta kosti upplýsingar tjónabætur borgarinnar vegna þess. Það ætti að vera í hinu fræga bókhaldskerfi Aggresso ef borgin hefur orðið fyrir útgjöldum og hve miklum. Og við verðum borgarfulltrúar góðir að spyrja okkur ástæður slíks svarleysis. Ekki slíkan kostnað að ræða af hálfu Reykjavíkurborgar eða hann ekki bókfærður og þannig ekki aðgengilegur í bókhaldskerfinu. Sé slíkar upplýsingar eingöngu að finna hjá tryggingafélögunum þá auðvitað reyna að fá slíkar upplýsingar frá þeim. En þarna eru 2 mjög eðlilegar spurningar sem eru lagðar fram á síðasta kjörtímabili. Eftir 11 mánuði kemur svar við annarri að það sé ekki hægt að svara henni. Og svo bara sjálfsagðar upplýsingar starfsmannafjölda. Það tekur 1,5 ár að svara þeim. Og ég veit ekki alveg svarið við svarleysinu en annarkvort bara svona eitthvað gífurlega mikið í ólagi í stjórnsýslunni í Ráðhúsi Reykjavíkur eða þá, sem ég vona sé ekki í raunin, heldur hvort ekki slæm, eða þá að það vísvitandi verið að reyna að tefja fyrir því að borgarfulltrúar fái svör við fyrirspurnum sínum bara sjálfsagða hluti í rekstrarmálum borgarinnar. Og bara því að okkar ágæti borgarstjóri gerði fyrir á fundinum að umtalsefni tillögu sem ég lagði fram Laugaveg árið 2015 eitthvað svoleiðis og reyndi að blanda því óverðskuldað inn í annað mál sem var því til umræðu. Þá lagði ég fram sem sagt, það var lögð fram tillaga sem var send til umsagnar okkar ágæta skipulagsfulltrúa á borgarinnar og umsögnin var ekki einföld, hún var ekki alveg einföld, hún var svolítið pínuflókin. Hann svaraði fyrirspurninni eftir 5 vikur og baðst afsökunar á því hvað svarið bærist seint. Og hér erum við nokkrum árum síðar og það bara líður 1,5 ár frá því að við fáum svör við miklu einfaldari fyrirspurnum. Borgarstjóri og góðu borgarfulltrúar, þetta verðum við að bæta. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og ekki að fleiri óska eftir að taka til máls undir 9. lið dagskrár borgarstjórnar í dag sem fundargerð borgarráðs frá 2. mars. Þá erum við komin að 10. lið og það eru fundargerðir forsætisnefndar frá 3. mars, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 28. febrúar, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 20. febrúar, fundargerð stafrænsráðs frá 22. febrúar, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 1. mars og fundargerð velferðarráðs frá 1. mars. Og enginn hefur óskað eftir að taka til máls undir þessum liðum og þá dagskrá borgarstjórnar í dag tæmd. Ég geri takk fyrir. Afsakið forseti, ég hafði óskað eftir að fá að taka til máls undir fundargerð síðasta fundar og ég held að þetta bæta því í lokin. Já, það er rétt. Við vorum búin að sannmælast það. Það er bara ágætt að það verði það núna. Gjör svo vel. Bara sæti, gjör svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, á síðasta borgarstjórnarfundi 21. febrúar lögðu borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fram tillögu samráð við íbúa og rekstraraðila vegna breytinga við Brautarholt sem óskað var eftir að tekin á dagskrá með afbrigðum.
Fulltrúar meirihluta Framsóknarflokks, Pírata og Viðreisnar höfnuðu því hins vegar að tillagan er tekin á dagskrá. Umrædd tillaga birtist ekki í fundargerð fundarins. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins gera athugasemd við það og óska eftir því að tillagan sem ég er búinn að senda forseta verði birt í fundargerð þessa fundar. Og þetta gefur okkur bara kannski tilefni til þess að fara yfir það. Þetta er ekki í fyrsta, ég sést nokkru sinnum hef ég rekið augun í að það vantar hluti í fundargerðir og ég bara hvet þá sem gangar á fundargerðum og forsætisnefnd til að fylgjast vel með þessum hlutum, því að það er sjálfsögðu bagalegt að hér skuli vera lagðar fram tillögur hér á borgarstjórnarfundum og jafnvel bókanir í borgarráði og síðan birtist þær ekki. Af því að við höfum maður getur ekki fylgst endilega vel með lesið allar fundargerðir til þrautar fundarnir sem sittur, þannig það er mjög mikilsvert að þetta atriði sé í lagi. Þannig að mér langar til að biðja fyrir hönd Sjálfstæðisflokksins að menn vaki yfir þessu og við óskum eftir þessi tillaga sem skilar sér ekki fundargerð, hún verður þá bókuð í staðinn inn í fundargerð þessa fundar. Takk fyrir þetta. Það er nú þannig þegar að tillögur berast og eru ekki teknar inn með afbrigðum, þá eru þær ekki partur af fundinum og koma þar af leiðandi ekki í fundargerð. Hins vegar er það bara ágætt að vaka vel yfir fundargerðum og það hefur gengið ágætlega ef að einhverjar villur hafa komið að fá bara þær villumeldingar strax, bara leið og fundargerðin kemur út eftir 1-2 daga. Það er bara fínt, við höfum orðið við þeim óskum og við urðum við þessari ósk borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar að fá að taka til máls undir þessu og taka inn bókun því tengdu. En það breytir samt ekki þeirri staðreynd að það er tillögur sem koma inn á fund og eru óska eftir að taka með afbrigðum og eru ekki teknar inn með afbrigðum, eru þar af leiðandi ekki partur af fundinum og eru ekki teknar orðrétt inn í fundargerð. Við skulum gjöra svo vel. Ætlarðu að halda áfram, Kjartan? Nei, ég ætlaði bara að fara að klára þetta. Ok? Já, ég bara, þá langar mig bara að spyrja hver er niðurstaðan og ég er bara ósammála mati að tillögur sem eru bornar upp á fundi og fellt að taka á dagskrá. Ég er aðfarið mig við sérfræðingi í fundaritun og ég er bara ósammála, en kannski geta með mér ósammála þetta. En hver er niðurstaðan? Verður það bókuð inn í fundargerð þessa fundar? Já, við höfum orðið við því að þetta kemur inn í bókun þessa fundar. Takk fyrir það og ég veit ekki til þess að eigi neitt eftir að lesa bókanir, er það ekki rétt? Allir búnir að senda inn og allt klappa og klárt, takk fyrir það. Þá er fundi borgarstjórnar þriðjudaginn 7. mars og þá er honum lokið og klukkan er 19:14 og ég segi fundi slitið. Skrifarar vinsamlegast verið eftir og Árlega mín, þú ert skrifari.